ברוכים הבאים חשוב'ער ציבור, זיך צוזאמגעקומען דא טראכטן עצות צו solve ן א שטיקל פראבלעם, נישט א שטיקל, ס'איז א גרויסע פראבלעם מיט וואס יהדות וויליאמסבורג מוטשעט זיך שוין אסאך יארן, אבער גאר שטארק האט מען אנגעהויבן צו רעדן דערוועגן מיט בערך דרייסיג יאר צוריק. מענטשן האבן אנגעהויבן צו טראכטן אז מאן יימר אז מען מוז וואוינען אונטער די מאמע'ס פארטוך, אפשר קען מען זיך עפעס געבן א ריר א שאקל ארויס די זייט, און ס'האט מען האט אנגעהויבן צו טראכטן און געטראכט און געטראכט און מענטשן האבן זיך אנגעהויבן אביסל צו רירן, ס'איז געווארן ס'האט אנגעהויבן צו ווערן פארשידענע ישובים. אויסער וויליאמסבורג, ווייל די חשבון איז זייער פשוט, אונז ווייסן מיר דאך אז אונז וואוין מיר דא, כ'מיין נישט אונז וואוין מיר, די די עטס וואוינטס דא, איך וואוין, איך האב מיך שוין ארויסגעדרייט דערפון, אבער די וויליאמסבורגער אידן וואוינען אין אזא שטיקל געטא, ארומגענומען פון איין זייט, אזוי ווי די אידן זענען דארטן אין מצרים, זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים ביים ים סוף, אויף איין זייט איז דאך וואסער, אויף אנדערע זייט זענען חם'ס אייניקלעך בן אחר בן, און אויף די דריטע זייט איז דא פאבריקן, בקיצור מ'איז דא מ'איז ממש צוקוועטשט. און און דו הערסט מ'האט נאך גערעדט איין ווארט עפעס קריטיק אויף וויליאמסבורג און מ'האט שוין דא אויסגעלאשן די mic. נישט אויף וויליאמסבורג האט עס געטון, עס האט געטון א קרית יואל'ער. שוין, ער נעמט זיך אן פאר זיינע ברידער אין וויליאמסבורג, פאר זיין אחינו בני ישראל הנתונים בצרה ובשביה בעיר וויליאמסבורג. אבער למעשה איז דאך עס אזוי אז מען האט אנגעהויבן זיך אביסל ארויסצורוקן, ס'איז געווארן א ישוב אין מאנס אין מאנטיסעלא, דאס איז גאר געווען א דראסטישע זאך, ס'איז געווארן א ישוב אין לינדען, לעיקוואוד האט שטארק אויפגעלעבט, אסאך אידן זענען געפארן קיין מאנסי און דזשערזי סיטי, יעדער ישוב האט זיך זיינע מעלות און זיינע חסרונות, אזוי ווי יעדע פלאץ, כ'מיין וויליאמסבורג האט טאקע נישט קיין חסרונות, אבער די אנדערע ישובים זענען יא, מען קען זיך מאכן עפעס א חסרון א שטיקעלע, און יעדער איינער האט זיך אויסגעקליבן לויט וויאזוי וואס מיט וואס א חסרון ער קען לעבן, ס'דא מענטשן וואס זיי קענען נישט דאס קענען זיי נישט פארטראגן, און זיי געגאנגען אויף אן אנדערע פלאץ ווי ס'איז נישטא די פראבלעם, אבער לאמיר מאכן א חשבון און מיר זעהן אז אין הקומץ משביע את הארי, וויפיל מ'רוקט זיך ארויס איז נאך אלץ דא א געדרענגעניש און ס'ווערט נישט בעסער, ס'ווערט נישט ביליגער, ס'ווערט נישט באקוועמער, איבערהויפט אז דאס רעדט מען בגשמיות, אבער אז מ'זאל רעדן ברוחניות ווייסט דאך יעדער איינער וויאזוי וויליאמסבורג זעט, איך מיין אז עטס ווייסטס נישט, ווייל אז מ'עט די וועלט זאגט א ווארעם אז ער עסט זיך אריין אין כריין דאכט זיך אים אז ס'איז זיס, אבער איך בין יעצט אריינגעקומען דא אין די שטאט מיט נאך צוויי דריי אידן פון מאנסי, און מען האט אזוי געשמועסט, אזוי ווי מען איז אראפגעקומען פון די פון פונעם הייוועי, האט אנגעהויבן צו פארן דורך די גאסן, האט מען געזען מיט וואס מען מיט וואס מען האט דא צו טון, האט זיך איינער אנגערופן אז מען זעט זיך אז מען קומט אריין אין שטאט, אין צו ס'איז מאנהעטן צו ס'איז וויליאמסבורג, ס'איז שוין היינט נישט ליידער נישט קיין גרויסע נפקא מינה, ווייל די חברה האבן זיך צושפרייט אויף אלע אלע מקומות, אז מען זעט זיך אן אין וויליאמסבורג אין איין און דא אין ניו יארק אין אין די שטאט רופט מען עס אין איין טאג דאס וואס מען זעט נישט אין מאנסי א גאנץ יאר, טאקע אזוי, כאטשיג רוב עולם וואוינט ממש אין אידישע געגנטן ס'איז דא ווייניג גוים, אבער מען ווייסט דאך די bikes מיט די, זיי פארן ארום זיי פארן אדורך, מען קען זיי ממש נישט avoid ן, מען קען זיי נישט אויסקראסן, זייער שווער על כל פנים, איז דאס איז אויכעט א חשבון. איך זאל ענק זאגן אביסל אביסל א ווילדע זאך וואס אפשר וועט מען ס'דא אידן וואס זאלן עס נישט ליב האבן, אבער איך זאג אסאך מאל זאכן וואס אידן האבן נישט ליב און ווייל איך האלט אז ס'איז אזוי און ס'איז אמת אזוי. כ'האב גערעדט אמאל מיט איינער וואס האט געוואוינט אין קלעמענטי, האט ער מיר געזאגט א מורא'דיגע ווארט וואס איך האב געמיינט אז ער רעדט, ער איז עקסטרעם, און שפעטער האב איך געזען אז ער איז זייער גערעכט, כ'האב מיך אביסל אינטערעסירט, ער זאגט אז דארט ווי ער האט אויך געוואוינט דארט אין קלעמענטי האט ער געזאגט אז דארט איז געוועזן אזא געפערליכע מצב, ער האט אזא ווארט געזאגט, ס'איז דא כמעט אין בית אשר אין בו מת פון די אידישע אידן וואס האבן דארט געוואוינט, וואס ליידער האבן דארט געוואוינט די נידעריגסטע גוים, און מ'האט געמיינט אז מ'כאפט א מציאה אז מ'האט ביליגע רענט און אזוי ווייטער, okay מ'קען נישט יענעם דן זיין, מ'האט זיך געמוטשעט מיט דירות און וואוינען אין קליינע דירות צוזאמגעקוועטשט מיט א bunch קינדער איז אויך נישט נישט אויך נישט גוט ברוחניות, און ממילא האט מען געמיינט אז דאס וועט דאס וועט זיין אן עצה, פלוצים האט מען זיך דערזען אז מ'האט זיך געגעבן אזא זעץ אריין אין געביידעס פון זייער זייער low life people זאגט מען אויף ענגליש, און ס'האט זייער געשאדט פאר די פאר די קינדער. ער האט מיר געזאגט איך האב דאך דארט געוואוינט, איך האב דאך געזען וואס טוט זיך, איך קען דיר אויסרעכענען, איך קען דעם גאנצן עולם, זה בכה וזה בכה. איז עס, און דאס איז א פראבלעם נישט נאר דארט, נאר א פראבלעם בכלל. יעדער איינער ווייסט, דער רבי זאל זיין געזונט זאגט שוין, רעדט שוין אפאר יאר דערפון, אז וויליאמסבורג איז היינט א פלאץ וואס איז זייער שווער צו לעבן ברוחניות, רעדט שוין נישט בגשמיות, דירות מיט קליינע דירות מיט הויכע רענט, אבער ברוחניות פשוט איז עס אויך זייער נישט אין דער ארדענונג. אמאל האט מען געוויסט, אויף וויליאמסבורג האט מען געזאגט ירושלים דאמעריקע, און ס'איז טאקע אזוי געווען, איך זאגן אין די כ' יארן, אין די ל' יארן, אין די מ' יארן אויך נאך, אפשר אביסל שפעטער אויך נאך, אבער ס'איז אלץ געווארן שוואכער און שוואכער, ליידער, די די גוי'אישע גאס ווערט נישט בעסער, און ס'שלעפט מיט, און ממילא איז דא א גרויסע צורך צו שאפן נאך ישובים, נאך א פלאץ וואו אידן זאלן קענען גיין. אין דעם מקום וואס מען רופט קאסא גראנדע, וואס אזוי אריינקומענדיג האט מיר געזאגט הרב הגאון רבי יעקב האט מיר געזאגט אז דער אפטייטש פון קאסא גראנדע איז אזוי, קאסא מיינט אויף שפאניש, איז דא איינער וואס קען שפאניש? זאל ער עס באשטעטיגן, קאסא מיינט א הויז, גראנדא מיינט גרויס. גראנדועז, אזוי זאגט מען, מען וויל זאגן א גרויסע זאך. ס'איז דא דארטן א שטעטל נישט ווייט פון דעם, ס'הייסט קאסא בלאנקא. קאסא בלאנקא הייסט, בלאנקא איז ווייס, די ווייסע הייזער. אבער די די געגנט דארטן, די שטעטל, ווערט אנגערופן ס'האט גרויסע הייזער. און דאס איז זייער א גוטע זאך פאר אונז. ווייל קיין עין הרע, ס'איז דא גרויסע משפחות, און און אז מ'גייט שוין אויף אזא אויף א פלאץ, מ'רוקט זיך שוין ארויס וויל מען האבן א שטיקל הרחבת הדעת אויך, נישט נאר כ'בין אוועק געגאנגען, כ'וויל האבן עפעס הרחבת הדעת, מ'וויל עפעס געניסן דערפון, און בית נאה זאגט דאך די גמרא איז מרחבת דעתו של אדם. ס'איז נישט, מ'רעדט נישט דא פון קיין לוקסוס, קיינער זוכט נישט קיין לוקסוס, מ'זוכט ס'זאל זיין מנוחת הנפש, מ'זאל קענען לעבן במנוחה, און דאס איז דער מקום. ס'האט אסאך מעלות, און כ'ווייס נישט צו כ'מעג זאגן אז ס'האט אויך חסרונות, אזוי ווי יעדעס פלאץ. די עיקר חסרון דארטן איז אז איך וואוין נישט דארט. פרעג איך דיך, א ישוב, א היימישע ישוב אין הערשל פרידמאן וואוינט נישט דארט? וואס א וואס א ס'איז איינע פון די חסרונות, אבער מ'קען לעבן מיט די חסרון. ס'האט אסאך אסאך מעלות וואס קעגן דעם איינעם גרויסן חסרון ווערט דער חסרון בטל. און דאס וועט מען באלד אויסשמועסן, אונז האמיר דא צוויי חשוב'ע רבנים מרביצי תורה, הרב הגאון רבי יענקל ווייס דער רב פון בית מדרש ישמח משה אין מאנסי, און הרב הגאון רבי מאיר רבי מאיר צוויבל וועט באלד דא זיין. זיי וועלן רעדן פון זייער קוק ווינקל די גאנצע זאך, נאכדעם וועלן ארויפקומען דא דריי חשוב'ע אידן וואס זענען involved אין די אין דעם ישוב, און זיי וועלן אויסשמועסן אלע טעכנישע עניינים וואס דער עולם וויל וויסן, ווי ווייט איז עס פון דא, וויפיל דארף מען פארן, וואס איז דען דארטן די פרייזן, וואס טוט זיך דארט מיט פרנסות, וואס טוט זיך מיט א תלמוד תורה, וואס טוט זיך מיט מיט א בית מדרש, מיט א מיידל school, די אלע זאכן וואס א איד דארף צו האבן ער זאל קענען זיין א איד. וואס דא איז עס א פשטות'דיגע זאך, ס'איז דא, וויל מען זאגן דא הונדרעט בתי מדרשים צו דרייסיג תלמוד תורה'ס, אבער דארט איז דאך עס נאך א נייע ישוב, ס'איז נאך פארהאלטמעסיג גאנץ קליין, און און די קשיות זענען, מענטשן האבן קשיות, מען פרעגט, איך אליין האב אויך געהאט אסאך קשיות ביז נעכטן, כ'האב געזיצן מיט די עסקנים, כ'האב געהערט אביסל, האב איך מיך אביסל נענטער באקענט, האב איך אסאך קשיות איז מיר פארענטפערט געווארן, איז דער עולם איז דא געקומען הערן תירוצים אויף די קשיות, און דאס האט מיר שפעטער אביסעלע אפאר מינוט, נישט אפאר מינוט, כ'מיין צו זאגן וועט דא זיין די צוויי דרשנים די רבנים, און נאכדעם וועט מען דאס אויסשמועסן בהרחבה גדולה, אלע קשיות וואס א מענטש קען האבן, און מ'וועט אויף יעדע זאך געבן דעם ענטפער, דעם ריכטיגן ענטפער, מען זוכט, מען האט נישט, מען איז אדורכגעגאנגען אלע תירוצים וואס מען גייט זאגן, און מען האט אלעס אזוי געמאכט ס'זאל נישט זיין בהגזמה, ס'זאל נישט זיין איבערגעטריבן, נאר די ריכטיגע ענטפערס וויאזוי ס'איז דברים כהווייתן, מענטשן זאלן וויסן דעם אמת, און זאלן קענען מאכן דעם ריכטיגן decision. באשעפער זאל העלפן, חפץ השם בידינו יצליח, צו move ן אויף א נייע פלאץ איז נישט קיין גרינגע זאך, איבערהויפט אויף א נייע פלאץ, און א זאך וואס איז אביסל ווייט, ס'איז נישט אזוי נאנט, און ס'איז ס'איז אזא, מ'מאכט נישט אזוי שנעל דעם decision. איז וועגן דעם זאגט מען א תפילה, דער אייבערשטער זאל העלפן אונז זאלן האבן ברכה והצלחה, סייעתא דשמיא, ס'זאל געזאגט ווערן די ריכטיגע ווערטער, און ס'זאל ארויסקומען דעם רצון השם, און דער רצון השם איז אז א איד זאל האבן א גוטע דירה, א רואיגע פלאץ, א נעימות'דיגע פלאץ. און פאר דעם זעמער דא. יעצט וועל מיר בעטן הרב הגאון רבי יעקב ווייס שליטא זאל זיין געזונט זאל קומען זאגן דא זיין דרשה. מהשם מצעדי גבר כוננו, ס'איז מיר אויסגעקומען דעם ווינטער צו זיין א וואך צייט אין דעם ישוב קאסא גראנדא אין אריזאנע, און כ'האב געהאט דארט א געוואלדיגע געוואלדיגע תענוג רוחני, און יעצט איז מיר א געוואלדיגע הנאה אז איך קען עס מיטטיילן מיט נאך אנדערע אידן. אבער אלס אריינפיר צוצוקומען צו דעם ישוב פון קאסא גראנדע וואלט איך געוואלט מקדים זיין אפאר מינוט. די גמרא זאגט אין ברכות דף ל"א, כל מקום שגזר אדם הראשון לישוב נתיישבה. די וועלט איז זייער זייער גרויס און ס'איז דא פלעצער וואו מענטשן וואוינען, ס'איז דא פלעצער וואו מענטשן וואוינען נישט. זענען אונז חזל מגלה, יעדע פלאץ ווי אדם הראשון האט גוזר געווען ס'זאל זיין א ישוב, באזעצן זיך מענטשן. א פלאץ ווי אדם הראשון האט נישט גוזר געווען ס'זאל זיין א ישוב, דארט וואוינען נישט קיין מענטשן. דער ריטב"א זאגט אויפן פלאץ אז וועגן דעם טאקע אדם הראשון האט געלעבט קרוב צו טויזנט יאר, ווייל קרוב צו טויזנט יאר האט ער געהאט צייט ארומצופארן אין די גאנצע וועלט, אדם הראשון איז געווען אויף יעדע פלאץ אויפן פלאנעט, און יעדע פלאץ ווי ער האט גוזר געווען יא, דא וועלן וואוינען מענטשן, דארט באזעצן זיך מענטשן. דאס איז געזאגט געווארן בכללות אויף די גאנצע וועלט, אבער אידישע קינדער האבן א ספעציעלע השגחה פרטיות, ווי אידישע קינדער וואוינען במשך די אלע יארן, ויתהלכו מגוי אל גוי ומממלכה אל עם אחר. נאר פון תקופת חורבן בית שני און ווייטער האט שוין כלל ישראל געוואנדערט. מען האט קודם געוואוינט אין בבל און אין איטאליע איז געווען גרויסע אידישע ישובים, ווען ס'איז געקומען, מען האט גוזר געווען מן השמים ס'זאל זיך ענדיגן איז עס אונטערגעגאנגען, די תורה איז אריבערגעגאנגען אויף פראנקרייך און דייטשלאנד, דא אין תשובות ריבש א אויסדרוק כי מצרפת תצא תורה ודבר ה' מאשכנז, דעמאלטס איז געווען די תורה דארט, נאכדעם האט די תורה זיך אריבערגעצויגן אויף פוילן און אויף רוסלאנד, און אזוי אויך אין אונגערן און ראמעניע, און אונז ווייס מיר אלע וואס איז געווען נאכדעם, היינט האט די השגחה עליונה אונז געפירט דא קיין אמעריקע, אזוי ווי אסאך צדיקים האבן פאראויס געזאגט, ובראשם די הייליגע צאנזער רב די דברי חיים זכותו יגן עלינו, וואס ער האט געזאגט פאראויס אז די תורה גייט וואנדערן קיין אמעריקע, און פון דא וועלן אידן אקעגן גיין משיח צדקינו. ס'האט זיך ארומגעדרייט א מעשה בשם דעם בעלזער רב ר' שיערע זכותו יגן עלינו וואס מען שטייט נאך אין די דריי טאג פון זיין יארצייט, וואס ס'זאל האבן געקומען צו אים שלוחים פון אמעריקע ער זאל קומען וואוינען אין אמעריקע בויען אידישקייט, און ער האט געזאלט ענטפערן אז ער וויל נישט גיין אויף א פלאץ וואו ס'איז נישט געווען קיין תלמידי בעל שם טוב צדיקים ווייל ס'איז זייער שווער צו בויען דארט אידישקייט. דער רבי זכרונו לברכה דער דברי יואל האט די מעשה נישט געוואלט קויפן, ער פלעגט זאגן יעדע פלאץ ווי אידן גייען אויב דער באשעפער איז דא קען תורה אויך זיין דארט, יעדע פלאץ ווי אידן גייען קען מען בויען אידישקייט. נאך די צווייטע וועלט מלחמה איז געווען עטליכע סאטמארע חסידים וואס האבן זיך געצויגן אויף אורוגוויי, און זיי זענען געווען זייער נערוועז וויאזוי מ'וועט זיך האלטן דארטן, א פרעמד פלאץ, ס'איז נישט געווען דארטן קיין סאך אידן, און בפרט היימישע חסידישע אידן, האט דער רבי זכרונו לברכה געזאגט א אויסדרוק, ווי צוואנציג אידן באזעצן זיך, קענען זיי בויען אידישקייט, ווי צוואנציג אידן באזעצן זיך, קענען זיי בויען אידישקייט. ווען איך בין געווען דעם ווינטער אין קאסא גראנדא, פרייטאג צונאכטס פאר קבלת שבת האב איך גערעדט דארט פארן עולם, האב איך זיי פארציילט אז ס'איז געווען איבער הונדערט יאר צוריק אין ארץ ישראל איז געווען א גרויסע מאנגל אין דירות, אין ירושלים איז בכלל נישט געווען קיין דירות, אין תל אביב האבן דאך ערליכע אידן נישט געוואלט גיין וואוינען, האבן זיך צוזאמגעקומען עטליכע אידן און זיי האבן אפגעקויפט א שטח פון אראבערס אין צענטראל ארץ ישראל, און זיי האבן זיך ארויסגעצויגן אהין דרייצן משפחות, דרייצן משפחות האבן זיך אהינגעצויגן אין די ישוב, זיי האבן געוואוינט אין אזאנע כאטקעס און בודקעס, ס'איז געווען זייער שווער דאס לעבן, קיין וואסער איז נישט געווען אויפן פלאץ, מ'האט געדארפט ברענגען מיט פערד און וואגן וואסער פון די אנדערע שטעט אין ארץ ישראל, און איינס פון די טשיקאווע מעשות וואס מ'האט פארציילט אויף דעם ישוב, דאס איז געווען פונקט הונדערט יאר צוריק ערב ראש השנה תרפ"ו, איז דער בעקער האט געהאט אין בעקעריי פעסלעך וואסער וואס מ'האט אים דעליווערט פון איך ווייס ווי ער זאל קענען באקן די ברויט, און אין די זייט האט ער געהאט פעסלעך נאפט וואס מ'האט געהייצט דעם אויוון, מ'האט געווארעמט, ס'איז געווען זייער א פרימיטיווע פלאץ, און ערב ראש השנה ווען ער האט איינגעקנעטן די חלות האט ער בטעות אריינגעלייגט פון דעם פעסל נאפט אין די חלות שטאטס פון דעם פעסל וואסער, ס'איז געקומען פרייטאג צונאכטס און אידן האבן געמאכט דעם המוציא דארטן, די פאר משפחות וואס האבן דארט געוואוינט, און זיי האבן געוואלט איינטונקען די חלה אין די עונג, זאגן יהי רצון שתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה, און מ'האט אריינגעביסן און מ'האט געזען אז ס'איז דא נאפט. דאס איז געבליבן לזיכרון ווי אזוי א אידישע ישוב בויט זיך. איר ווייסט רבותי וויאזוי דער ישוב הייסט היינט? דער נאמען פון דער ישוב איז בני ברק. דאס איז די שטאט בני ברק וואו ס'וואוינען היינט הונדערטער טויזנטער אידן, איז נתייסד געווארן דורך דרייצן תושבים וואס האבן געהאט נאפט אין די חלות ראש השנה ביינאכט. ס'איז געווארן א עיר ואם בישראל. און אזוי איז יעדע אידישע ישוב וואו אידן האבן זיך באזעצט, אידן האבן געוואוינט דארט, מען האט אויפגעבויעט תורה, מען האט אויפגעבויעט אידישקייט, און ס'איז געווארן א עיר ואם בישראל. איר ווייסט רבותי, חסידים פלעגן צו זאגן, פארוואס הייסט ר' נחמן האראדענקער ר' נחמן האראדענקער? פארוואס רופט מען אים ר' נחמן האראדענקער? ווייל ער האט געוואוינט אין האראדענקע? ס'איז נישט אמת, פונקט פארקערט האבן חסידים געזאגט, האראדענקע הייסט האראדענקע ווייל רבי נחמן האראדענקער האט דארט געוואוינט, וועגן דעם הייסט עס האראדענקע. א שטאט ווערט געבויעט דורך אידן, א שטאט ווערט געבויעט דורך אידישקייט. דער חפץ חיים פלעגט צו זאגן אז על פי תורה זאגט ער, ראדן. ראדני איז געווען א קליין דערפל, האבן געוואוינט דארטן אפשר פערציג פופציג אידן, על פי תורה זאגט ער איז ראדן א גרויסע שטאט, און טאקיאו, די הויפט שטאט פון יאפאן, א קליין דערפל. וואס פשט? חזל זאגן אין מסכת מגילה אז יעדע שטאט וואס האט עשרה בטלנים, צען אידן וואס לערנען תורה, איז א עיר, האט א דין עיר. א שטאט וואו ס'איז נישטא קיין עשרה בטלנים, וואו ס'וואוינען נישט קיין צען אידן, הייסט א כפר. זאגט ער, אין ראדן לערנען צען אידן תורה, ס'איז א גרויסע שטאט. אין טאקיאו איז נישטא קיין צען אידן וואס לערנען תורה, איז עס א קליינע דארף. תמצית דברינו, פון די גאנצע הקדמה וואס איך האב דא געזאגט, ווי אידישע קינדער קומען אן, באזעצן זיי זיך, זיי מאכן דעם פלאץ פאר א ישוב, זיי מאכן דעם פלאץ פאר א שטאט, נישט נאר ברוחניות, נאר אפילו בגשמיות, יעדע פלאץ ווי אידן גייען, קען מען בויען אידישקייט, די הייליגע ייטב לב טייטשט די רשי וואס. וואס שטייט אין פרשת ואתחנן אין קרישמע, ואהבת את ה' אלקיך בכל לבבך, זאגט רשי, שלא יהא לבך חלוק על המקום. פשוט פשט, דיין הארץ זאל נישט זיין ברוגז אויפן אייבערשטן. זאגט די הייליגע ייטב לב, שלא יהא לבך חלוק על המקום, זאלסט נישט זאגן אויף די פלאץ קען מען זיין א איד, און די פלאץ קען מען נישט זיין א איד, אויף די פלאץ קען מען האבן הצלחה, און אויף די פלאץ קען מען נישט האבן הצלחה. ווי אידן גייען, יעדע פלאץ ווי אידן גייען, קענען זיי האבן הצלחה, און זיי האבן הצלחה, ווען זיי טוען און זיי שטעלן זיך אוועק, סיי ברוחניות און סיי בגשמיות, אזוי ווי ס'דארף צו זיין. יעצט לאמיר גיין א טריט ווייטער רבותי. ביז יעצט האבן מיר גערעדט אביסל כלליות'דיגע היסטאריע, וואס אידישע קינדער האבן זיך באזעצט אין פארשידענע מקומות. היינט, אזוי ווי אונז שמועסן מיר, די השגחה עליונה האט אונז געפירט אויף אמעריקע, די לעצטע סטאנציע פאר ביאת המשיח. אבער רבותי, איך האב א קשיא וואס באדערט מיך זייער לאנג, לית נגר בר נגר דאיפריקיניה. א קשיא! איך פארשטיי נישט איין זאך, מען האט גוזר געווען אויף אונז צו וואוינען אין אמעריקע, אבער פארוואס וואוין מיר אונז אין ניו יארק? רבונו של עולם, די געמיינסטע פלאץ אין אמעריקע, געמיין ברוחניות, געמיין בגשמיות, פארוואס וואוינען מיר אונז אין ניו יארק? עמיצער קען מיר ענטפערן א תירוץ אויף די קשיא? רבותי איך נאר מיך נישט, איך ווייס אויך די תירוץ אויף די קשיא, איך האב געהערט פון מיין זיידן, ער איז געווען ביים בעלזער רב, רב יששכר דוב, זכותו יגן עלינו, איז געקומען א זידיטשויבער אייניקל, און ער זאגט פארן בעלזער רב אז ער וויל זיך ציען דארט און דארט, האט דער בעלזער רב אים געזאגט מיט א קפידה, א איד וואוינט נישט וואו ער וויל, א איד וואוינט דארט וואו מען הייסט. וואוינען איז א זאך וואס מען איז גוזר מן השמים, מען האט גוזר געווען מן השמים אונז זאל מען וואוינען אין ניו יארק, איך ווייס אויך דעם תירוץ, אבער ס'האט דאך א פראקטישן סיבה אויכעט, ווייל אלע אימיגראנטן זענען אנגעקומען דא צו דעם פארט אין ניו יארק און מען איז דא פארבליבן און מען איז דא געשטראנדעט געבליבן. אבער ווען א איד דארף טון השתדלות, היינט צו טאג למשל, ווען אונז זאלן יעצט ווען דארפן קומען אויף אמעריקע, ווען די וועלט איז שוין אביסעלע מער אפן, און מען ווייסט שוין אביסל מער וואס טוט זיך, וואס דארף א איד טראכטן פאר ער ציט זיך אין א נייעם ישוב? דאס איז א פסק הלכה אינעם רמב"ם אין הלכות דעות, א איד דארף קוקן דרך בריאתו של אדם, ער זאל גיין אין א מדינה שמעשיה טובים, ס'וואוינען דארט מענטשן וואס פירן זיך אויף ארנטליך, וואס פירן זיך אויף מאראליש, ער זאל גיין אין א פלאץ וואו מ'קען זיין געזונט בגשמיות, די עסן, די טרינקען, די לופט זאל דארט זיין געזונט און שטארק. יעצט קומט צוריק די קשיא, רבותי, פארוואס וואוינען מיר אונז אין ניו יארק? ס'איז נישט קיין פלאץ וואס איז ברוחניות אויסגעהאלטן, ס'וואוינען דא געמיינע גוים, אזוי ווי מ'האט פריער געהערט, איך וועל ענק מגלה זיין דער סוד, ווער איז דער איד וואס האט עס פריער געזאגט אין די קאר, דאס בין איך געווען, איין מאל מ'קומט אריין אין וויליאמסבורג, אין די שטאט, דאס קען מען זיך אנזען וואס אונז זעט נישט ביי אונז אין מאנסי א גאנץ יאר, פארוואס וואוינט מען דא? רבונו של עולם, רבותי, פארוואס וואוינט מען דא? פארוואס נישט ברוחניות און נישט בגשמיות, די טייערסטע טעקס, די טייערסטע דירות וואס איז דא אין די וועלט, פארוואס וואוינט מען דא? פארוואס? רבותי, מ'איז טאקע אנגעקומען, די השגחה עליונה האט אונז געפירט טאקע אזוי ווי מ'זאגט, אידן זענען דא אנגעקומען, די אימיגראנטן זענען דא אנגעקומען, און ס'איז טאקע געווען אחד בעיר שניים במשפחה, מ'האט זיך פרובירט צו באזעצן א פלאץ וואו ס'האבן געוואוינט אפאר אידן, און טאקע אין די איד אין די כ' יארן, ווען וויליאמסבורג איז באשטאנען נאר פון אפאר גאסן, איז עס טאקע געווען כאילו א דוגמא פון די אלטע געטאס אין דער אלטער היים וואו אידישע קינדער האבן געוואוינט, אבער היינט? די קשיא איז א מורא'דיגע קשיא. א איד איז מיך באפאלן א שטיק צייט צוריק, אפאר וואכן צוריק טרעפט מיך א איד און ער זאגט מיר, וואס הייסט, איך הער אז דו האסט געזאגט אין א דרשה אז וויליאמסבורג איז א עיר הנידחת. וואס הייסט עיר הנידחת? עיר הנידחת הייסט א פלאץ ווי מען דינט עבודה זרה. ווי קענסטו זאגן אויף א פלאץ ווי אידן וואוינען עיר הנידחת? זאג איך אים רבי איד אנטשולדיגט, קודם כל ס'איז נישט אמת, איך האב דאס קיינמאל נישט געזאגט, איך זוך אפילו איך האלט אזוי, אבער איך גיי עס נישט זאגן ברבים. וואס זאגט ער, דו פרעגסט עבודה זרה? איך וויל דיר עפעס מסביר זיין. שטייט אין אגרת הקודש פון הייליגן רבי ר' מיילעך, שרייבט דארט דער זון פון רבי ר' מיילעך אין נאמען פון רבי ר' מיילעך, אז די גמרא פארציילט אז אנשי כנסת הגדולה האבן מבטל געווען יצרא דעבודה זרה, וויאזוי קענען מענטשן מבטל זיין א מלאך? ער איז דאך א מלאך, וויאזוי קען א מענטש מבטל זיין א מלאך? זאגט דער רבי ר' מיילעך, נישט מ'האט דעם מלאך געהארגעט, מ'האט גענומען דעם מלאך און מ'האט געמאכט ער זאל מער נישט צורעדן אידן דינען עבודה זרה, מ'האט אים געגעבן א אנדערע אויפגאבע, א אנדערע אמט, וואס איז זיין נייע אמט פון דעם יצרא דעבודה זרה? האט דער רבי ר' מיילעך געזאגט, דאס איז יצר הממון, מענטשן לויפן נאך געלט, פונקט ווי אונז קען מען נישט פארשטיין וויאזוי ס'האט אויסגעזען 3000 יאר צוריק ווען מענטשן האבן געקענט נאכלויפן א געטשקע, א שטיקל האלץ, א שטיקל זילבער און זיך בוקן פאר אים און דאווענען פאר אים, אונז פארשטיין מיר דאס נישט. אזוי פארשטייט מען נישט היינט ווי אידישע קינדער לויפן נאך געלט, מ'לויפט נאך געלט אן קיין חשבונות אויף. מ'איז זיך מוסר נפש ווען מ'קומט דא אין וויליאמסבורג און מ'זעט ווי אידן זענען פאריאגט און פארפלאגט, ער ארבעט, זי ארבעט, צו באצאלן רענט פיר פינף טויזנט דאלער, דאס איז נישט קיין עבודה זרה? פאר דעם געלט קענסטו האבן דריי דירות און אין מאנסי און אין קרית יואל, איז דאס נישט קיין עבודה זרה? מענטשן פארמשכנ'ען זיך דעם גאנצן לעבן צו קויפן א דירה פאר 2 מיליאן דאלער, פארוואס און פאר ווען? וואס? וואס איז דא דא? דו קענסט האבן פאר גשמיות קענסטו האבן דירות ערגעץ אנדערש, צוויי דריי דירות פאר דעם, און ברוחניות אויך נישט. וואס ברוחניות? וואס פארקויפט מען דא? איך וועל קיינמאל נישט פארגעסן, איך האב חתונה געמאכט א זון אין וויליאמסבורג יארן צוריק, ברוך השם ער וואוינט שוין נישט דא, איך געדענק איך בין אריינגעקומען א טאג פאר די חתונה, און מען האט אריינגעברענגט זאכן אין די דירה, און ער האט געוואוינט אין איינע פון די projects, און כ'האב געהאט מיט מיר א טאכטער פון 3 יאר, זי איז שוין אויך היינט ברוך השם חתונה געהאט, איך קיינמאל נישט פארגעסן, מ'איז אריינגעקומען מיט די קאר פון מאנסי, תמימות'דיגע קינדער, און מ'שטעלט זיך אפ אין front פון די בילדינג, און מ'הייבט אן אויספאקן די זאכן פאר מיין זון'ס דירה, און די קליינע טאכטערל פון 3 יאר פרעגט מיך, טאטי, פארוואס גייט חיים הערש וואוינען מיט doggies און מיט גוים? קליינע מיידעלע תמימות'דיגערהייט, פארוואס גייט ער וואוינען מיט doggies און מיט גוים? רבונו של עולם, רבותי מען כאפט נישט וואס דא גייט פאר. איך וויל ענק פארציילן נאך א זאך, איך בין אפאר יאר צוריק אין מאנסי, אינמיטן ווינטער, גיי איך אויף די גאס, איך באגעגן מיך א איד, א איד, א קרוב מיינער גראדע, און איך ווייס, א איד איז א א סוחר, ער האט א שיינע שיינע דירה אין וויליאמסבורג פון 2 מיליאן דאלער, איך זע פלוצלינג ער איז אין מאנסי, איין טאג נאך א טאג איך גיי צו צו אים, וואס טוסטו אין מאנסי? זאגט ער מיר איך האב מיך געצויגן. דו האסט דיך געצויגן פון וויליאמסבורג אויף מאנסי? זאגט ער מיר ווען איז דאס געשען? זאגט ער מיר ערב יום כיפור נאכמיטאג. וואס ערב יום כיפור נאכמיטאג? איך וועל דיר פארציילן, איך האב געוואוינט אין וויליאמסבורג, איך האב שוין חתונה געמאכט אפאר קינדער, אלע וואוינען אין וויליאמסבורג, ערב יום כיפור אזוי 12 איינזע, זאגט מיך מיין רעבעצן אז זאל טראגן עפעס פיש צו פלייש פאר מיין טאכטער וואס וואוינט אין יענע דירה, און איך האב גענומען די קאר, איך בין געפארן איר אפטראגן די פיש און די פלייש ערב יום כיפור. אונטערוועגנס לעבן ווי מיין טאכטער וואוינט, האב איך געזען א מחזה, איך קען דיר נישט איבער פארציילן וואס איך האב געזען, ווייל איך בין א איד. איך בין אהיימגעקומען יענעם ערב יום כיפור, און גענומען מיין רעבעצן און געזאגט איך וויל האבן מיט איר א מיטינג. זאגט זי ווען? זאג איך יעצט ערב יום כיפור. וואס הייסט א מיטינג יעצט ערב יום כיפור? וואס גייט פאר? קום, מען גייט אריין אין א שטוב דורכרעדן א וויכטיגע זאך. ערב יום כיפור נאכמיטאג זאגט ער פאר זיין באלעבאסטע, און צי מיר זיך אוועק פון וויליאמסבורג, געענדיגט, און צי מיר זיך אוועק פון וויליאמסבורג. ער פארציילט איר מער ווייניגער וואס ער האט געזען, איך קען דא נישט מחנך זיין קיין דורות. ער האט זיך געצויגן פון וויליאמסבורג אין מאנסי, אים מיט זיינע זין און טעכטער אוועקגעצויגן, איבערגעלאזט אלעס, געקומען אויף מאנסי. דאס איז די מציאות! און איך פרעג נאך אלץ רבותי צוריק מיין קשיא, וואס זוכט מען דא אין וויליאמסבורג? וואס זוכט מען דא אין ניו יארק? אין א געמיינע שטאט, ס'איז נישטא קיין רוחניות, ס'איז נישטא קיין גשמיות, וואס זוכט מען דא רבונו של עולם? מען רעדט פון קויפן דירות, איך פארצייל א מעשה און מיט דעם וועל איך צוקומען צו קאסא גראנדא. די, ס'איז דא א איד, איך זאג עס בשם אומרו, א חשוב'ע איד אין קרית יואל, הרב החסיד ר' נח גפן, שוחט און בודק, ער האט געקויפט א דירה אין קרית יואל 40 יאר צוריק, צו מער, און ער האט זיך זייער פאר'חובות'ט, זייער פאר'חובות'ט. איז ער אריינגעגאנגען צום רעבן דער ברך משה זכרונו לברכה, און האט זיך אויסגערעדט, ער האט געקויפט א דירה אין קרית יואל, ער האט זיך זייער פאר'חובות'ט, ער ווייסט נישט וואס צו טון, ער קען זיך נישט קיין עצה געבן, האט אים דער רבי געענטפערט, פארוואס דארף א איד א ברייטע דירה? פארוואס דארף א איד א שיינע דירה? הכנסת אורחים און מכבד זיין דעם שבת. א איד האט א שיינע דירה קען ער מכבד זיין דעם שבת. אויב האסטו געקויפט די דירה טאקע כדי מכבד זיין דעם שבת, נו, איז גייט עס אריין בכלל לווי עלי ואני פורע, די אייבערשטער וועט דיר באצאלן די חובות. און ער פארציילט, ביז א קורצע צייט איז ער פטור געווארן פון די חובות. פארוואס דארף א איד א שיינע דירה? צו מאכן און מכבד זיין דעם שבת, און די קליינע דירות וואס מען צאלט דא פיר פינף טויזנט דאלער רענט, א קליינע צימער, מען קען זיך קוים רירן, דארט קען מען מכבד זיין דעם שבת? איך וויל ענק עפעס זאגן, בארא פארק, בארא פארק איז מער אידיש ווי וויליאמסבורג, איך בין געווען שבת אין בארא פארק, פון פארט העמילטאן ביז די אכצנטע עוועניו, פון דרייסיגסטע סטריט ביז זעכציגסטע סטריט איז שבת, מען גייט ארויס אויף די גאס, מען זעט נישט קיין קארס פארן, מען זעט חסידישע אידן גייען לויפן אין בית מדרש צו דאווענען, צו טישן פון רעבעס. איך בין געווען דא שבת אין וויליאמסבורג, ווי מען גייט ארויס, ווי מען גייט און ווי מען שטייט, גרויסע טראקס קומען און בלאזן אריין אין קאפ אריין, מען זעט וואס מען זעט און וואס מען הערט, רבונו של עולם, בקיצור, תמצית פון די צווייטע חלק פון מיין שמועס איז, די השגחה עליונה האט אונז טאקע געפירט אויף אמעריקע, און די השגחה עליונה האט אונז טאקע געפירט אויף ניו יארק און טאקע אויף וויליאמסבורג און בארא פארק, אבער ס'איז צייט זיך איבערצוקלערן, די וועלט איז מער פארגעשריטן, מענטשן זענען אנגעקומען אין פארשידענע אנדערע ישובים ווי מען וואוינט היינט, ס'איז צייט זיך איבערצוקלערן, בפרט אידן וואס טראכטן פון קויפן א דירה, אידן פון טראכטן פון אביסל מער מנוחת הנפש, אביסל מער שלוות הנפש, ס'איז צייט זיך איבערצוטראכטן און טון וואס מ'האט צו טון. איז ברוך השם טאקע די אייבערשטער האט געהאלפן אז כלל ישראל איז נישט היינט אנגעוויזן נישט אויף וויליאמסבורג און נישט אויף בארא פארק, ס'איז דא היינט ישובים איבעראל, אנגעהויבן פון קרית יואל, מאנסי, לעיקוואוד, וואוינען טויזנטער און צענדליגער טויזנטער משפחות, אבער מיט דעם אלעם, איבעראל גייט ארויף די פרייזן, איבעראל איז דא א ריבוי עם. די אייבערשטער האט אזוי געפירט אז עטליכע חשוב'ע אינגעלייט האבן גענומען קוראזש און געמאכט דעם טריט און געפארן אויף אריזאנע אין די שטאט קאסא גראנדע און מייסד געווען דארט א אידישע קהילה מיט אלע מפרשים. מיר איז אויסגעקומען אזוי ווי איך האב אנגעהויבן דעם ווינטער צו זיין א וואך אין קאסא גראנדע. איך בין געפארן דארט אויף אפרי, האט דארטן עטליכע אידן פון אונזער בית מדרש, בין געפארן דארט אויף אפרי, איך בין אנגעקומען, ווען איך בין אנגעקומען אויף קאסא גראנדע האב איך געטראכט ביי מיר, איך פאר אין א שטאט וואו ס'וואוינען נאך, לפי חשבון נאך א קליינע ציבור, א קליינע ציבור אידן, זייער זייער ווייט פון ניו יארק, זייער ווייט פון די קהילות וואס איז מאנסי און מאנרא וכדומה, ס'וואוינען דארטן, איך האב מיך פארגעשטעלט אז די אידן וואס איך גיי דארט באגעגענען זענען אידן וואס זענען דארט, okay, זענען דא, זיי ווארטן אויף א ישועה, זיי שטופן ס'זאל בעסער ווערן. איך, די איבערראשונג וואס איך האב געהאט ווען איך בין אנגעקומען אויף קאסא גראנדע, די גרעסטע איבערראשונג איז געווען די שמחת החיים וואס איך האב געזען אויף יעדן איינוואוינער אין די שטאט, ערוואקסענע, בחורים און קינדער. איר קענט דאס נישט באגרייפן, די שמחת החיים וואס איך האב געזען ווען איך בין אנגעקומען אהין, ס'איז טאקע א קליינע קהילה, מ'האט נישט אזויפיל חברים און שכנים וואס איז דא דא אין ניו יארק, אבער די רואיגקייט, די שלוות הנפש מיט וואס מען וואוינט דארט, די הרחבת הדעת פון די גרויסע דירות, איך בין איינגעשטאנען אין א דירה פון מיינס א ידיד וואס האט מיר געגעבן זיין דירה דארטן, איך ווינטש אים ער זאל האבן הצלחה ווייטער, איך בין באטראכט די דירה ווי א איד וואוינט, ווי האט א איד אין ניו יארק אזא דירה, און מען רעדט פאר א דריטל געלט, א מלכות! א פאלאץ מיט אזא שלוות הנפש, מיט אזא שמחת החיים, און וואס מען זעט דארטן במיוחד דאס איז מורא'דיג בולט געווען, ווי היות ס'איז נישט קיין שטאט וואס איז פול מיט אזויפיל, א שטאט ווי מען לויפט און מען לויפט, ס'איז א רואיגקייט, א רואיגקייט, די טאטעס האבן צייט צו די קינדער, די טאטעס האבן געדולד צו די קינדער, און די קינדער זענען דארט מצליח פיל מער ווי אין א רוישיגע שטאט, דאס איז א מציאות, פיל מער ווי אין א רוישיגע שטאט, איך האב געזען דארט קינדער לויט זייער גיל, לויט זייער עידזש, וואס מען לערנט מיט זיי דא. זיי האלטן שוין אסאך אסאך ווייטער, מיט דעם וואס ס'איז א קליינע תלמוד תורה דארטן, מיט דעם אלעם, היות די שלוות הנפש, די וואס די מלמדים קענען זיך אפגעבן מיט די קינדער, און די עלטערן קענען זיך אפגעבן מיט די קינדער, דאס העלפט פאר די קינדער זאלן שטייגן און וואקסן אסאך אסאך א העכערע פראצענט ווי מען שטייגט דא אין די רוישיגע שטאט. איך בין געווען אין תלמוד תורה, כ'האב באזוכט די קלאסן אין תלמוד תורה, כ'האב פארהערט די קינדער, כ'האב זיי געפרעגט כל מיני שאלות אויף די לימודים, די חברה די יונגלעך האבן געענטפערט מיט אזא מין שארפקייט געענטפערט איינס פון די צווייטע, אזוי אויך מיין רעבעצן איז זי אריבערגעגאנגען א מיידל שול און פארברענגט דארטן סיי מיט די teachers און סיי מיט די מיידלעך, און געזען א געוואלדיגע געוואלדיגע שיינע מוסד וואס מען האט דארט אוועקגעשטעלט, איז אזוי ווי איך זאג, ס'איז טאקע נאך קליין, ס'איז א התחלה, אבער אזוי האט זיך אנגעהויבן יעדע אידישע ישוב צו בויען, אזוי האט זיך אנגעהויבן יעדע אידישע שטאט צו בויען, אזוי האט זיך עס אנגעהויבן, אזוי האבן אידן אנגעהויבן, מען הייבט אן מיט ערנסטקייט, מען ווייסט וואס מען וויל, איך בין דארט געווען א וואך, סיי אין בית מדרש, דער ציבור, סיי די קינדער און סיי די בחורים, די שמחת החיים וואס דארט איז דא, די דירה נאה מרחיבת דעתו של אדם, און די הויפט זאך, די דירה וואס איז אן א חובות, די חובות הרג'ט דאך א מענטש, די טייערע mortgages און די טייערע rent, דאס עסט דאך אויף א מענטש, ער קען לערנען מיט אזא הרחבה, ער קען לעבן מיט אזא, און עטס ווייסט וואס נאך א וויכטיגע זאך, וואס דאס האט דער רמב ם געמיינט אין דעם רמב ם אין הלכות דיעות וואס איך האב פריער נאכגעזאגט, אז דער רמב ם זאגט מען זאל וואוינען אין א שטאט ווי די מענטשן פירן זיך אויף ארנטליך, די גוים זענען אנדערע גוים ווי ניו יארק, אנדערע גוים, אנדערע סארט גוים, זיי פירן זיך אויף מער מיט מענטשליכקייט, מאראלישקייט, א פלאץ, מען גייט ארויס אויף די גאס, מען זעט נישט גארנישט, גארנישט, איך בין דארט געווען א וואך, גאנצע צייט איך בין געגאנגען אין בית מדרש א מהלך פון צוואנציג מינוט פון מיין אכסניא אהין און צוריק, גארנישט געזען פאר די אויגן, הרים וגבעות, שיינע הייזער, יעדער איינער וואוינט אזוי אויסגעשפרייט מיט אזא הרחבה, איז ס'איז טאקע די אייבערשטער האט עס אזוי געפירט אונז זעמיר אנגעקומען אהין, אבער איין זאך וואס כ'האב געהאלטן אין איין איבער'חזר'ן יעדן טאג וואס איך בין דארט געווען, א שאד א שאד אז אין די שטאט זענען באזעצט טויזענטער גוים, די שטאט וואלט דאך אזוי פאסיג געווען פאר אידן, א שאד אז אין די הייזער, א שאד אין די שטאט איז באזעצט מיט גוים, א שאד ס'וואוינען נישט דא קיין היימישע אידן, די הייזער זענען מיוחד פאר אידן, די אטמאספערע איז מיוחד פאר אידן, די לופט, די גאנצע ארום און ארום, ברוחניות ובגשמיות. נו, האט די אייבערשטער אזוי געפירט אז ס'איז דא אידן וואס זענען אריינגעטאנצן, מ'איז געגאנגען, מ'האט זיך געצויגן אהין, און מען וואוינט דארטן, און מען איז צופרידן, און מען האט הצלחה, און יעצט איז מען זיך מחזק, מען וויל אז א חבורה פון סאטמאר אינגעלייט זאלן אינאיינעם זיך מאכן א קבוצה, און זיך ציען אהין, און זיך אליינס מאכן א סאטמארע קרעמל, סאטמארע בית מדרש, סאטמארע תלמוד תורה, סאטמארע מיידל שול, נו, די שטאט איז גרויס, די שטאט איז אפן, און די עסקני, די ועד הישוב זענען גרייט, זיי ווילן דאס, זיי קוקן ארויס דערויף, זיי ווילן צוהעלפן, נו אדרבה ואדרבה, איך קען אזויפיל זאגן, איך בין אהיימגעקומען פון קאסא גראנדע, האט מיך גערופן א אינגערמאן, און איינער וואס איז א תלמיד מיינער האט מיך גערופן, און ער הערט איך בין דארט געווען, און ער פרעגט מיך, ער זאגט ער הייבט אן צו טראכטן זיך צו ציען אהין, איך האב אים געזאגט איך האלט זייער זייער גוט פאר דיר דארטן, לויט ווי איך האב געזען, איך האב דאס פלאץ, זייער א גוטע פלאץ פאר דיר דארטן, פארוואס נישט, אדרבה ואדרבה, נאר יעצט ווייס איך, איך רעד אזויפיל מעלות פון קאסא גראנדע, און מען רופט מיך אפ אסאך מאל פרעגן information אויף א בחור א שידוך, געווענליך די מחותנים האבן אייביג ליב אויסצופרעגן, און די ראש ישיבה, די רב זאגט דאך אייביג גוטע information, האבן זיי ליב אייביג צו פרעגן נאכדעם, זאג מיר עפעס א חסרון, א מענטש קען דאך נישט זיין א כליל המעלות, זאג מיר עפעס א חסרון, געווענליך האב איך ליב צו ענטפערן די בחור א חסרון, כ'בין נישט זיכער צו ער איז א בעל תוקע, אזא מין סארט אויסדרוק זאג איך געווענליך, סאו קאסא גראנדע, אידן פרעגן א חסרון, מ'מעג זאגן אויף די איינציגסטע חסרון איז אז מ'דארף פארן מיט א עראפלאן אהין, נו, נישט געפערליך, דאס איז די איינציגסטע חסרון, ס'האט א חסרון טאקע, ס'איז נישט דא, מ'קען נישט פארן מיט די קאר פון פלעטבוש קיין קרית יואל וכדומה, די mountains, מ'דארף פארן מיט עראפלאן, אבער פון די אנדערע זייט אז האט דאס אליינס געבט צו צו די רואיגקייט. אז מ'איז נישט פאריאגט יעדן איינציגן טאג עקסטער מיט פארשידענע טרדות און פארשידענע זאכן, מ'איז אביסעל אויסגעשאלטעט פון די וועלט, ס'איז היינט איז דאך די וועלט איינס, די וועלט איז קליין, וואס מ'טוט דא קען מען טון דארטן, און מ'קען האבן הרחבת הדעת, מען קען וואוינען מיט מנוחת הנפש און מיט שלוות הנפש, איז וויל איך אזויפיל זאגן אז מיטן אייבערשטנ'ס הילף. די ועד הישוב וויל אז ס'זאל באגלייט ווערן די ישוב מיט א ועד הרבנים פון סאטמארע רבנים און דא וואס זאלן העלפן באגלייטן די ישוב, און מ'האט מיך געפרעגט צו איך קען באשטיין צו זיין א חלק דערפון, און איך האב געזאגט בחפץ לב, ס'וועט זיין מסתם נאך שותפים לדבר מצוה וואס וועלן באגלייטן אז דער ישוב זאל זיך בויען מיט סייעתא דשמיא, פארשטייט זיך אליינס, דאס איז אלעס השתדלות וואס מען קען טון, מען דארף אז דער אייבערשטער זאל העלפן, דער אייבערשטער זאל פירן לטובה ולברכה, און זאל דער אייבערשטער טאקע געבן סייעתא דשמיא, זאל דער אייבערשטער טאקע געבן די זכיה אז אידן וואס ווילן זיך מחנך זיין די קינדער און לעבן אין א אידישע אטמאספערע, א גוטע אטמאספערע בגשמיות וברוחניות, און אז ס'איז באשערט זאל דער אייבערשטער זיי געבן אסאך הצלחה, ברכה און סייעתא דשמיא, און אזוי ווי דער רבי זאל זיין געזונט האט געווינטשן ווען מ'איז געווען דארטן ביי אים אין פאלם ספרינגס מיט די תלמוד תורה, האט ער געזאגט אז ווען משיח וועט קומען וועט ער צאמנעמען אידן פון אמעריקע פון אלע states, נישט זיין קיין חילוק וועלכע state אידן וועלן זיין, צו ס'איז ניו יארק, צו ס'איז ניו דזשערזי, צו ס'איז אריזאנע, צו ס'איז קאליפארניע, משיח צדקינו וועט צאמנעמען אידן פון ארבע כנפות הארץ, זאל דער אייבערשטער אונז געבן די זכיה בקרוב בימינו, זאל משיח צדקינו אונז צאמנעמען מיטן קיבוץ גליות, און אלע אידישע הייזער פון בכל מקומות מושבותיהם, מיט די אידישע שילן און בתי מדרשים בכל מקומות מושבותיהם, עלן מיטן אייבערשטנ'ס הילף נקבע ווערן אין ארץ ישראל, דער אייבערשטער געבן די זכיה צו זיין בקרוב בימינו אמן. א הארציגן יישר כח פאר הרב הגאון רבי יעקב זאל זיין געזונט. איך מיין אז דער עולם האט גאנץ פיין באמערקט אז כאטשיג איינע פון די מעלות וואס ידידי הרב הגאון רבי יעקב האט איז אז ער איז א פה מפיק מרגליות און ער קען גוט רעדן און ער קען גוט אראפלייגן א זאך איז ממילא קען מען אים נישט אזוי שטארק גלייבן אז ס'איז טאקע אזוי גוט ווייל ווייל מ'האט אים געבעטן ער זאל זאגן זאגט ער. אבער כ'מיין אז יעדער האט באמערקט אז ס'איז נישט געווען נאר געזאגט, ס'איז געווען טאקע ווי מ'זאגט דברים היוצאים מן הלב, ווייל ער איז דארט געווען און ער האט געזען און ער איז איבערצייגט אז דאס איז א געוואלדיגע גוטע זאך, ס'איז נישט נאר ער איז נישט קיין נאר בלויז א נאה דורש, ער איז א נאה מקיים, ער וויל דער עולם זאל מקיים זיין עס, דער עולם זאל עס מאכן, ס'זאל זיין א דבר של קיימא מיטן אייבערשטנ'ס הילף. כ'האב אפאר קליינע הגהות אויף וואס רבי יעקב האט געזאגט, איך האף ער וועט נישט ברוגז זיין. יא, רבותי, אזוי איז קאסא גראנדא, ס'בויט זיך קליין און מ'ברייטערט עס אויס. דער עולם האט שוין נישט קיין פלאץ דא, מ'האט אנגעגרייט, האט מען געעפנט דא אביסל דעם צווייטן חלק זאל, אז די וואס זיי שטייען זאלן זיך קענען דארט אראפזעצן, דער. דער דער ארל וואס איז נישט פון קאסא גראנדע גראנדע גראדע, ער איז דא מאכן די בענקלעך, דער עולם קען זיך דארט אראפזעצן, מען קען נעמען צו עסן, מען קען זיך דארט אראפזעצן זיך מאכן באקוועם, ס'דא א שטיקל עולם וואס ס'שטייט, איז אנשטאטס מען זאל שטיין, ס'איז נאך דא די פראגראם איז נאך לאנג, ס'ווערט קוים אנגעהויבן, ס'איז כדאי ס'זאל ענק נישט וויי טון די פיס, איז בעסער מען זאל זיך אראפזעצן. קודם האט רבי יעקב געזאגט, נאכגעזאגט פונעם רעבען זכרונו לברכה אז דער רבי האט געזאגט אז דארט וואו ס'איז דא צוואנציג אידן דארט קען מען בויען א אידישע ישוב, וויל איך ענק זאגן אז ס'איז שוין דא מער ווי צוואנציג אידן דארט, מער ווי צוואנציג משפחות, דאס מיינט אז לויטן רעבען זכרונו לברכה קען דא שוין זיין א אידישע ישוב. כ'האב געזאגט אז די קאסא גראנדע הייסט א ווייס א גרויסע הויז קאסא גראנדע, און נאכדעם קאסא בלאנקא דאס איז א ווייסע הויז, כ'האב דא געזאגט אז ווער ס'קען ספאניש זאל זאגן, האב איך דא געטראפן א אינגערמאן זאגט ער מיר יא ער קען ספאניש און ס'איז ריכטיג, און קאסא בלאנקא הייסט די ווייט האוז. איז דער עולם איז דאך ס'איז נישט אזוי ווייט, ס'איז לעבן ווייסן הויז, ס'איז אזוי ממש אין אמעריקע, אזוי מ'קען זיך אזוי בארואיגן אז ס'איז נישט ס'איז נישט געפערליך ווייט, ס'איז נישט ס'זעט אויס מער ווי ס'איז. רבי יעקב האט געפרעגט א מורא'דיגע קשיא, פארוואס וואוינט מען אין ווילימסבורג? וועל איך אים פארציילן פארוואס. א חבר מיינער פון די שומרים דא אין וויליאמסבורג האט מיר פארציילט אפאר יאר צוריק אז ער איז אדורך געפארן מיט זיין קאר אין א corner דארטן אויף די גאס בעדפארד ביי ראס און ער זעט דארט א אינגערמאן שטייט העכער די drainage וואס רינט אראפ די וואסער און ער קוקט אריין און ער איז געפערליך פארלוירן ער האט געמיינט ס'איז דארט עפעס אריינגעפאלן מסתמא זיין בערזל צו וואס פרעגט ער וואס איז געשען זאגט ער דא ס'איז אריינגעפאלן די פיש וואס ער האט געברענגט פון די שוויגער, ס'איז געווען פרייטאג אין די מיטאג צייט, און ס'איז אים געגעבן א פאל אריין דארטן, זאגט ער נו שוין. צוויי slices פיש, וואס איז נישט געפערליך, קויף נאך, ס'איז נאך דא צו באקומען פיש אויף שבת. זאגט ער, ניין, דאס פיש איז דריי א האלב טויזנט דאלער א חודש קאסט מיך די פיש. טא וואס הייסט, די פיש דריי א האלב, א slice פיש קאסט צען דאלער, אפגעקאכט קאסט 12 דאלער, שוין א גרויסע slice. זאגט ער, ניין, מיך קאסט עס דריי א האלב טויזנט. וואס איז דריי א האלב טויזנט? זאגט ער, דו פארשטייסט נישט? כדי מיין ווייב זאל באקומען די פיש פון די שוויגער דארף איך צאלן דריי א האלב טויזנט דאלער א חודש rent, ווען נישט וואלט איך דאך געקענט גיין אהינצו, איז איך מוז דא דא וואוינען ווייל זי וויל האבן די פיש. נו, יעצט א קשיא פארוואס מען וואוינט דא? מען דארף דאך האבן פיש אויף שבת. שוין געהערט אמאל א איד זאל נישט האבן קיין פיש, יעצט קומט די חודש אדר, מזל אדר דגה, מען האט דאך אוודאי עס איז צוגעפאסט. רבי יענקל האט פארציילט א מעשה אז ערב יום כיפור האט א איד געמאכט א מיטינג אז ער מופט, איז טאקע פאסיג די זאך, ס'איז באקאנט אז דער רבי זכרונו לברכה האט איינמאל ערב יום כיפור געקאלט קיין ארץ ישראל צו רבי יודל קרויס וואס ער איז געווען פון די מייסדים פון די סאטמארע מוסדות אין בני ברק אז מען מוז שוין מאכן א מיידל school, איך פיל איך האב נישט וואס צוצוגיין צום יום כיפור צום הייליגן טאג אז ס'איז נאכנישט דא קיין מיידל school על טהרת הקודש אין בני ברק. רבי יודל האט צוזאמגערופן אפאר אידן, סאטמארע אידן, מען האט געמאכט א מיטינג, מען גיימער אויפשטעלן א מיידל school, זיי האבן געקאלט דעם רעבן אז מען האט געמאכט, מען האט געשאפן א הנהלה, ס'גייט זיין א מיידל school, האט דער רבי זיך באדאנקט א שכוח, ער האט געפילט אז מען קען נישט צוגיין, דער איד האט געפילט ער קען נישט צוגיין צום כיפור מיט אזא מין געגנט. רבי יעקב האט אויך גערעדט וועגן א חסרון וואס וואס דאס האט, איך האב אביסל אביסל אנגערירט דעם חסרון אבער מען קען עס אויסשמועסן אביסל ברייטער, ס'איז דא א געוואלדיגע חסרון אין קאסא גראנדא, כ'על ענק זאגן וואס, אז מיין ברודער מאכט א וואכנאכט, רוב מאל קען איך נישט קומען פון דארט, און צו א שלום זכר אויך נישט לכאורה, אפילו ווען א חבר מיינער מאכט בר מצוה, נישט אויף יעדע בר מצוה קען איך קומען, און תפילין לייגן קען איך אויך נישט ביי אים, און אזוי ווייטער נאך אזעלכע זאכן, פארוואס? ווייל ס'איז נישט נישט אזוי נאנט, אבער וועגן דעם זאל דאס זאל זיין א חשבון אז כ'קען נישט מופן ווייל כ'על נישט קענען זיין אויף, אזוי האב איך יעדע וואך א וואכנאכט, א יעדן טאג א וואכנאכט, דא אין וויליאמסבורג איז דאך דא יעדן טאג מסתמא מער ווי איין וואכנאכט, קומט אויס פאר יעדן צוויי דריי מאל א וואך צו זיין ביי א וואכנאכט, און דארטן זאג איך אים צו אז ס'וועט זיין, אבער נישט אזוי שנעל. דאס איז א געוואלדיגע חסרון, אבער קעגן די מעלות וואס ס'האט, מיין איך אז דער חסרון איז גארנישט. איצטער עמער אויפרופן, האמער געזאגט פריער, זאלן זיין צוויי חשוב'ע רבנים, האמער געהערט הרב הגאון רבי יעקב, יעצט וועל מיר הערן הרב הגאון ר' מאיר צוויבל, ר' מאיר'ן דארף איך נישט פארשטעלן, רבי יעקב האב איך געדארפט אביסל פארשטעלן ווייל ער איז נישט פון דאהי, מסתמא האט מען שוין געהערט פון אים, מען האט שוין געהערט זיינע דרשות, מען האט שוין געהערט זיינע שיעורים, אבער דאך, נישט יעדער האט געהערט. ר' מאיר'ן דארף איך נישט פארשטעלן ווייל ער איז דאך, ר' מאיר איז דאך פון דא, ממילא מיר plain אויפרופן הרב הגאון ר' מאיר זאל קומען זאגן זיין דרשה. באמת ווען מען האלט די לעצטע דאנערשטאג נאכט פון ימי השובבים וואלט מען געדארפט מאכן א דרשה פאר שובבים, א דרשה אידן זאלן תשובה טון, ס'גייט שוין באלד דורך נאך צוויי דריי טעג זענען מיר שוין דורך די שובבים, נאר לויט ווי אונז האבן געהערט פון הרב ר' יענקל און איך וועל ממשיך זיין די ווערטער. אז ווי אונז וואוין מיר דא אין דעם שטאט, אוודאי דאס א שטאט וואו מען געוואוינט צדיקים קדושים וטהורים, אדער די היינטיגע מצב, האב איך געזאגט אמאל אז דער רבי זכרונו לברכה האט אמאל געזאגט אז פון ווילאמסבורג ביז בארא פארק איז אכצן מינוט א שיעור חמץ. האב איך געזאגט א דרשה אין בארא פארק אז היינט ווייס איך שוין נישט ווי די שיעור חמץ איז, צו פון ווילאמסבורג קיין בארא פארק, צו פון בארא פארק קיין ווילאמסבורג, ווי די שיעור חמץ איז, איך ווייס נישט, און איך ווייס יא. רבותי, איך זאג עס מעומקא דליבא, ווער ס'קען, אסאך אידן קענען נישט אוועקגיין וועגן כיבוד אב, איך ווייס וואס א תירוצים. אדער זיצן דא אין די שטאט, בפרט ווען ס'קומט זומער, ובפרט די וואס זיי וואוינען אין אזעלכע projects וואס מען זעט דארטן כל דבר אסור, און אונזערע קינדער ווערן אזוי נתגדל, ס'האט מיר געזאגט א איד איך וואוין לעבן ממש א רחמנא ליצלן, און מען קען נישט אוועק גיין, מ'איז צוגעבינדן דא, מען קען נישט אוועק גיין. איך האב ברוך השם חתונה געמאכט קינדער, איך דארף די אייבערשטער העלפן אלע אידן, איך פריי מיך יעדע קינד וואס ס'מופט אוועק פון דא, כאטש איך וואוין דאך דא, און ס'איז מיר א גרויסע כבוד מוצאי שבת מען קומט אריבער צו מלוה מלכה, ס'איז א מורא'דיגע זאך, מען פרייט זיך, מען זעט די פיינע קינדערלעך, די אייניקלעך, מען זעט נחת. אבער איך טראכט אריין, רבונו של עולם, וואס דארפן די קינדער דאס דורך מאכן? וואס אונזערע עלטערן, אונזערע זיידעס און די עלטער זיידעס האבן נישט געזען יארן, דארף מען דא זיין דא אין דעם שטאט און זיך צוזאמזען, בפרט ווען ס'איז געווען די bike lane, איז נאך אלץ דא די bike lane, ממש די מאנהעטן אריין אין וויליאמסבורג, אריין אין וויליאמסבורג. ס'איז גענוג די נסיונות וואס אידישע קינדער האבן, דארף מען נאך צוקומען צו די אלע נסיונות, און דאס איז שובבים, אויף דעם טוט מען תשובה. און איך פארצייל א אינטערעסאנטע זאך, איך פאר אין בארא פארק, ס'איז געווען די בת עין'ס יארצייט, פאר איך אין בארא פארק מיט א היטש, מ'האט מיך מכבד געווען צו רעדן א דרשה, און איינער וויל מיך אהיים טראגן. ער טראגט מיך אהיים. ער טראגט מיך אהיים פון וויליאמסבורג קיין בארא, פון בארא קיין וויליאמסבורג, א גאנצע וועג הער איך ווי ער רעדט, וויפיל quarters האסטו שוין? וויפיל nickels האסטו שוין? איך פארשטיי נישט וואס ער רעדט. רבי איד איך קען אייך פרעגן א שאלה? quarters, איך זעה ביסט א בעל בתישער איד, quarters און nickels וואס גייט פאר? זאגט מיר ס'איז דא א חבריא אין בארא פארק, זיי ווילן אכטונג געבן אויף שמירת עיניים, ווען זיי גייען אויף די גאס זוכן זיי pennies quarters, און יעדע חודש זאגט יעדער איינער וויפיל געלט ער האט געמאכט. איך האב געטרייט צו מאכן אזוי, האב איך געזען צו טרעפן געלט דארף מען טאקע זוכן, סתם קוקט אראפ אונטן גייט נישט, מ'דארף טאקע זוכן געלט. על כל פנים ס'איז א חבריא ס'האלט שוין ביי צוואנציג פינף און צוואנציג. איך גיי ארויס פון די כלים, איך פרעג אים, אסאך חברה דא אין בארא פארק, ווער פירט עס אן? לאמיך רעדן מיטן ראש. יענער און יענער, געב מיר דעם טעלעפאן, האלא, דא רעדט מאיר צוויבל. איך בין זייער מקנא, אסאך חברה האסטו, מען גייט טאקע שמירת עיניים, מען זוכט געלט. זאגט ער מיך, כ'וועל אייך זאגן דעם אמת, ס'קומט פון מיר, פון מיר קומט עס, איך האב קיינמאל נישט גערעדט דערפון. ער איז געווען ביי מיין שיעור אין איחוד קאנטרי פרייטאג, דא יעדע פרייטאג א שיעור, האב איך נאכגעזאגט אז ס'שטייט אין מדרש אז ווען מ'גייט עולה רגל זיין ווען משיח וועט קומען, וועט מען פארן מיט וואלקענעס, און ווער ס'האט אכטונג געגעבן אויף די אויגן וועט קענען פארן מיט די וואלקענעס. האב איך דעמאלטס געטייטשט, זאגט ער מיר, ביי תמר שטייט איה כדי שהיא בעיניים, צדיק א צדיק כתמר, אזוי ווי ס'שטייט ביי תמר, איה כדי שהיא בעיניים יפרח ער קען פליען. ממילא זייט דעמאלטס האב איך מיך גענומען צו מיר, איך מוז, איך קען נישט בלייבן דא און נישט קענען עולה רגל זיין, איך גיי אכטונג געבן אויף די אויגן און איך זוך געלט, איך זוך געלט, און ס'איז געווארן א גאנצע חבריא, אבער כ'וויל שטיין די וואך אין די סדרה, עין תחת עין, באקאנט די ווילנער גאון זאגט די גמרא פרעגט עין תחת עין, מ'האקט דאך נישט אויס די אויגן, די גמרא זאגט ס'מיינט געלט, זאגט דער ווילנער גאון שטייט ארויס אין די תורה, תחת עין, די אותיות אונטער עין איז כסף, אונטער די עין איז פיי, אונטער די יוד איז א כ', אונטער די נון איז א ס' דאס איז כסף. האב איך געזאגט איי ווען איינער געבט אכטונג אויף די אויגן וויאזוי קען מען אכטונג געבן? תחת כסף, תחת עין, קוק, זוך געלט, זוך געלט. רבותי איך וויל זאגן דא אזוי, נישט קיין שמירת עיניים טרעפט מען דא אין וויליאמסבורג און נישט קיין געלט. איך האב חתונה געמאכט ברוך השם א זון, א טאכטער מיט אן אייניקל. איינער האט חתונה געהאט אין וויליאמסבורג, איינער האט חתונה געהאט אלע דארף שעפן ביי אלע אידן. מיין מיין אייניקל צאלט 1700 דאלער rent, און מיין מיין טאכטער צאלט 3150 יעדע חודש רבותי, דא טרעפט מען אסאך געלט דא אין וויליאמסבורג. און פארוואס דארפסטו, פארוואס פעלט עס אויס, רבונו של עולם, א יונגע couple קוים חתונה געהאט, 3000 דאלער, רבונו, איך געדענק ווען איך האב באצאלט דא rent אנפאנג אפאר הונדערט דאלער באצאלט, דריי, ווי איז דא פלעצער וואס אסאך מער די rent, בקיצור נישט קיין שמירת עיניים נישט קיין געלט וואס פארלוירן דא אין וויליאמסבורג, דער רבי זאגט עפעס א בת קול האט מען געהערט דא, אדער אונז ווייסט מען דאך איין משגיח ביי בת קול, מען קוקט נישט אויף קיין בת קול, מען דארף צו יעדער דארף צו טון פאר זיין גוף און פאר זיין נשמה, איך דארף חתונה מאכן קינדער, איך קום יעצט פון הכנסת כלה פון בית מדרש, מענטשן פלאגן זיך חתונה צו מאכן קינדער, רבונו של עולם, מען קען דאך אראפ זינען. וויפיל געלט מען דארף, כ'מיין וויפיל אידן ממש גייען אויס פאר יעדע פרוטה, און און דארפסט דאך צאלן די rent אויך דארפסט דאך צאלן, ס'איז ממש א הימל געשריי. קודם וויל איך זאגן אויך הרב רבי יענקל מיידיד האט געזאגט דער משיח וועט קומען אז דער רבי האט געזאגט אז מען גייט צוזאמנעמען יעדן איינעם וויל איך זאגן א וויכטיגע זאך ווען ס'איז געווען די קאראנא נישט מער געדאכט מיין טאכטער האט געהאט א יונג א קינד און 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 מען האט צוטיילט די קינדער אין וויליאמסבורג און מאנרא און מיין טאכטער call ט מיך אזוי תמימות'דיגערהייט יעדער רעדט אז משיח קומט שוין משיח קומט שוין און זי call ט מיך אויב משיח קומט יעצט אן וואס זאל איך קענען מיט מיינע קינדער אלע צוזאמען? דארף פארן קיין וויליאמסבורג, וויאזוי גייט מען עס מאכן? האב איך איר געזאגט אז ר' מענדל מרימנובער זאגט אז משיח גייט האבן א שם, ער וועט ארויסזאגן א שם אין איין סעקונדע גאנץ כלל ישראל צוזאמגענומען, רבותי אפילו פון, קענסט מיר נישט נאכזאגן, אפילו פון קאסא גראנדא, אין איין סעקונדע רבותי, מ'דארף זיך נישט זארגן, ס'וועט נאר זיין א רחמנות אויף דעם וואס זאל נישט קענען פארן מיט די וואלקענעס. און אויף דעם וואס שטייט פון ר' מענדל מרימנובער, א אינטערעסאנטע זאך, הערטס אויס רבותי וואס שטייט פון ר' מענדל מרימנובער, ווען משיח וועט קומען, אלע צדיקים וועלן פארן מיט די וואלקענעס, די ערשטע זאך איז א stop, די וואלקענעס, אלעס ליגט מיר ארויף, די חסידים הייבן אן צו וויינען, פארלוירן די רעבעס, מען גייט אריין בית מדרש, בכיות נוראות, עס קען מען נישט אזוי זיין אן א רעבן. זאל תשובה טוהן, ער וועט קומען וואלקענעס, אויפהייבן אלע חסידים, איך זאג נישט קיין איין זאך אסור, אזוי שטייט פון רבי אברהם די חמדה געניז וואס איז געברענגט, און אלע חסידים תשובה טוהן, מען פליט ארויף קיין ארץ ישראל, יעצט בלייבן נאר די אשכנזים, די ווינער אידן אזוי ווייסט די אידן, נישט היינטיגע אמאליגע. אוי איז ער פטור געווארן פון די חסידים פון די רעבעס, יעצט איז אן ארדענונג מ'וועט זיך שטעלן דאווענען פונקטליך אויס די חסידישע מעשות, ס'איז דא א חתונה היינט ביינאכט, א חתונה היינט ביינאכט, פרעגט איינער מאן פארוואס טאנצט מען נישט אזוי לעבעדיג, אזוי שטיל, האהאהא, די חסידים זענען נישט דא, זיי פלעגן טאנצן ביי א חתונה אזאנס און אזעלעכס, זענען אוועק געפארן די חסידים האט זיי אוועק געטראגן די וואלקענעס, מאכסט עס אמת'דיג, גיי אריין בית מדרש וויינען עס קען מען נישט אויסהאלטן, זיי תשובה טון. פארט קיין ארץ ישראל. רבותי, ס'בלייבן די ליידיגייערס, אויס רעבעס, רבנים, גאונים, אלעס אוועק, מ'קען שוין ארויסנעמען די smartphones געהעריג, נא נא, קענסט שוין נישט מוחה, דו קענסט טון וואס דו ווילסט, קענסט טון וואס דו ווילסט, וועט דער אייבערשטער אריין, רעד נישט פון smartphones צומאל דארט, ס'איז דאך א מגע של כוסות, נאך געווען געשריבן דעמאלטס. רבותי, זאגט דער בן דוד, וועט דער אייבערשטער אריינגעבן אין די גוים א שנאה, זיי וועלן פיינט האבן, טשעפענען די אידן, זיי נישט אויסהאלטן, זיי תשובה טון, צו אויף וואלקענעס עס טראגן ארץ ישראל. איך וויל פרעגן די וואס זענען פארן די לעצטע מיט די וואלקענעס, וואס האבן זיי פארפאסט? פארפאסט א קבלת פנים א משיח? איך ווייס נישט ווי לאנג דאס גייט דויערן. יעדער דארף צו זען וואס שולחינו מהרה קום יזלצנו, ווי שנעלער אנקומען קיין ארץ ישראל. און דער איך וואוין אין וויליאמסבורג און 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 מ'האט שוין געשמועסט מיט די אלע נסיונות, קען מען נישט זיין וואס שולחינו מהרה. ממילא אז ס'איז דא אידן וואס זיי טוען אין אנדערע לענדער, אנדערע לענדער, פרי געשמועסט דא אין אריזאנא איז דא א ישוב, און מ'האט פרי געשמועסט אז מ'הייסט נישט יעדער זיך אויפהייבן פארן אהין, ס'איז דא קרית יואל, ס'איז דא נאך פלעצער וואו מ'דארף קען פארן, אדער די אינגעלייט וואס האבן זיך גענומען צו דעם, אז אז זיי ארבעטן אז אידן זאלן קענען קומען מאכן א ישוב דארטן, און רבי יענקל איז דארט געוועזן, און ער מיינט וואס א פלאץ ס'איז, איז א מורא'דיגע זאך פאר אידישע קינדער, די עיקר איז וואס אונז דארף מיר צו וויסן אז אז מאכן א חשבון ווי לאנג גייט מען נאך טראגן די חובות דא אין וויליאמסבורג, ווי לאנג גייט מען זיך נאך שלעפן דא נאך און נאך און נאך און נאך, מיט מיט אונזערע קינדער, יעדעס קינד וואס מאכט חתונה אזויפיל געלט אויסצוגעבן פאר די דירות, מען לייגט אריין געלט, און איך פרעג די אלע אידן וואס זיי נעמען די הויכע rent, וואס איז מיט ענק חסידישע קינדער, עטס מאכטס נישט קיין געלט אן דעם, עטס מאכטס נישט קיין געלט אן דעם, רבי, דער איד האט נישט גארנישט קיין לחם לאכול, ער דארף שפארן, דו ברוך השם קומסט אריין יעדן טאג, לייג, דו ווייסט דיין חבר וויינט אין בעט, פארוואס נעמסטו א הויכע rent? ווייל דיין חבר נעמט הויכע rent דערשרעק דיך נישט פון אים, זיי הייב אן צו טון חסד, וועט ער נאכמאכן, וועסטו זען, וועט ער נאכמאכן, ס'וועט נישט פאסן איינער זאל זיך נעמען צו זיין ביליגע rent, אדער מיט דעם וועט נאך נישט פארענטפערט ווערן די שמירת עיניים, מען דארף נאך אלץ צוקומען צו די אנדערע פלעצער, אדער א כפרה רבותי, אונז האפן מיטן אייבערשטנ'ס הילף שטייען מיר יעצט לסוף ימי שובבים, אז מיר קענען טון א נחת רוח פארן אייבערשטן, שבת שקלים. בשקל עשו בבית נכון ונישאו, ווען מיר קענען זוכה זיין צו א בית נכון, צו זיין ארץ ישראל ירושלים עיר הקודש, אדער אויב מען נישט זוכה זיין, איז די אלע ישיבה וואס מען עפענט היינט. און ביליג, תועלת הציבור איז א מורא'דיגע זאך, זאל דער אייבערשטער העלפן ס'זאל זיין מיט הצלחה מרובה מיט אלע השפעות טובות, און גיי געגאל צדק במהרה בימינו אמן. מיין א גרויסן שכוח ר' מאיר, אזוי ווי ס'שטייט המאיר לארץ ולדרים עליה, ר' מאיר האט אונז באלויכטן די אויגן וויאזוי מ'זאל קוקן אויף די זאך, אז מ'זאל עס נעמען פון דעם קוק ווינקל וויאזוי ער האט עס אראפגעלייגט. רבותי מיר גיימיר שוין צו צום פאנעל וואס מיר האבן דא דריי חשובע עסקנים וואס זיי טוען אין דעם ענין שוין א שיינע פאר יאר און זיי גייען אונז ענטפערן אויף די אלע שאלות וואס יעדער איינער האט און יעדער איינער האט שאלות ס'איז נישט ס'איז נישט קיין ספק אז יעדער האט שאלות ווייל איך האב אויך געהאט ביז נעכטן גרויסע שאלות איך האב געמיינט אז ווער ווער וועט מיר פארענטפערן די שאלות למעשה. זאמעל דא א איד הרב בנן של קדושים ר' שיע רובין זאל זיין געזונט וואס ער איז דער קען מען זאגן דער מייסד פון דעם ישוב איז ער דא מיט אונז און מען וועט אנהייבן מיט אים אביסל פרעגן וועגן דעם ענין. קודם ר' שיע שלום עליכם. דער עולם וויל וויסן די ערשטע זאך, ווי איז דאס קאסא גראנדע אויף דער מאפע? ווי ווי ווייט איז עס פון דא? וויפיל דארף מען פליען פון ניו יארק? צוזאמען דא דעם מייסד פונעם ישוב, מ'האמער דא א חשוב'ן תושב פונעם ישוב, און מ'האמער דא א חשוב'ן עסקן פונעם ישוב, איז קודם לאמיר אנהייבן מיט ר' שיע'ן. זעץ זיך אראפ ר' שיע, קענסט זיצן, קענסט זיצן יא. מאך אביסל נענטער די mic צום מויל. די ערשטע זאך די עולם וויל וויסן ווי דאס איז ווי דאס איז די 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 פלאץ עפעס אזוי עפעס אזא סארט נאמען וואס די עולם קען נישט אפילו נאכזאגן האט מען געהערט דא פריער so די דאס איז טאקע אין די אנדערע עק אמעריקע וואס איז געווען אמאל אין די געגנטער ווי מען פלעגט רעדן א אנדערע שפראך און היינט איז עס שוין געהעריג אין אמעריקע, ס'איז אין די אנדערע עק אמעריקע, ס'איז לעבן די state פון דארט קאליפארניע, ס'איז דא א גרויסע שטאט פיניקס אריזאנע וואס דארטן איז איינע פון די גרעסטע שטעט אין אמעריקע, ס'איז דא טוסאן וואס איז א באקאנטע פלאץ ווי אסאך אידן גייען אהין זיך צו סתם אזוי אפרוען אין די ווינטער ווען ס'איז דא קאלט, אנדערע גייען אהין פאר אנדערע סיבות, און. און דאס איז דארטן אין אין דעם אין די העריץ איז צו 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 איז דאס א וועג צו פארן מיט א ווי מ'זאגט א ווי מ'זאגט אז ס'איז דאס א וועג צו פארן מיט א פליגער פון בערך צווישן פיר און און פינף שעה און ס'איז דא צענדליגער די פליגערס איבער דעם טאג און מ'קען אנקומען דארטן אהין און צוריק אין עטליכע שעה. יא. די שאלה איז וואס מענטשן ווילן פארשטיין, פארוואס איז מען געגאנגען ביז קיין קאסא גראנדע? ס'איז דען נישט געווען קיין נענטערע פלעצער מיט די זעלבע מעלות און מ'דארף אנקומען ביז אזוי ווייט? איך האב נישט אנגעהויבן אזוי ווייט, איך בין געווען אין אסאך פלעצער און איך האב געקוקט די מעלות און די חסרונות פון די פלעצער, און טאקע ניין, ס'איז נישט געווען קיין אנדערע פלעצער וואס האט געהאט די מעלות וואס אריזאנע האט געהאט, אן די חסרונות, איך מיין אז ווי מ'זאגט א פלאץ וואס האט נישט געהאט די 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 אלע חסרונות וואס אנדערע פלעצער האבן נישט געהאט, וואס איז וואס איז דא נענטער צו ניו יארק. און וואס זענען טאקע די מעלות וואס דארט איז דא וואס מ'האט נישט געקענט טרעפן לעבן ניו יארק? ס'איז דא אסאך פלעצער וואס איז טאקע ביליגער. ווייל ס'איז א שוואכע area, ווייל ס'איז א low level area, ס'איז דא crime, און ס'איז, אדער איז עס א דארט ווי איך מיין אז ס'איז דארט ארעמע גוים ווייל ס'איז נישט דא קיין דזשאבס, אונז האבן געזוכט די מעלות וואס מ'טרעפט זייער שווער, א פלאץ וואס די שכנים לעבן איידל רואיג. און מען וואוינט אין שיינע גרויסע דירות, נישט אין קיין חורבות, ס'איז גרויסע נייע דירות, די קאסט פון די לעבן זענען דארטן ביליג בכלל, ס'איז נישט נאר אין די האוזינג איז עס ביליג, בכלל איז די קאסט פון די לעבן ביליג, דזשאבס אין די עריע באצאלן הויכע וועידזשעס, נישט אין ווי נישט ווי אין די ארעמע געגנטער וואס אפילו אז ס'איז דא דזשאבס אבער מען צאלט ביליג ווייל די געגנט איז ביליג. די לאקעל עקאנעמי איז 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 דארטן גוט און ס'איז דא אפערטוניטיס אסאך אפערטוניטיס פאר היימישע אידן צו קענען אויפשטעלן ביזנעסער. נאכדעם איז דא א אנדערע זאך וואס איז א וויכטיגע מעלה וואס מענטשן קוקען, וואס איז די געגנט, אויב חלילה די געגנט ווי מ'זאגט וואקלט זיך איך וויל אוועק גיין ס'שמעקט מיר נישט איך האב אנדערע חסרות קען איך מיך אוועק רוקן פון דא קען איך פארקויפן די הויז אדער האב איך פארלוירן וואס איך האב איינגעשטעקט, סאו די געגנט איז א סאליד סטעיבל אינפראסטראקטשער פון א שטאט וואס ס'וואקסט זייער זייער שטארק און און ס'מיינט אז אפילו אן קיין אידן איז אויך די יעדע הויז האט טאקע די ווערט. נאכדעם איז דא די וועטער און די און און ס'איז א שיינע פלאץ די וועטער איז דא מענטשן וואס זיי גלייכן טאקע די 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 סארט וועטער און זיי און פאר זיי איז עס א מורא'דיגע מורא'דיגע מעלה און אפילו ס'איז אין די ווינטער איז דא ווי מ'זאגט צייטן ביינאכט ווען ס'איז טאקע יא קילער אבער בייטאג איז עס ממש ממש א מחיה און מ'האט טאקע יא די טשעינדזש פון די וועטער, ס'איז נישט אז מ'איז ממש געבינדען צו א ווארעמע וועטער און ס'איז און ס'איז ממש אייביג הייס, ס'איז אזא און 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 ס'איז אזא סארט ווארעמע וועטער וואס ס'איז נישט ווי מ'זאגט א שווערע וועטער, ס'איז א אזא סארט לייכטע וועטער וואס ס'געבט צו צו זיין א ווי מ'זאגט אז די לופט איז דארטן געזונט און ס'העלפט פאר מענטשן וואס וואס אז זיי האבן פארשידענע זאכן וואס זיי מוטשענען זיך מיט. די אלע זאכן צוזאמען איז נישט געווען צו טרעפן אין קיין שום אנדערע נענטערע פלאץ. נאך איין שאלה וואס איך וויל נאך צולייגן איז א שאלה וואס די וויליאמסבורגער אידן האבן יעצט זייער א שטארקע על הסדר היום, ווער שארט דארטן די שניי? דער ווער ס'קערט אויף די ווארעמע וועטער פון די זון. נישטא קיין שניי דארט? מען קען זען די שניי אויף די בערג. אה, אבער דארט איז לאקעל נישטא. מען פארט א שעה אוועק פון קאסא גראנדע, איינער וואס וויל באמת האבן שניי קען טרעפן דארט אויף די בערג. בקיצור, איך האב איך שוין געטראפן א חסרון, מען קען נישט ווארפן דארט קיין סנאובאלס. שוין. ביי די וועי ר' שמעון, שלום עליכם. עליכם השלום. קוק אן ווער מיר האבן דא, ר' שמעונ'ען. דו האסט געמופט קיין אריזאנע? אזוי מיין איך. אזוי שמועסט מען אין די גאסן. ס'איז א לשון הרע אדער א לשון טוב? וואס האט דיך געברענגט צו מופן קיין אריזאנע? כ'זאג דעם אמת, רב שיע רעדט, ער רעדט, ער רעדט גאנץ ווייניג, מענטשן האבן נישט קיין אהנונג וואס קאסא גראנדע איז, פאר איך בין געקומען קיין קאסא גראנדע, איך פלעג אייביג לאכן פון די איידיע פון אוועק מופן פון ניו יארק, קאסא גראנדע איז וואס מען רופט אין ענגליש א וועל קעפט סיקרעט, ווילאנג דו קומסט נישט אהין וועסטו קיינמאל נישט באגרייפן וואס דאס מיינט, א פלאץ וואס קוקט אויס ווי ס'איז נישט אין אמעריקע. אלעס דארט, אלעס וואס דו טרעפסט דארט איז איז א זאך וואס דו עקספעקטסט נישט. ס'איז די ערשטע סעקונד איך האב אנגעפאנגען צו טראכטן, ווען האב איך אנגעהויבן צו טראכטן אז איך גיי אז אפשר איז עס א פאסיגע פלאץ צו וואוינען, די סעקונד וואס איך בין אריינגעפארן אין קאסא גראנדע, מיטאמאל ווערט מען ארומגענומען מיט עפעס א מורא'דיגע, רבי יענקל האט פריער געזאגט, די רואיגקייט, די מנוחת הנפש, די שלוות הנפש, און מען זאגט דאך אז אז רוב עולם איז אויף פילן און אויפן איבעריגע ליידט מען. דארט קומסטו אין קאסא גראנדע קענסטו אלעס אוועקווארפן, אלע מענטל העלט פראבלעמס גייען אוועק, די די רואיגקייט, די געשמאקייט, ס'איז נישט נארמאל, און מיר קומען דארט איינמאל, צוויי מאל, דריי מאל, איך האב געהערט, איך האב געהערט פון מענטשן וואס זענען געווען אין אנדערע ישובים ארום אין אמעריקע, און יעדער זאגט די זעלבע זאך, זיי האבן נאך אזאנס נישט געזען אין ערגעץ, וואס וואס עס קומט פאר דארט איז נישט דא אין ערגעץ, און כ'רעד שוין נישט פון דעם די מעלות וואס ער האט ארויסגעברענגט, אז טראץ דעם וואס ס'איז זייער ביליג די הייזער, דארף מען נישט מוותר זיין אויף פארברעכן, ס'איז נישט דא קיין קריים דארט, מען קען לאזן אפן די טיר ביינאכט, די די ס'איז נישט דא קיין די מען דארף מען דארף מישט מען מוטשעט זיך מען וואלט רעדן אביסל מער, מען מוטשעט זיך נישט מיט קיין נישט דא קיין מען זעט כמעט נישט קיין גוים פאר די אויגן, מען רעדט באלד אביסל מער ווי פארוואס טאקע אזוי. אז מען דארף האבן א שבת גוי איז שווער צו באקומען. יא, מען האט דאך געזאגט אז מען דארף רעדן חסרונות אויך, יא, סאו דאס זענען פון די חסרונות. ביטע לאמיך ר' שמעון, אונז זעמיר דאך חברים, גוטע פריינט שוין יארן, צו מיר רעדן אזוי שטילערהייט ווי ר' שיע הערט נישט. ווייסט דאך עס איז געווען אסאך אנדערע ישיבה מ'האט פראבירט צו בויען און זענען דורכגעפאלן, פארוואס האט איר געמאכט טראכטן איך גיי דא דא דאס איז א פארזיכערטע זאך? קודם כל ווען ר' שיע איז אהין געקומען האט ער תיכף. געמאכט אפגעמאכט פאר זיך אז נאך פאר ער גייט ברענגען מענטשן גייט ער אויפשטעלן די גאנצע אינפראסטראקטשער וואס מ'דארף האבן פאר א אידישע שטאט. ווען איך בין אנגעקומען אהין האב איך שוין געטראפן אלעס דארט. ווען איך בין געקומען די ערשטע מאל אויף וועקעישן האט ער געהאט א גראסערי אבער ער האט נאכנישט געהאט קיין סאוערדאו. היינט האט שוין די גראסערי אפילו סאוערדאו מיט אלע דיפס אלעס היימיש אלעס חוץ די וויאזוי הייסט עס די פלייש טעצער דאס איז נישט דא דארט. איינער וואס דארף די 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 דזשערקי דאס איז נאכנישט דא. דזשערקי נישט דא אבער חוץ פון דעם אלעס וואס דארפסט האבן צו קענען האבן א היימישע. היינט איז נישטא קיין חסידישע אידן אויב ס'איז נישטא קיין דזשערקי נו. און די זאך איז צוגעשטעלט אזוי און ס'איז דא עפעס אזא מין רואיגקייט דארט וואס מ'קען נישט מסביר זיין עד כדי כך, כ'האב געזען א אינטערוויו אויף איינע פון די גרויסע דעוועלאפערס אין מאנסי האט ער מסביר געווען אז פארוואס ס'איז אזוי שווער צו בויען פאר א איד, זאגט ער ווייל א אידישע הויז קומט מיט פארקעי, א אידישע הויז קומט מיט פארקעי, אין קאסא גראנדע איז אויב מ'האט אזוי מין צופרידן אז קיינעם איז נישט איינגעפאלן אריינצולייגן פארקעי אין די דירה. די הייזער זענען מורא'דיג שיין, ס'קומען מיט טיילס און מיט אנדערע זאכן, אבער נישט די גאנצע הויז איז טיילס, א חלק פון די הויז איז איז אן אנדערע מאטריאל, קיין דרום לעבט אן פארקעי, די זאכן וואס אין ניו יארק איז א מוז, מ'קען נישט גיין אן דעם, און דארט מ'איז העכסט אזוי צופרידן אז מ'דארף נישט. הייסט מ'לאזט יא נאך אביסל פון אידישקייט דארט. יא. איז מענטשן פרעגן מיך פארוואס האסטו געמופט דארט? און באמת פאר איך האב געמופט אהין האב איך טאקע געהאט די שאלה פארוואס איך זאל מופן אבער היינט איז מיין שאלה צו די מענטשן פארוואס בלייבסטו דא? איך זאג פאר מענטשן קום טשעק אויס די פלאץ, קום אויף וועקעישן, זע וואס דאס איז, רבי יענקל איז אהער געקומען אין קאסא גראנדע די ערשטע טאג וואס ער האט דארט געוואוינט האט ער מיר געזאגט רבי יענקל ער זאגט אפאר שיעורים א טאג און ער האט נישט, ער דארף לויפן פון איין זאך צום צווייטן, שיעורים, דרשות, און מיט אמאל אזא מין מנוחת הנפש א רואיגקייט, ער האט נישט געקענט, ער האט נישט געקענט מסביר זיין וואס דאס איז, איז ווי איך האב געזאגט, ס'איז, רבי שיע האט אנגעפאנגען צו זאגן, ס'האט, ס'האט ביידע מעלות, און דאס איז א זאך וואס ער האט געקוקט, ער האט געקוקט אזא א פלאץ, א שעה אוועק פון קאסא גראנדע קאסטן שוין די הייזער א מיליאן דאלער, די טעקסעס? ניין, די טעקסעס איז נאך אלץ ביליג, די טעקסעס איז נאך אלץ שפאט ביליג איבעראל. אבער די קאסט פון א הויז, א גרויסע הויז, א הויז פון 33 הונדערט סקווער פיס, לויט אריזאנע, ווייל זיי זענען, זיי גייען קאנסערוואטיוו, עכט איז עס גרעסער פון דעם, זיי זיי רעכענען אביסל אנדערש ווי ניו יארק, זאל קאסטן 360 טויזנט דאלער, וואס איז ממש נישט צום גלייבן. און דא אין ניו יארק, ווען מען קויפט א הויז, א איד קויפט א הויז, ער קוקט, ער פארגעסט צו קוקן אויף די טעקסעס, ער קויפט דעם הויז און ער מאכט זיך א חשבון, מיטאמאל ווערט ער געוואר אז די מארטגעדזש איז נאר א קליינע חלק פונעם ביל, ער צאלט צוואנציג אין מאנסי ביי אונז צאלט מען צוואנציג טויזענט דאלער טעקסעס א יאר, קיינער ווייסט נישט ווי די געלט גייט, ווייל ווען דו הערסט וויפיל געלט מען צאלט פאר טעקסעס מיינסטו זיכער אז ראקלענד קאונטי איז אויסגעפלאסטערט, איז די איז די ראודס זענען די ראודס אויסגעפלאסטערט מיט גאלד, דארט אין קאסא גראנדע בעטן זיי ממש א דזשאוק קעגן וואס זיי בעטן דא. יעדע איינציגסטע גאס האט סיידוואקס, אין וויליאמסבורג איז נישט קיין חידוש, אבער אין מאנסי ווען א גאס באקומט סיידוואקס מאכט מען א גאנצע צערעמאניע, מען רופט אפ אלע פאליטישאנס, יענע יענע גאס האט באקומען סיידוואקס. ס'איז א מעמד, מעמד א סיידוואקס. די ראודס זענען געבויט געווארן, ס'איז דא ס'איז דא צוויי מיני ישובים, עס איז דא צוויי מיני שטעט, ס'איז דא א שטאט וואס איז געווארן, דאס איז אזוי ווי ניו יארק סיטי, ניו יארק, ס'איז געווארן, ס'האט זיך אנגעפאנגען מיט פערד און וואגנס און היינט פרובירט מען אריינצושטופן אלעס אין די קליינע געסלעך וואס פלעגן אמאל פארן. נאר דא א שטאט וואס איז היינט איז אין ניו יארק אויך דא פערד וואגענער זעה איך נישט אבער. נאר דא א שטאט וואס איז אויספלאנירט געווארן, קאסא גראנדע, דא ריזיגע ריזיגע ראודס, דריי לעינס, קיינער ווייסט נישט פארוואס, מ'זעט נישט קיין קארס פאר די אויגן, ס'איז אויסגעשטעלט, די שטאט איז געבויט ס'זאל נאך קענען צוקומען נאך צענדליגע טויזענטער דירות און ס'זאל נאך אלץ נישט זיין קיין טרעפיק, ס'זאל נאך אלץ ס'זאל נאך אלץ נישט ווערן די פראבלעם וואס מ'האט דא אין ניו יארק. איצט לאמיר הערן וויפיל מענטשן וואוינען, כ'מיין נישט מענטשן, וויפיל אידן וואוינען היינט צו טאג אין קאסא גראנדע? קודם כל, איז נאכנישט געענטפערט אינגאנצן די שאלה, פון מעג איך יא, נעם קענסט איבערנעמען, יא יא. ממשיך זיין אדער? יא יא. יא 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 יא. כ'וועל צוריק גיין צו די ערשטע שאלה, פארוואס פארוואס די מענטשן וואס גייען אהין גלייבן אז דאס וועט זיך אויסארבעטן מער ווי מער ווי איך מיין פון די אלע עטליכע היימישע נייע נייע איך מיין אז ס'איז דא נאך פלעצער און פארוואס גלייבט מען אז דאס וועט זיך אויסארבעטן מער? די ענטפער וואס וואס איך האב געהערט פון יעדער וואס איך האב געטראכט און יעדער וואס קומט דא זעהט עס געווענטליך ביי א נייע געגענט קוקט מען זייער שטארק אז אקעי איך גיי אהין אבער איך וויל ווערן זיך אביסל קענען סעטלען, דא ווי איך בין האב איך ווי מען זאגט די פרנסה די אינקאם די דירה איך האב נישט קיין. גרויסע שיינע דירה אדער האב איך נישט קיין מנוחת הנפש ווייל ס'עסט מיך אויף מיין גאנצע כ'מיין צו זאגן אויף די אינקאם און מה שאין כן דארטן איז א פלאץ ווי א מענטש קען ארבעטן און פארדינען גענוג געלט אן זיך איבערארבעטן זייער שווער און נאך אלץ דעקן זיין בודזשעט. ס'איז דא דירות מורא'דיג ביליג און ס'איז דא שכר לימוד איז דארטן דא ווי מ'זאגט אז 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 ס'איז דא דארטן איז איז דא פראגרעמס וואס קאווערט כ'מיין ס'טוט דארטן דעקן כמעט די גאנצע שכר לימוד ווי מ'וועט שפעטער אויסשמועסן. טעקסעס פאר די הייזער איז גאר גאר ביליג און פארברעכערס איז נישט דא. סאו ס'איז נישט דא כמעט אזא זאך אז א מענטש וואס האלט ביים ארבעטן פאר פרנסה און ער זאל נישט קענען דעקן די בודזשעט דארטן. באט דאס איז נישט געווען קיין איין אנדערע פלאץ וואס קען עס צושטעלן און אין די זעלבע צייט האבן די סארט רחבות וואס מען האט דארט. אויב מעג איך צולייגן, די וועטער דארט איז עפעס, די לופט איז א טרוקענע לופט וואס מען זעט נישט, יעדער איינער ווייסט פון טוסאן, איינס פון די סיבות וואס מען פארט קיין טוסאן, ס'איז נישט ווייט פון דארט, איז די לופט איז א מורא'דיג געזונטע לופט, ס'דא מענטשן וואס קומען אהין וואס האבן אסטמא, עקזעמע, פראבלעמען מיט די לונגען, ס'דא א איד וואס קומט אהין, פלעגט פאר איין סיבה, זיין רעבעצן האט באקומען לאנג קאוויד און זי קען נישט אטעמען אן קיין מאשינען, קומט אהין קען זי אטעמען אן די מאשינען, ווייסט רבי שיע ווער דאס איז, ס'איז א מורא'דיג געזונטע לופט, אבער מ'וויל דאך ארויסברענגען די חסרונות אויך, כ'האב געהאט א שווערע קאלד, ס'איז נישט אוועקגעגאנגען, כ'האב מיך געוואונדערט פארוואס. פרעג דעם דאקטער, האט ער מיר מסביר געווען די טרוקענע לופט איז טאקע מורא'דיג געזונט אבער ווען מען האט א קאלד איז וויכטיג יא צו האבן מויסטשער דארף מען אנצינדן דארף מען אנצינדן אין די הויז א יומידיפייער ווייל זיך אויסצוהיילן פון א קאלד דארף מען האבן דארף זיין אביסל יומיד אבער חוץ פון דעם איז עס א מורא'דיג געזונטע לופט און דאס איז איינע פון די סורפרייזעס איך האב נישט געוואוסט וואס וויאזוי ס'קוקט אויס די גאנץ ווינטער איז אזוי ווי א ספרינג וועטער מורא'דיג מורא'דיג געשמאק קענסט זיצן אינדרויסן זעכציג, 65, 70 דעגרי, א גאנץ ווינטער, ס'איז א וועטער וואס מ'זעט נישט, דא אין ניו יארק האט מען אפאר טעג א יאר אזא וועטער, דארט האט מען א גאנץ ווינטער אזא סארט וועטער, מיר רעדן באלד אביסל מער וועגן די וועטער. און חוץ פון דעם דארטן קען קען עס א מענטש קען זיך קען זיך ערלויבן צו צו האבן א ווי מ'זאגט אז ער קוקט אויף פאראויס צו האבן די קינדער לעבן זיך, א זאך וואס אין רוב פלעצער דאהי אין ניו יארק איז עס זייער שווער, אפילו א מענטש וואס ער איז שוין א בעל פרנסה ער האט ווי מ'זאגט ער קען זיך קויפן א הויז, ער קען נישט חלומ'ען אז די קינדער זאלן קענען קויפן אדער ער זאל קענען העלפן די קינדער מה שאין כן דארטן. רבי שי' ברענגט ארויס א נקודה ווייל מענטשן פרעגן כסדר, מענטשן זאגן איך וויל איך וויל וואוינען לעבן מיינע עלטערן, איך וויל איך דארף מיין מאמע'ס פיש, זי איך וויל נישט מיינע קינדער זאלן שטעל, די אמת איז אז אין אריזאנע איז עס לכאורה פון די איינציגסטע פלעצער ווי דו קענסט האבן אלע דיינע קינדער לעבן דיך אן קיין פראבלעם, ווייל די הייזער קאסטן ביליג, עס איז נישט ארויפגעגאנגען במשך פון אפאר יאר, שלעכטע נייעס פאר אינוועסטערס, עס איז נישט קיין גוטע פלאץ צו אינוועסטן, די הייזער, איז דא אזא גרויסע פלוס פון הייזער, מען בויט אזוי סאך, אזויפיל דעוועלאפמענטס אזוי שנעל, אז די הייזער, די פרייזן זענען כמעט נישט ארויפגעגאנגען פון ווען רב שיע איז אהינגעקומען, ממש עס איז געוואקסן אביסל, אבער נארמאל, מיט נארמאלע פראצענט, איז די ווילסט האבן ווילסט א פלאץ ווי מ'זאל קענען וואוינען קינדער לעבן די עלטערן, אין וויליאמסבורג קוקט נישט אויס אז ס'איז א פאר ארום, ר' הערשל זאגט זאגט נעכטן א נומבער, וויפיל בחורים זענען דא וואס גייען חתונה די קומענדיגע פאר יאר? דאכט זיך מיר מ'האט געשמועסט אין קומענדיגע פינף יאר דא לכל הפחות 5000. 5000, ווי גייען די 5000 אידן? אנא יעכנס קיין אויף טישן אזוי אין אריזאנע, קאסא גראנדע, רוב דערפון איז לאנד, איז ליידיגע שטח. וויפיל מ'וועט בויען קען מען נאך בויען נאך און נאך און נאך, ס'איז דא אסאך אסאך פלאץ דארט קען זיין א עיר ואם בישראל, ס'קען וויליאמסבורג גייט זיין א דארף קעגן דעם, אז דער עולם וועט האבן שכל אהין קומען. סאו פאר די שאלה וואס דו האסט געפרעגט נאכדעם וויפיל מענטשן זענען דארטן, מענטשן ווילן אלס וויסן, איז עס ווי מ'זאגט איז עס א זאך וואס ס'וואקסט, איז דא, כ'מיין ס'דא אפאר אידן דארטן, ס'איז ס'האט זיך כמעט געדאפלט פון א יאר צוריק, מ'האלט היינט ביי איבער 30 משפחות. ס'קומט צו יעדן חודש א משפחה, די לעצטע פאר חדשים זייט איך בין דארט איז יעדע חודש צוגעקומען א משפחה, און דא נאך נאך אידן, דא דא אינעוויינג דא יעצט זענען דא אידן וואס ווילן מופן. זיי האבן זיך איינגעשריבן צו מופן. האבן זיך שוין איינגעשריבן. יעצט וואס א אינפראסטראקטשער, אידישע אינפראסטראקטשער רעד איך, וואס איז שוין דא? מען האט שוין אויפגעבויט די ערשטע זאך שולן, מוסדות החינוך פאר יונגע פאר די פאר די פאר די איך מיין פאר די יונגלעך און פאר די מיידלעך פארשטייט זיך, און מען האט שוין געבויט מקוואות, ס'איז שוין דא א מקווה טהרה, ס'איז דא א עירוב, א מהודר'דיגע עירוב, ס'איז דא א גראסערי, א כשר'ע גראסערי, ס'איז דא א טעיק אוט, טאמער דארף מען אמאל איינער קען נישט קאכן יעצט אדער ער וויל ווי מ'זאגט ווי מ'זאגט אז ער וויל עפעס איך מיין א זאך וואס מענטשן קוקן ארויס אסאך מאל די פרויען קוקן ארויס אויף דעם זייער שטארק. און צו און צו ס'איז דא א דיין און ס'איז דא א רב וואס געבט וואס ער טוט זיך דארט איבערקוקן אויף די אלע כ'מיין אויף די מ'זאגט אויף די אלע שטאטישע קהל'ישע זאכן. אויסער וואס ס'וועט אם ירצה השם זיין פון יעדע קהילה וועט האבן א אייגענע רב. איצט איז אזוי, אז מען רעדט אז ס'זאלן קומען מענטשן פון פארשידענע קהילות, אונז ווייסט מען דאך אז אסאך מאל אז מען טרעפט זיך פון אנדערע קהילה פילט זיך אזוי אביסל נישט באקוועם, אזוי וויאזוי וויאזוי נעמט מען דארט אויף, וויאזוי וויאזוי ארבעט מען, וויאזוי לעבט מען אינאיינעם? ס'איז טאקע ריכטיג אז יעדער איז טאקע צוגעוואוינט צו און ער גלייכט און האט ליב די אייגענע מנהגים און זיין נוסח וואס ער איז אויפגעוואקסן מיט, אבער דאך ווען מ'קומט צו אזא פלאץ ווי יעדער וויל די הצלחה פון די וואקסן פון די פלאץ, פארקוקט מען טאקע אויף די אלע זאכן און די עולם לעבט זיך טאקע ברידערליך אפילו זאכן וואס דא וואלט ער נישט געקענט דולדן. די עולם דארטן האט זיך צוגעוואוינט, מען האט אביסל סבלנות, און אמאל קוועטשט עפעס טאקע ווען איינער טוט אנדערש און מען מיינט אז ס'איז קעגן די הלכה, ווערט שפעטער געוואר אז פארקערט יענער איז גאר א חברה, און מען קוקט זיך צו און מען לערנט זיך און ס'קומט ארויס זייער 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 א שיינע בילד למעשה, און דאס וועט אויכעט זיין אם ירצה השם ווען ס'וועט וואקסן. און יעדע קהילה וועט האבן א רב פאר זיך און אלעס וועט עס אויך אויך בקרוב אוועקגיין. אונז זעמער די פיאנירן אין דעוועלאפמענט צוזאמען און עס איז א מורא'דיגע אחדות דארט, מורא'דיגע ברידערשאפט, מענטשן באגרייפן עס אפילו נישט, איז למשל דעם שמחת תורה האבן מיר געהאט זייער א שיינע שיינע הקפות דארט צוזאמען, די זעקסטע הקפה האט מען געזינגען די סאטמארע זעקסטע הקפה, די סקווערע, ס'איז דא אזא תולדות אברהם יצחק האבן מיר געזינגען די וויזשניצע. אזוי לאנג האט געדויערט די הקפות? און ווען האט מען געגעסן די קרויט? און די דינוב'ע פארשטייט זיך, די דינוב'ע הקפות אויך. אה, האט אנגעהויבן מיט דעם. יא, אנגעהויבן מיט סאטמאר, ווייל דער עולם דארט איז א סאטמאר עולם, כ'מיין א גרויס חלק פונעם עולם. אהא. וויפיל קלאסן איז דא יעצט אין די מוסדות? די כיתות דערווייל לויפן איינגעטיילט לויט די דרגות הלימוד פון די קינדער, סאו ס'איז דא פיר קינדער, איך מיין אז ס'איז דא פיר כיתות פון די יונגלעך און ס'איז דא פינף און ס'דא פינף ווי איך מיין אז ס'דא פינף כיתות ביי די מיידלעך פלאס אז ס'איז דא א היי סקול און און ס'טוט זיך טאקע אויסשפרייטן לויט ווען ס'איז דא נאך קינדער און לויט ווען די קינדער איך מיין אז זיי טוען זיך רוקן אין זייער דרגת הלימוד טוט זיך איך מיין האלט מען אין איין צולייגן נאך א קלאס. ווער איז די מנהל, די פרינציפעל איז דא דארט דאס אויך? ס'איז דא ר' נטע האראוויץ אין מאנסי איז די מנהל כללי וואס טוט איבערקוקען פון דערווייטן, חוץ פון דעם איז דא אויפן פלאץ די וואס מען דארף טון אויפן פלאץ איז דא ר' משה סירקיס א פלייסיגע יונגערמאן ביי אונז און טוט הענדלען די פיזישע מנהלות וואס מען דארף אויפן פלאץ און די רב טוט עס אויכעט צוזאמען און נאכדעם איז דא מיין רעבעצן געבט זיך אפ צו זיין די פרינציפעל אויפן פלאץ אויכעט. אקעי, און וואס טוט זיך מיט טראנספארטאציע? ס'איז דא ס'איז דא און ס'ווערט א און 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 ס'ווערט עס א ווי מ'זאגט אז דאס ווערט דארט אפערעיטעד פון די עלטערן נישט פון די מוסד. וואס טוט זיך מיט וואוטשערס? דא דארט אין אריזאנא קען יעדער באקומען פאר אלע יארגענג? דער רב שיע וויל קוקט ארויס אבער מיר לאזן רב שיע ענטפערן א מינוט אבער איך סתם מוז דערציילן די חילוק מ'געוויינט זיך צו צו א פלאץ און זאכן פאנגען אן אויסצוקוקן נארמאל. א ארץ ישראל'דיגע איד איז געקומען קיין קיין אמעריקע און האט אראפגעלייגט ער ווייסט פאר משוגעים וואס וואוינען אין ניו יארק ס'איז דא גארביטש אויסגעלייגט אויף די גאסן ביי אונז קוקט עס אויס נארמאל צו וואוינען צו וואוינען מיט די ראטן איז פארשידענע זאכן אין אין מאנטריאל ווען ס'איז דא דריי פיר שניי זענען די חדרים אפן אין מיאמי איז די וועטער איז געפאלן אונטער פערציג דעגרי האט מען פארמאכט דעם חדר. עס איז שרעקליך קאלט, איז מען געוויינט זיך צו צו א פלאץ, איז ביי אונז אין מאנסי איז דא אסאך זאכן וואס טעקסעס איז שרעקליך הויך, און מענטשן פרעגן פארוואס צאל איך אזויפיל טעקסעס, איר וואוינט דאך אויך אין מאנסי, און וואס ענטפערט מען אמאל, נא, דארפסט פארשטיין, איינער דארף אויסהאלטן די פאבליק סקול קינדער, ווער וועט אויסהאלטן די פאבליק סקול, מוזטו אויסהאלטן, דארט אין קאסא גראנדע צאלן מיר אונז די טייערע הייזער, גרויסע הייזער, די דריי און א האלב טויזנט סקווער פיס, צאלט מען וויפיל? טווענטי פייוו הונדערט? אין רוב רוב הייזער איז עס אפילו ווייניגער ווי 2000. מען צאלט דארט א א יאר מער ווייניגער ווי מען צאלט דארט, מען צאלט א נאכאמאל מען צאלט א גאנץ יאר ווייניגער. בערך וואס מען צאלט דא הי איך מיין דא הי א חודש. א חודש יא. איז נישט נאר ווערט אונזערע געלטער נישט גענוצט צו אויסהאלטן די פאבליק סקולס, נאר מען געבט נאך צוריק סאך מער. די גאווערמענט געבט איר, זיי מאכן א חשבון אה, א רגע, ס'איז אינטערעסאנט ווי די מענטאליטי פון די מענטשן וואס וואוינען דארט. א רגע, אז דו שיקסט נישט דיינע קינדער אין פאבליק סקול סעיווסט דאך געלט פאר אונז. סאו אונז קען מען דיר געבן. א פובליק סקול קינד קאסט צוואנציג טויזענט דאלער, דאס קען מען דיר געבן אכט טויזענט דאלער א יאר, סעווענטי טו האנדערט פאר די יונגע קינדער און אכט טויזענט פאר די עלטערע קינדער, ביז ארויף ביז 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 ישיבה קטנה, צו איין און צוואנציג. ביז איין און צוואנציג, אה, מער ווי דא איז איז. כ'ווייס אפילו שיעור ד' אויך הייסט אלף. איך ווייס נישט ווי אזוי די פובליק סקול האלט זיך דארט אויס, אבער נישט פון אונזערע געלט, ווייל אונז באקומען צוריק סאך מער פון די גאווערמענט ווי פון אונז צאלן מיר אריין. פשיהא. סאו די ענטפער אויף די וואוטשערס אז ס'איז דא סיי וואוטשערס און ס'איז דא אנדערע גוטע סארטן וועגן צו באקומען געלט פאר די מוסדות, וואס וואס אויף די אנדערע באקומט מען אפילו מער ווי פון די וואוטשערס. דאהי למשל איז די וואוטשערס אזא פראגראם פאר די עפטער סקול בעיביסיטינג, און קיינער ווייסט נישט ווי לאנג ס'וועט אנגיין. דארטן ביי אונז אין אריזאנע גייט עס אז די רעגירונג געבט די געלט פון די שכר לימוד פאר די עלטערן, און זיי קענען עס געבן פאר די מוסד, זיי געבן עס פאר די מוסד. דאס דעקט כמעט די גאנצע שכר לימוד פון קינדער העכער פינף יאר. חוץ פון דעם איז מען יעצט געווארן עפראווד אויכעט ברוך השם פאר צו באקומען א אנדערע סארט פראגראם וואס הייסט STO, דאס איז אזא סארט פראגראם וואס מען קען באקומען מער געלט פאר דעם און אויכעט פאר קינדער אונטער פינף יאר. און דאס איז אזא סארט פראגראם וואס ס'גייט נישט דורך די גאווערמענט בכלל, ס'איז נישט אז זיי געבן עס, ס'גייט פון די פון פון די טעקס וואס מענטשן דארפן צאלן פאר די סטעיט געבן זיי גראד אריין פאר די פריוואטע מוסדות. און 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 אז אונז האפן מיר טאקע צו קענען עווענטשעלי אויסהאלטן די גאנצע מוסד נאר פון אזא געלט וואס ס'האט נישט קיין שאלות פון קיין פון פון די גוי פאר די אלע וואס זיי האבן די אישוס מיט נעמען פון די גאווערמענט, דאס גייט נישט דורך פון דעם גאנצע מהלך. וואס איז וויכטיג ארויסצוברענגען רב שיע אז דארט אפילו זיי געבן סקול וואוטשערס זיי געבן אסאך געלט רעדן זיי נישט אריין קיינמאל זיי קוקן נישט וואס מ'לערנט וויאזוי מ'לערנט ס'איז נישטא קיין שום גזירת החינוך דארט. דאך אבער וויל רב שיע דאך אבער וויל רב שיע אינגאנצן אוועקגיין וויבאלד אז ס'דא אן אנדערע פראגראם וואס איז אפילו בעסער ווי סקול וואוטשערס דאס הייסט STO און דאס איז אז מענטשן וואס האבן גרויסע ביזנעסעס דארט און אנשטאטס באצאלן טעקסעס געבן זיי עס פאר פרייוועט סקולס און דאס קען זיין מער געלט ס'קען זיין אפילו פאר פאר מער קינדער און רב שיע'ס חלום איז אז מ'זאל אינגאנצן קענען אוועקגיין פון סקול וואוטשערס און נאר באקומען געלט פון STO. און וויפיל שכר לימוד באצאלט מען? און היינט צוטאגס ווען א קינד וואס ער וואס ער איז שוין געווארן וואס ער איז שוין געווארן עפראווד פאר די פאר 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 די אלע פראגרעמס אדער פאר איינע פון די פראגרעמס צאלט נאר הונדערט דאלער א חודש פאר שכר לימוד, דאס איז די גאנצע וואס מען צאלט פער קינד. אבער ווען מען באקומט די אלע פראגרעמס פארוואס דארף מען נאך נעמען הונדערט דאלער פון די עלטערן? די ערשטע כל אז מען רעדט דערווייל פון א קליינע מוסד און ס'איז נישט דא אזויפיל וואס זיי צאלן אריין און קומט דאך אויס אז נאך די אלע פראגרעמס פון די שכר לימוד בלייבט נאך איבער אויף מען צו טאקע דעקן די חילוק ממילא בעט מען א מינימום טשארדזש. די צווייטע זאך איז אז די עולם די עולם וויל דאך אויכעט מקיים זיין ושננתם לבניך, און מען קען דאך יוצא זיין הלכה'דיג איז מען עס יוצא, דאס איז איינע פון די חיובים וואס איז וואס איז דא אויף די עלטערן צו צאלן שכר לימוד, סאו די עלטערן פילן אז דאס אז דאס איז א זאך וואס זיי פשוט ווילן עס טון, און ס'איז און ס'איז טאקע יא די מיט. זענען געקומען רבנים קיין קאסא גראנדע, ווען רב שיע האט געגרינדעט קאסא גראנדע האט ער געזאגט ער גייט נישט גייט נישט זיין קיין שכר לימוד, ס'איז דא גענוג געלט ברוך השם פון די מוסד פון די גאווערמענט פון זענען געקומען רבנים און געזאגט אז ניין אפילו ווען די אייבערשטער העלפן אז ס'זאל זיין א גרויסע מוסד און מ'וועט זיך קענען קאווערן נאר פון די סקול וואוטשערס איז אבער וויכטיג עלטערן האבן א חוב על פי הלכה צו מקיים זיין ושננתם לבניך פאר די יונגלעך ספעציעל דארף מען דארף מען געבן הונדערט און נאך דא נאך צוקומט קומט צו נאך א זאך אונז עלטערן אונז וויל מיר האבן א, אונז וויל מיר קענען אריינרעדן אין די חינוך פון אונזערע קינדער, ווען דו געסט נישט קיין געלט אין פאבליק סקול קיינער פרעגט דיך נישט, דא יעצט וויל מיר שפירן אז אונז זענען אונז זענען א חלק פונעם מוסד, איז הונדערט דאלער א חודש שכר לימוד פאר א קינד איז ברוך השם יעדער קען עס עפארדן. און וואס טוט זיך מיט בחורים אין די ישיבה? דאס איז ווי יעצט יעצט איז דא איז עס דא אויף די מינוט צווישן די עלטערן וואס האבן וואס אז האבן טאקע אויף די בחורים און דארט אין קאסא גראנדע איז איז דא זעקס בחורים צווישן די יארגענג פון דרייצן און פון און און פון פערצן יאר און יעצט איז דא נאך א איד וואס ער פלאנט אריבערצוקומען נאך פאר פסח מיט נאך צוויי בחורים איינער פון דרייצן און נאך א בחור פון פערצן, סאו אונז ארבעט מען זייער שטארק פון דארט מיט די ועד ארבעט זייער שטארק און מען טוט יעצט אינטערוויאן מענטשן וואס זיי קומען פון די ליין צו זען וויאזוי מען קען זיך רוקן אויף די אויף דעם אויף צו עפענען עפעס א ישיבה, פארשטייט זיך א ישיבה קטנה וואס איז לייכטער ווייל. ווייל דאס איז שווערער פאר די עלטערן אוועקצושיקן די בחורים, און דערווייל שיק איך טאקע למשל, למשל אז איך האב דא א זון וואס ער וואס ער איז טאקע דא און ברוך השם ווי מ'זאגט אז ס'איז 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 אביסל שווערער טאקע אבער בקרוב האפט מען עס טאקע צו האבן דארטן אויפן פלאץ. ר' שמעון, ווי ווייט אויסגעשפרייט לעבט מען דארט? אינטערעסאנטע זאך איז אז די מען לעבט מען לעבט איך וואלט געזאגט איינס פון יעדע פאר הייזער וואוינט א איד, ס'איז דא מער ווי איין געגנט דארף מען וויסן ס'איז דא אפאר געגנטער וואס איז נאך א מעלה וויבאלד ס'איז ס'זענען דא עטליכע געגנטער ווי דער עולם וואוינט צוזאמען אזוי ווי אפאר מענטשן צוזאמען אבער ס'איז נישט דא איין געגנט איז האלט עס די פרייזן נידריגער יעדער מוז וואוינען אויף איין פלאץ טרייבט עס ארויף די פרייזן זייער שנעל אבער מיינע קינדער גייען ארויס אין גאס תיכף טוט זיך טוט זיך קינדער פון אלע זייטן, איך וואוין נישט ווייט פון רב שיע, רב שיע האט ברוך השם קינדער און שכנים, שמעון זלמן וואוינט נישט ווייט פון מיך און נאך אידן וואוינען ארום מיך, ס'איז ברוך השם, די גאס קוקט אויס, מען האט גערעדט פריער אז מען זעט נישט דארט קיין גוים פאר די אויגן, איז די גאס קוקט אויס, עס פילט זיך כאילו ס'איז דא נאר אידן אויפן גאס, וויבאלד מען זעט נישט קיין גוים. און פארוואס דארף מען לעבן אזוי אויסגעשפרייט? קודם כל, עס איז נישט א, ס'איז א נייע אידישע געגנט, ס'איז נישט א נייע געגנט וואס מ'האט געבויט פאר אידן, ס'איז א, ס'איז א געגנט וואס איז געבויט געווארן, עס איז געבויט געווארן גראדע זייער זייער פראקטיש, גאר גרויסע קיטשענס, מען דארף, ס'איז כמעט וואס איז רעדי פאר א איד, פאר א אידישע משפחה אריינצומופן, גרויסע דיינינג רומס, ס'איז מורא'דיג מורא'דיג געשמאק, זייער עפעס סאך גרעסער ווי עני הויז וואס כ'האב אמאל געזען דא אין ניו יארק, איז וויבאלד מען נעמט איבער הייזער וואס זענען שוין געבויט, איך ווייס נישט צו מען האט שוין געזאגט אז עס האט נאך א מעלה קאסא גראנדע אז ס'איז א נייע געגנט, אלע געגנטער ווי מען גייט יעצט דא אין ניו יארק זענען אלטע געגנטער, די הייזער זענען אלט, די גאסן זענען אלט, דארט זענען די הייזער ניי, די עלטסטע הויז אין קאסא גראנדע דאכט זיך מיר איז 25 יאר, ס'דא אידן וואס וואוינען אין הייזער וואס איז מער ווי עטליכע יאר אלט, אבער למעשה די די פאקט איז אז מען נעמט איבער הייזער פון פון גוים, ס'איז איך האב געזאגט פריער ס'איז דא לאטס און ס'איז דא אסאך אפערטונטיס פלאס ס'איז דא זייער אסאך נייע דעוועלאפמענטס, עס איז דא א געוואלדיגע געוואלדיגע מען האט שוין גערעדט אפילו מיט דעוועלאפערס וואס זענען גרייט צו אקאמאדעיטן אז אויב קומען דרייסיג פערציג אידן צוזאמען וועט מען קענען מאכן איין נייע געגנט ווי מען וועט וואוינען ממש זייט ביי זייט, דאס איז נאך א אינטערעסאנטע זאך, אונז זעמיר צוגעוואוינט פון ווען מען האט געגרינדעט קרית יואל אז אלעמאל ווען גוים האבן געהערט אז אידן קומען איז געווען א ויצעקו דארט, פונקט פארקערט זיי אקאמאדעיטן אונזער ציבור נישט נארמאל, וואס מען בעט זיכער זיכער, זיי פרייען זיך אז מען קומט, די מענטאליטעט פון די מענטשן איז נישט צום באגרייפן. מ'האט געשמועסט פריער פארשידענע פראגראמס וואס מען געבט פאר די מוסדות, וואס טוט זיך מיט די אנדערע גאווערמענט פראגראמס וואס מען איז דא דארטן אין קאסא גראנדע? איז איך וויל נישט רעדן פון אנדערע, איך וויל נישט, די וויכטיגע זאך צו געדענקען איז אז מען דארף אוועקגיין פון וויליאמסבורג האט ר' מאיר געזאגט, אבער ס'איז דא אסאך אפשענס, און איך וויל נישט רעדן קעגן א צווייטן, אבער אריזאנע האט א מורא'דיגע מעלה אז ס'איז זייער זייער ענליך ווי ניו יארק, ס'איז דא פלעצער אין אמעריקע, יעדער זאל מאכן זיין אייגענע ריסערטש, ווי ס'איז נישטא קיין מעדיקעיד נאר פאר קינדער און נאר פאר גאר גאר ארעמע משפחות אז לעגאל קענסטו נישט באקומען קיין מעדיקעיד חוץ אז דו מאכסט אזוי ווייניג געלט אז דו קענסט נאר זיין א האומלעס. אין קאסא גראנדע איז אויסגעשטעלט דארט אלעס, איינער וואס האט סעקשן עיט קען עס אריבערברענגען, ס'איז דא מעדיקעיד, ס'איז דא פוד סטעמפס, EBT, וויק, אלע פעדעראלע פראגראמען זענען דא דא, זענען דא דארט. פארשטייט זיך ס'איז אביסל אנדערע געזעצן אבער ווען מ'פארגלייכט ניו יארק מיט אריזאנע, היינט קען מען שוין מאכן סאך מער געלט. זייט אבאמא קעיר קען מען מאכן מער געלט צו באקומען מעדיקעיד, און אריזאנע איז פון די סטעיטס וואס האבן זיך אנגעשלאסן, קען מען ארבעטן און מאכן מער געלט און נאך אלס באקומען מעדיקעיד, און חוץ פון דעם איז דא אנדערע אינשורענסעס, ס'איז זייער גוט, סתם א אינטערעסאנטע קרישקעלע אז אז אונז זעמיר נישט ווייט פון די גרעניץ, אבער קיין אומלעגאלע אימיגראנטן איז נישט דא דארט, זיי האבן זייער מורא דארט איז זייער. דאס הייסט עטס האטס נישט קיין אייס אויך נישט? ניין, אונז האבן נישט קיין אייס. נאך א חסרון. איז דא אידן, ס'דא מענטשן וואס וואוינען אין די געגנט וואס ווילן א גוטן דאקטער פאר ביליג, ס'איז א ציין דאקטער אזוי אז מ'גייט אריבער די גרעניץ קיין מעקסיקא דארט איז דא פול מיט גוטע דאקטוירים, אמעריקאנער דאקטוירים וואס האבן זיך אהינגעצויגן, דארט קענען זיי בעטן פעניס און זיי מאכן, ס'דא אידן וואס מיידל יארב שיעור, מ'גייט אהין און מ'גייט מ'גייט אריבער איין טאג ער פאררעכט דיך אלע ציין און גארנישט. צאלסט שפארסט זיך טויזענטער טויזענטער דאלער. חוץ פון דעם טאמער איינער האט דאהי סעקשאן עיט און ער. און און ס'קאווערט אים רוב פון די רענט ער דארף נאך צוצאלן, דארטן קאווערט עס די גאנצע. וואס טוט זיך, איר ווייסט דאך ס'איז צווישן א גרויסער ציבור, מען האפט אז ס'וועט קומען א גרויסער ציבור, וואס איז דא ווי נישט ווי, מאכט זיך אז איינער האט א ספעציעל קינד, האט איר דא פאר דעם עפעס? איז קודם כל, אויב איז דא איינער וואס האט, ס'איז דא ס'דא א גרויסע פראבלעם, אסאך מענטשן האבן קינדער מיט עקזעמע צו אסטמא צו אלע זאכן, פאר זיי איז קאסא גראנדע ממש ממש ווי געווינטשן געאייגנט, און ס'איז דא מענטשן וואס זענען אהין געמופט און די קינדער זענען געווארן ממש נייע מענטשן. מענטשן וואס האבן ספעציעלע קינדער דארפן וויסן יעדע סטעיט האט זיך זייער אייגענע פראגראמען, יעדער האט זיינע מעלות און זיינע חסרונות, און מ'דארף עס אליינס אויסטשעקן, אבער ברוך השם אונז האמיר גאר א גוטע ועד העיר וואס געבט זיך מורא'דיג אפ, ר' משה מיט די אנדערע, און מיט מיט די העלפ, מ'מאכט אלע ריסערטש אלעס וואס פעלט אויס, איז אויב האט מען עני שאלות זאל מען אריינרופן די ועד העיר און זיי וועלן דיר העלפן, זיי וועלן זיכער מאכן דיר העלפן מיט וואס מעגליך. וואס טוט זיך מיט די טאג טעגליכע זאך וואס מען דארף א גראסערי איז דא? יא אוודאי אוודאי אונז האמיר די גראסערי איך האב פריער געזאגט אז ווען איך בין געקומען די ערשטע מאל אויף וועקעישן האט עס נאך אויסגעקוקט גאנץ רבי שיע האט אויפגעבויט א גראסערי איז געקומען איינער א גוי א היימלאזער מענטש האט עס אונטערגעצינדן איז נאך א זאך ווייסט צו איך ווייס צו ס'איז געווען געפלאנט צו פרעגן כ'האב גערעדט פון פארברעכנס די מענטאליטי פון די מענטשן דארט זענען זייער זייער טאף קעגן פארברעכנס ס'איז געקומען א גוי א היימלאזער מענטש רבי שיע האט געבויט א שול מיט א גראסערי א גאנצע זאך און אביסל ארויס פון שטעטל ארויס פונעם געגנט מער קומען איינער א היימלאזער מענטש ער האט אונטערגעצינדען דאס דער מענטש איז נישט ארויסגעגאנגען אויף בעיל נישט אז ער איז נישט ארויסגעגאנגען אויף בעיל נאר זיי זוכן וואס נאך מען קען אים טשארדזשן ער איז סתם א משוגענער סתם א היימלאזער און מען האט אים שוין אנגעקלאגט יעצט נישט נאר סטעיט נאר אויך פעדערל אויף אנטיסעמיטיזם קלאגעס איז איז דער מענטש אינעם געגנט קומט ער נישט אריין, ער איז אינדרויסן פונעם געגנט דארט ווי ס'איז געווען די, איז רבי שיע האט שוין געהאט א גראסערי וואס איז געווען אויפגעבויט און ס'האט שוין געהאט זייער אסאך פראדוקטן, מ'האט געדארפט אנפאנגען פון דאס ניי נאך די פייער וואס איז געווען מיין איך ארום א יאר צוריק, היינט צוטאגס די גראסערי ווערט ממש יעדע וואך זעט מען נייע חידושים, היינט איז עס אויסגעשטעלט, רבי שיע האט מיר דערציילט אז ער איז געווען אין ניו יארק, ער קומט געקומען די משפחה פאר שמחה, און געגאנגען איינקויפן אין ראקלענד קאושער, און די קינדער האבן קאמפלעינט אז ס'דא געוויסע זאכן וואס זיי קויפן אין גראסערי אין קאסא גראנדע ס'איז נישט דא ס'איז נישט דא דארט אין ראקלענד קאושער איז יעדע זאך וואס מ'דארף און ס'דא נאך א מעלה ווען א מענטש פארשמעקט זיך איך האב געהאט פאר געוויסע זאכן אין ניו יארק איין מעסעדזש צום מענעדזשער און ס'איז מיט די נעקסטע שיפמענט קומט עס אריין די פשיעה זיי דערציילן די ערשטע אידן וואס האבן געוואוינט אז ס'איז געווען איינער וואס האט געהאט א פראבלעם ער וויל דווקא באר מים סעלצער פשיעה זאגט נאו פראבלעם ער קען ברענגט ס'איז נישט גענוג די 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 דאס, נישט וועגן די הכשר, ווייל ס'איז נישט קיין פראבלעם מיט כשרות, ער דארף מער באבלס, רב שיע האט אים דאס אויך געברענגט, דאס איז נאך א זאך וואס רב שיע איז ארויס פון וועג אלעמאל זיך צוגעשטעלט געבן יעדעם וואס ער דארף, און דאס זעט מען אין די גראסערי אויף א טאג טעגליך פארנעם. מ'געט די באבלס נאר מיט סאדע אבער סתם באבלס קען מען אויך בעטן. ער זאגט אז איר האט געברענגט די סאדע וואס האט מער באבלס, ווייל ער האט געבעטן מער באבלס, אבער פרעגט אז ס'דארף זיין די באבלס מוז זיין מיט סאדע, צו ס'קען זיין עקסטער סאדע און עקסטער באבלס. מ'זאל עס אויסטרייען נעקסט טיים. אבער איינע פון די זאכן וואס. סאמע דארט סאמע דארט די די סאמע ועד הכשרות האבן איינגעשטעלט פארשידענע נייע זאכן למשל צו זיכער מאכן אז קיינמאל פעלט נישט קיין מילך, סאמע גאלדען פלאו מיט דבש. האט מען א אייגענע דא א לאקאלער מענטש האט אפאר קיען און מען גייט מעלקן קיען ביי אים און ס'איז אזוי ווי די טייערע מילך דארט אזוי ווי פרענקלין בעטעל מילק ס'איז א פיינע ארגאנישע מילק און ס'קאסט אזויפיל ווי רעגולער מילק ס'איז און שיער ס'איז א ס'איז שיער פארלירט געלט דערויף אבער די עיקר אז ס'זאל זיין ס'זאל זיין מילך פארן עולם וואס דו דארפסט האסטו, און ס'האלטן איין צוקומען פרישע פראדוקטן. דו האסט אלע דיפס, האסט לעבער, האסט וואס דו דארפסט. גאלארעטע. גאלע, אלעס, אלעס איז צוגעשטעלט. באבע גאנוש. מ'האט אבער נישט קיין זאכן וואס וואס מ'קען קויפן אין די גוי'אישע געשעפטן, דאס האט מען נישט, ווייל דאס איינמאל אז מ'ברענגט עס אריין דארף מען שוין צאלן פאר דעם טייערער, און די געשעפט מיט די גוים איז אלעס מיט פרוכט וועדזשטעבלס, אייער, די אלע זאכן דארף נישט קיין הכשר און ס'איז ממש ממש כ'מיין ביליג און ס'איז א שאד אריינצוברענגען, אבער אבער אלעס אנדערש איז דא יא. און וויפיל קאסט עס טייערער? מיט וויפיל פראצענט קאסט עס טייערער ווי דא? איז קודם כל, מ'האט אויך איינגעשטעלט זייער א גוטע סיסטעם, סאו לאמיר רעדן קודם וועגן די פרייזן, די פרייזן דארט זענען יעדער וואס גייט אהין, נאכאמאל, עס איז אויסגעשטעלט א סיסטעם אז אז איינער וואס איז א מעמבער אין די קהילה, איינער וואס וואוינט דארט און אויך איינער וואס קויפט, וואס דינגט הייזער פון אריזאנע קאושער ריזארט, באקומט א ספעציעלע דיסקאונט, א ביליגע פרייז, מיטן דיסקאונט איז עס ביליגער וויפיל מען באצאלט אין די קעטסקיל גראסעריס אין די זומער. כ'מיין איינער וואס קומט אויף וועקעישן צאלט אביסעלע מער, אבער ס'האט אויך צוגעשטעלט דארט א מענטש מופט אהין. איז צווישן דעם און ווי געזאגט מען גייט איינקויפן דרום גלייך צו גיין איינקויפן דארט איז דא זייער אסאך גרויסע געשעפטן וואלמארט מיט אזעלכע זאכן מיט קאסקא מיט מיט האום דיפאו אלע זאכן מענטשן האבן ליב איינצוקויפן פרוכט זאכן וואס מען קען באקומען פאר ביליגער ערגעץ אנדערש איז גייט מען ערגעץ אנדערש. און ווער איז דער דעליווערי בוי אין די גראסערי? סאמע דעליווערי מיט צוגעשטעלט מענטשן וואס דארף דעליווערי באקומט ער דעליווערט אויך. און וואס טוט זיך מיט קרית יואל'ע פלייש האט עטס? סאמע יא, ברוך השם סאמע קרית יואל'ע פלייש, און פארשטייט זיך אלעס אלעס איז זייער מהודר'דיג דארט צוגעשטעלט, סאמער סאלאמאנס פאר האמער בשר בהמה וואס איז די נאנטסטע וואס אונז האמיר געקענט ברענגען צו קרית יואל, און מען האפט מען מערצעשעם און מען קוקט ארויס אז מען עס וועט קומען מען וועט מערצעשעם דער עס וועט זיין א ווארעמקייט ביים עולם דער עולם וועט אנפאנגען טאקע צו קומען אריינברענגען טאקע קרית יואל'ע פלייש און אלע היימישע פראדוקטן, די מצות האמער אונז שוין פון קרית יואל, איז אלע היימישע פראדוקטן וועט מען אריינברענגען. אינטערעסאנט אז דו מענשענסט אויף די מצות, די מצות קומט די ווייץ פון אריזאנע, מען ברענגט עס קיין ניו יארק, מען באקט עס און מען פישט עס צוריק. כ'האב געמאכט א חשבון אז די אידן וואס זיי גייען וואוינען אהין און זיי דארפן האבן ביליגער די מצות ווייל די ווייץ וואס מען נעמט פון דארט אהער און מען ברענגט עס קאסט דאך עס די טראנספארטאציע אבער אז מען וועט עס האבן דארט לאקעל דארף דאך עס קאסטן ביליגער לכאורה. מען באלד צו עפענען א בעקערי, א מצה בעקערי. אה, יא. זיצן די זעלבע ווייץ און מען וועט עס באקן דארט. עס וועט זיין נאך אפערטוניטי פאר מענטשן וואס זוכן דזשאבס. יא, ריכטיג. וואס טוט זיך ווי עס קומט יום טוב, יא, טאקע מצות, סכך, סוכות, אתרוג, לולב, ערב פסח, די צען ברעקעלעך, איז דא די אלע זאכן? עס פעלט נישט גארנישט, אונז האמיר אלעס צוגעשטעלט, חנוכה איז געווען אין די גראסערי צוגעשטעלט, די. לאטקעס. לאטקעס איז אויך געווען, אלעס דאונאטס אלעס אלעס. איז דאס דער געווען דארט די נייע לאטקעס די די דובאי איך ווייס וואס הייסט איינער געהערט אמאל? דובאי האמיר טאקע נישט געהאט. ניין נישט. פארוואס? ווייל דער עולם. פארוואס פארציילסטו נישט דעם אמת? אונזער עולם איז אזוי רואיג און צופרידן ווי איך האב געזאגט אז אז מען זוכט נישט דא די סיבה פארוואס מענטשן זוכן צו קויפן זיך אויפצורייסן קויפן א שענערע הויז מיט א גרעסערע קאר איז ווייל מען זוכט דאך ערגעץ האבן אביסל סיפוק. דארט האט מען עס ברוך השם און מען איז צופרידן אן די דובאי לאטקעס און אן די די אלע דאס אבער ברוך השם ס'איז צוגעשטעלט דא מצות ער ברענגט אריין פשיעה אין די גראסערי פארקויפט ד' מינים אלעס אלעס צוגעשטעלט סכך דארט איז דא דארט דארף מען נישט מאכן קיין שלאק דא אסאך זאכן וואס מען שפארט זיך אדאנק דעם וואס ס'איז נישטא קיין שניי און ס'רעגנט היי יאר איז געווען אן אויסנאם אז ס'האט גערעגנט סוכות אבער יעדעס יאר און אין די אין די סכך קען מען נעמען אזוי ווי אין ארץ ישראל יא די הערשל די גרויסע מען רייסט אראפ פון בוים. סאמע יא און די די דערי לולבים קומט פון דארט ביי אונז אלעס. אזוי? דער דערי וואוינט אויך ביי ענק? דער איז א ספרדישער דאכט זיך מיר דער דערי ניין? און וואס טוט זיך אויב אזוי אז מען קויפט די אלע זאכן סכך מיט אתרוגים דארף מען דאך האבן געלט וואס טוט זיך פרנסה איז דא דארט? ס'איז דא פרנסות ווי ווי יעצט האב איך שוין פריער עס אויסגעשמועסט, ס'איז דא אסאך אסאך אפערטוניטיס, און ס'איז דא און ס'איז דא דזשאב אפערטוניטיס פאר מענטשן אסאך, ס'איז נאר פרעמד פאר א מענטש וואס קומט פון דא, ער ווייסט נישט ווי אנצוהייבן, ער ווייסט נישט ווי צו זוכן, פאר דעם איז דא אין די ועד'ס אפיס האבן זיי א ווי איך מיין א ספעשל דעפארטמענט וואס מ'געט זיך אפ ווען ווען א מענטש וויל טאקע מופן שיקט ער אריין א רעזומעי פשוט זיי זאלן קענען פארשטיין וואס דער מענטש פילט אז ער איז גוט צו טון, און דערנאך לייגט מען זיך אריין צו זען וואס מען קען טרעפן פאר אים, ברוך השם האט שוין געהאלפן א שיינע פאר יונגעלייט, ס'איז אבער יא וויכטיג צו וויסן ווען מען זוכט א דזשאב, אסאך מאל א מענטש קומט מיט די קוק אז ער דארף פארדינען אסאך מער לויט די לויט וואס ס'קאסט דאהי, און ס'איז א זאך וואס איז ווי מ'זאגט שווער צו קענען טרעפן אלס א פלעינע דזשאב, געווענליך איז עס מער א מענטש וואס ער מאכט אויף א ווי איך מיין איך מיין צו זאגן אז ער מאכט אויף א ווי מ'זאגט א ביזנעס, און דאס טוט מען אויכעט, מ'העלפט אים מיט די ריסערטש, מ'העלפט אים מיט די אלע אינפארמעישאן וואס ער דארף וויסן פאר דעם, און יא מ'טוט עס און מ'ארבעט אויף דעם. און וואס טוט זיך מיט אפיסעס? איז דא ווי צו דינגען אפיסעס אדער דארף מען ארבעטן אין שטוב? איינער האט מיר טאקע געפרעגט דאס אז ער זאגט איך טו א דזשאב וואס איך קען טון פון איבעראל, דאס איז דאך די מעלה, אונז ווען אונזערע עלטערן ווען מיר זענען געווען קינדער אין חדר האט מען געוואוסט אז ס'איז כמעט נישט געווען, איך געוואוינט אין קרית יואל, קרית יואל האט זיך אויסגעליידיגט פון מענטשן, די גאנצע עולם איז אריינגעפארן, יעדער געארבעט עבודת הפרך, היינט ברוך השם איז יעדער איינער, מענטשן האבן דזשאבס וואס מען קען טון ווי אימער, מען דארף נישט וואוינען מער אין ניו יארק, האט מיר א איד געזאגט, איך וויל פרעגן רב שיע טאקע, ער זאגט עס איז זייער גוט, איך וויל טאקע מופן, אבער איך קען נישט ארבעטן אינדערהיים, איך דארף האבן א פלאץ, א אפיס, א געשמאקע פלאץ ווי עס ארבעט א גרויסע עולם צוזאמען, א אפיס בילדינג, איז דא אזא זאך? יא צו אז ס'איז דא א בנין וואס אונז האבן אויך געקויפט פאר דעם צוועק, און ס'ארבעטן שוין דארטן טאקע אפאר אידן, איך ארבעט דארט אויך. יא. און ס'איז דא פלאץ פאר נאך אידן, אין די זעלבע בנין איז דא די סטאר, די גראסערי, און עווענטשעלי איז דא דארטן די ווי מען זאגט אויף די פלאן צו מאכן אויך פאר פאר ווי מ'זאגט די מוסדות, צו פאר די חדר צו פאר די סקולס, שוין מער ווייניגער געענדיגט. ס'הייסט אז עטס האט שוין א שאפינג צענטער לויט דעם. און וואס טוט זיך מיט א וועירהאוז? וועירהאוזעס קען מען דינגען דארט אין די געגנט. ס'איז דא אסאך אסאך אינדאסטריעל בילדינגס אין די געגנט, ס'איז דא אן אינדאסטריעל עריע וואס האט אסאך גרויסע גרויסע קאמפאניס פון די פון פון די גרעסטע קאמפאניס וואס איז געבויט געווארן אין אמעריקע אין די לעצטע יארן, און ס'איז דא וועירהאוזעס, יא, ס'איז דא אלעס. ר' שמעון, דו האסט פריער גערעדט אזוי מיט באקציינער וועגן דעם פיינעם געשמאקן ווינטער וואס איז דא דארט, אז ס'איז אזא ספרינג, מ'קען זיצן אינדרויסן, מ'קען אטעמען, איז אויב ווינטער איז אזוי כמעט ווארעם, איז זומער דארט איז א גיהנום. איך בין איינמאל געפארן קיין מיאמי אינעם זומער צו טרעפן א איד, א פוילישע איד וואס האט איבערגעלעבט, די פוילישע אידן וואס האבן איבערגעלעבט דעם קריג זענען אריבערגעגאנגען זעקס יאר פון צרות, ס'איז נישט צו פארגלייכן. האט נעבעך מיטגעמאכט שבעה מדורי גיהנום, אבער אראפקומענדיג פון פליגער בין איך צושמאלצן געווארן, מען קומט אראפ אין מיאמי, ס'איז אזא נאסקייט, ס'איז נאך אסאך מער נאס ווי דא, און דאס מיט די היץ איז געפערליך, אריזאנע האט א מורא'דיגע מעלה, דא זעט מען אייביג ווען די וועטער, ווען ס'שטייט אז ס'גייט זיין ניינציג, זאגן זיי ס'גייט זיך פילן כאילו ס'איז הונדערט, דארט אויב איז הונדערט שרייבן זיי אבער פילן גייט זיך כאילו ס'איז ניינציג. ווייל עס פילט זיך סאך גרינגער, פארוואס? ווייל ס'איז נישטא קיין יומידיטי, ס'איז זייער זייער א טרוקענע וועטער, די עיקר פראבלעם פון זומער איז די יומידיטי, מענטשן וואקן דארט מיט די רעזשוואלקע, ברוך השם גאר א פיינע ציבור, קיינער לאזט נישט נאך פון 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 קיין אידישקייט, איז דא א איז דא א איד א חשוב'ע איד וואס וואקט צוואנציג מינוט שבת אינעם זומער מיט די רעזשוואלקע, און און מיטן טלית און ער און מיט א שאל אויך, און מיט א שאל אויך, ער לאזט נישט גארנישט. איך קען אים בארגן מיינע הענטשוך, איך דארף עס נאר ווינטער. און עס איז פשוט ס'איז א געשמאקע געשמאקע וועטער אפילו אינעם זומער, איך וויל צולעבן איך וויל צוגעבן אז אז ברוך השם דארט איז דא זייער אסאך גאר אינטערעסאנטע פלעצער, ס'האט נעטשער דער אייבערשטער האט באשאפן דארט די מה רבו מעשיך השם, דארט איז דא פלעצער וואס מ'גייט אביסל ארויף איז איז קילער דא בערג, די די פלאן איז בעזרת השם מ'וועט מופן א גרויסע ציבור און מ'גייט מ'גייט בעצם האבן דארט א זומער געגנט אויך א קאנטרי. ווי עס וועט זיין צוגעשטעלט אלעס, און פאר זומער אויך, אבער אזוי ווי אונז זעמיר יעצט זעמיר אונז זייער צופרידן, דארף מען נישט גארנישט אנדערש. איך וועל אויף דעם ווי מ'זאגט אביסעלע יא אזוי צולייגן, מענטשן פרעגן און פרעגן אלץ אויף די זומער די היץ, ווער ס'איז דארט געווען פרעגט נישט די קשיא, און כדי צו ענטפערן אויף דעם איז זייער שווער, ווייל דו קענסט נישט מסביר זיין א קאליר פאר א מענטש, פאר א מענטש וואס האט נישט געזען דעם קאליר, די זעלבע זאך דו קענסט נישט מסביר זיין א זאך וואס א מענטש פארשטייט נישט, אזוי ווי לאמיר זאגן, כ'מיין נאך פאר ס'איז געווען בילדער, נאך פאר ס'איז געווען פיקטשערס, מ'זאל מסביר זיין פאר איינעם אין אריזאנע וואס ס'מיינט שניי, וואס ס'מיינט אייז, פאר ס'איז געווען פריזערס, ער וואלט נישט פארשטאנען וואס מ'רעדט צו אים. מ'קען נישט מסביר זיין פאר א מענטש דאס, ס'איז אבער א זאך וואס ווער ס'איז דארטן געווען וועט עס מעיד זיין אז ס'איז אינגאנצן נישט וואס אונז דא אין ניו יארק שטעלן זיך פאר, דא, כ'מיין דאהי מאכסטו אויף די ווינדאו זומער קומט אריין א היץ, דארט ביסט אונטער א שעיד ביסטו קיל, אפילו ווען ס'איז 105 107 דעגרי. איינע פון די גרעסטע חידושים וואס איך האב געהאט אין קאסא גראנדע איז געווען זייער אינטערעסאנט אז ס'איז דא אידן וואס קומען זומער אויך אויף וועקעישן דארט, און און טאקע היי יאר גייט זיין א ספעציעלע אז ווער ס'וויל קומען זומער וועט מען קענען קומען פאר אביסל ביליגער, מענטשן ווילן קומען זומער אויסטשעקן די פלאץ, אידן קומען פאר געזונט סיבות, אבער זומער קומען אויך אידן אהין. און וואס טוט זיך מיט שמירת עיניים? איינע פון די סיבות וואס וואס איך האב פריער געפרעגט רבי הערשל איך האב עס נישט געענטפערט, איינע פון די סיבות וואס איך האב נישט געוואלט אוועקגיין פון ניו יארק איז ווייל ס'איז אנגענומען ווען א מענטש גייט פון ניו יארק ער זוכט צו אנטלויפן, ער גייט קיין פלארידע צו ערגעץ ער זוכט צו אנטלויפן, איז איינע פון די חידושים פון קאסא גראנדע זיין ס'איז נישט דא ס'איז ממש א יחיד במינו, דארט דער עולם איז דא ווייסע זאקן מיט אלעס אזוי געהעריג און די רעזשוואלקעס אלעס אלעס גארנישט מ'לאזט נישט נאך גארנישט פון אידישקייט, איז שמירת עיניים איז עפעס ממש כ'ווייס נישט פשוט געטראפן א פלאץ ווי ס'איז ס'איז א חלום ס'איז איז איז איינער האט מיר אמאל געזאגט אז עס מוז זיין אז די מענטשן אין קאסא גראנדע זענען אויף די וויטנעס פראטעקשאן פראגרעם ווייל מען זעט נישט קיין מענטשן פאר די אויגן. איז צוויי זאכן קודם כל די מענטשן עפעס כ'ווייס נישט אין זייער קולטור אין זייער זיי קומען נישט ארויס דרייען זיך נישט אין די גאסן די פארקס זענען רוב טאג ליידיג און ס'ווערט גענוצט דורך אונזער ציבור די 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 נאכדעם קומט צו נאך א זאך די די מענטשן דארט זענען אנדערע מין ס'איז אנדער פאלק ווי ווי די ניו יארקער זענען מער ווען מען זאגט שלא עשני גוי מיינט מען זיי אויך. אבער מען גייט נישט, נישט אז מען קען זיך פון זיי לערנען יראת שמים, אבער זיי האבן געוויסע זאכן ווי צניעות למשל, יעדע הויז אין קאסא גראנדע איז ארומגענומען מיט א וואנט, פארוואס? ס'איז הייס, ס'איז ווארעם, איז דא סווימינג פול, און צניעות סיבות איז יעדע הויז ארומגענומען מיט א וואנט, איז שמירת עיניים דארט איז סאך סאך א קלענער פראבלעם ווי אין מאנסי אפילו, פארשטייט זיך איבעראל דארף א מענטש האבן סייעתא דשמיא ווי ער גייט, אבער שמירת עיניים קאסא גראנדע איז עפעס, ר' יענקל איז דארט געווען ער האט נישט אויפגעהערט זיך צו וואונדערן, זעט נישט קיין מענטש מיט די אויגן, ס'איז צוגעשטעלט דארט זייער זייער שיין ווי מ'קען שפאצירן, און שפאציר פארקס מיט ביימער מיט אלעס, ווינטער און זומער, מ'זעט נישט קיין מענטש פאר די אויגן, נאר היימישע אידן. האסט דערמאנט דאס אז די גוים קומען און שפילן אין די פארקס די גאנצע טאג, און וואס טוט זיך ווען זיי קומען יא? קענען אונזערע קינדער זיך שפילן דארט? ס'איז, איך האב נאכנישט געזען כמעט קיין גוים, מ'דארף וויסן נאך א זאך פון קאסא גראנדע, ס'האט א מורא'דיגע מעלה, ס'האט זייער סאך פארקס, די גאנצע שטאט איז פול מיט פארקס, איז דא גענוג און נאך פאר יעדן, ווי מען גייט און ווי מען שטייט איז אויסגעשטעלט, און איינע פון די סיבות איז ווייל די גאווערמענט דארט נוצט די געלט אויף, ס'איז געווען, איך האב געוואוינט אין טשעסטנאט רידזש לעבן מאנסי, איז געווען א מעיאר וואס האט געגעבן א בוי א פארק, פארוואס? ווייל די סטעיט האט געוואלט מאכן א נייע עקזיט אריין, אן ענטרענס אריין צו די טרואוועי, ער האט געוואלט בלאקן, איז שנעל געגאנגען און געמאכט א פארק, ויקרא שמו פארק, אז ס'דא א פארק קענען זיי מער נישט, ער האט נישט געהאט קיין געלט צו אריינצולייגן זאכן אין די פארק, ער האט עס ארומגענומען מיט א פענס, מיט א געיט, קיינער קען נישט אריינגיין, זענען געקומען די לאקאלע שכנים, די היימישע אידן, זיי האבן געזאגט, זיי זענען געגאנגען צו ר' בן ציון ווידער, עס איז דא א פארק דא און די סתם זאל שטיין ליידיג זאל כאטש זאל כאטש קיינער נוצן, זיי האבן געבעטן געלט צו קענען אריינברענגען עקוויפמענט פאר די קינדער זאל קענען שפילן, ער האט געשאפט א פערטל מיליאן דאלער, יעדער איינער קען קוקן וואס מען האט באקומען פאר די פערטל מיליאן דאלער, ס'איז א דזשאוק, גארנישט, אפאר סווינגס אפאר גליטשעס, די געזעץ אין ניו יארק איז אויסגעשטעלט אז די גאווערמענט טאר נישט צאלן אפילו מיט א ביד, זיי טארן נישט צאלן ווייניגער ווי עפעס א געוויסע מינימום, איבער דעם קען די סטעיט גארנישט טון ווייל אלעס קאסט זייער אסאך געלט דארט, אלעס איז אויסגעשטעלט אז ס'איז דא, די געלט קומט און ס'ווערט תיכף גענוצט פאר די בענעפיט פון די קאמיוניטי, איז פול מיט פארקס, די געגנט וויבאלד ס'איז געבויט אויף א מהלך אז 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 ס'זאל זיין רעדי על כל צרה שלא תבוא, פאר די איינמאל א יאר וואס ס'רעגנט איז די גאנצע שטאט געבויט מיט אזעלכע פלעצער ווי די ערד גייט אראפ נידריג, די וואסער זאל האבן ווי צו גיין, ס'זאל קיינמאל נישט זיין קיין פלאדס, אזוי אזוי איז עס געבויט אפילו די איין מאל א יאר וואס ס'רעגנט זאל אויך נישט זיין קיין פלאדס, און די אלע פלעצער ווי ס'גייט אראפ אביסל נידריג האבן זיי געמאכט אלס פארקס, איז ברוך השם ס'דא גענוג און נאך פלעצער ווי זיך צו שפילן ווי צו פארברענגען, און דאס איז נישט קיין פראבלעם. און די פרויען וואס האבן זיי אויך עפעס, זיי דרייען זיך נישט אום לאנגווייליג? זיי האבן דאך גארנישט מיט די שכנים, סאו וואס וואס טוען זיי גאנץ טאג? זייער אינטערעסאנט, מענטשן פרעגן מיך ני ני דיינע קינדער און דיין ווייב, זאג איך, ס'איז פונקט פארקערט, די קינדער זענען נאך סאך מער צופרידן, מיינע קינדער האבן אויפגעלעבט, די פרויען האבן אויפגעלעבט, זיי האלטן זיך צוזאמען, מען קומט זיך, זיי קומען צוזאמען כסדר האבן זיי, זיי קומען זיך צוזאמען אפאר מאל א וואך, איין מאל א וואך האבן זיי יעדע וואך אז זיי קומען זיך צוזאם, און ס'איז אזא מין אחדות צווישן די פרויען, זיי לעבן, ס'איז געווען א פרוי וואס, געווען א איד וואס האט געמופט קיין קאסא גראנדע, האט ער זיך אפגערעדט אז זיין ווייב מאכט נישט, געוויסע זאכן מאכט זי נישט, ער ווייסט נישט וואס צו טון, מ'האט אים געזאגט דאנט ווארי, אלעס ווערט צוגעשטעלט דא אין גראסערי, מ'וועט דיר אלעס צושטעלן. איז געקומען נאך די ערשטע וואך זאגט ער נע, ס'פעלט נישט אויס, זיין ווייב האט אזוי אויפגעלעבט, אנקומענדיג אהין, זי איז געווען א פארמאכטע א שטילע, מיטאמאל איז זי געווארן אוטגאוינג, די קינדער, די פרויען, זיי, איז קיין שום שאלה נישט, די שאלה איז צו די מענער זענען צופרידן, און די ענטפער איז, יא ברוך השם. און וואס טוט זיך מיט א שפיטאל אז מען זאל נישט דארפן נאר פאר שמחות? איז דא דארטן? ס'איז דא א טייל פון די בעסטע שפיטעלער דא נישט ווייט, ממש א האלבע שעה, און נאך א אינטערעסאנטע זאך איז אז דארט מען רופט ניין וואן וואן קומען זיי מורא'דיג שנעל, געוויסע זאגן אז ס'איז ממש אזוי שנעל ווי די הצלה אין דא אין ניו יארק. שנעלער פון דא אין וויליאמסבורג. שנעלער ווי אין וויליאמסבורג? ס'איז נישטא קיין טרעפיק קענען זיי אנקומען שנעל. און וואס טוט זיך מיט דאקטוירים? איז דא דארט אין די געגנט? ברוך השם יא ס'איז דא די בעסטע דאקטוירים עס איז אויך דא נישט ווייט פון קאסא גראנדע איז דא די דא די מעיאר קליניק האט דארט א שפיטאל דאכט מיר. מעיאר קליניק איז היינט צוטאגס יא מ'זאגט איך מיין אז זיי הייסן די נאמבער וואן האספיטל אין די גאנצע וועלט און זיי האבן אין דריי פלעצער און איינע פון די פלעצער איז טאקע לעבן אונז. דאקטוירים ס'איז דא א האבן. שפיטאל ביי אונז אליינס אין שטאט איז דא א שפיטאל וואס איז כמעט א וואקינג דיסטענס ס'איז 35 מינוט צו וואקן פון ווי דער עולם וואוינט ס'איז און ס'איז דא און און ס'איז אויך טאקע א לאקאל גוטע שפיטאל. דא א וויכטיגע זאך וואס מ'דארף א איד דארף האבן. ווי צו גיין איינקויפן? איז דא דארטן דעפארטמענט סטארס? וואלמארט? קאסקא? טארגעט? ווי ווייט איז עס פון די געגנט? ס'איז אויסגעשטעלט מורא'דיג גוט די געגנט, ס'איז אויסגעשטעלט אז דא די געגנט ווי דער עולם וואוינט און די געגנט פון די שאפינג עריעס, די געגנט די עולם וואוינט איז אזוי ווי ס'איז יעדע געגנט פאר זיך איז ארומגענומען מיט אזוי ווי כאילו א וואנט, ס'איז זייער זייער פרייוועט און מורא'דיג געשמאק ווייל ס'זעט נישט קיין פרעמדע מענטשן און און ס'מיינט ס'האלט אויך צוריק פארברעכנס. ווען מען פארט ארויס פון די געגנט דארט זענען דא אלע גרויסע סטארס און דארט איז דא ממש ממש אלעס, ס'איז דא וואלמארט, האום דיפאו, האבי לאבי, מארשעלס, יעדע זאך, אלע גרויסע שאפינג סענטערס, ס'איז דא אלע סעלפאון קעריערס, אלעס אלעס איז דא דארט. און ווי אז איינער האט אסאך געלט האט ער עס ווי צו לייגן דארט, און איז דא א באנק? אלעס איז דא, איז דא די בענק און פאסט אפיס, די אלעס זאכן. אלעס די זעלבע צוגעשטעלט. בענק ווי דא, טשעיס, און די טי די, בענק אוו אמעריקע, וועלס פארגא, אלעס. האסט געזאגט פריער שמעון אז ס'איז נישטא דארטן קיין פארברעכנס, אבער דאך, אמאל דארף מען האבן די פאליציי, ניין? יא, איך איז דא געדארפט דארטן? איך די ערשטע וואך וואס איך בין דארט געווען האב איך געדארפט צוקומען צו די פאליציי, און מעשה מעשה שהיה כך היה, מיין יונגל זאגט מיר, א א צען יעריג יונגל, אקעי טאטע איך גיי אהיים פון שול, זאג איך אקעי, דו קענסט די וועג? און איך האב געבליבן שמועסן אביסל, איך קום אן אהיים, דער יונגל, הילד איננו, ער איז נישט אינדערהיים, און מיר זייער נערוועז, א נייע פאך נארוואס געמופט דא, איך האב אנגעפאנגען ארומצולויפן אים זוכן, געגאנגען צו רב שיע, די אנדערע, קיינער האט אים נישט געזען, שוין, איך בין אהיים געגאנגען צו אפדעיטן מיין ווייב ווי ס'האלט, איך קום אן אינדערהיים זעה איך שוין שטייט א פאליס אפיסער אין פראנט פון הויז, נערוויז געווארן, מענטשן ווייסן נישט אבער א צען יעריג אינגל לויט די אמעריקאנער געזעץ איז ער, דו לאזט אים גיין אליינס איז עס קען זיין טשיילד אביוז און מענטשן האבן שוין געליטן דערפון, ער איז געווען עפעס אזוי מין נייס און דאס זעט מען כסדר דארט, איך האב עס געהאט, איך האב געהאט, איך בין געפארן חול המועד, איך האב געהאט א בלאו אוט, מיין קאר איז אזוי אריינגעפלויגן אין די זייט, איך האב געדארפט האבן העלפ פשוט צו אריינגיין אין די רעכטע לעין אז איך זאל קענען רופן טריפל עי, איך רוף ניין וואן וואן, ס'קומט אן א טרופער, ער קומט אן, איך זאג אים ניין איך דארף פשוט נייס הייסט ער, נעמט ארויס זיין גלאווס, חברים מעמבער, ער האט מיר געטוישט דעם רעדל, ער בייגט זיך אראפ און ער האט נישט די אלע עקוויפמענט וואס חברים האט, ער דרייט נעבעך ער דרייט, און איך כאפ מיך נאך פינף צען מינוט אז ער בעט מיר נישט קיין הילף, איך גיי צו צו אים אפשר איך קען דיר עפעס העלפן? זאגט ער יא, איך זאל האלטן זיין פלעשלייט, ער האט געהאלטן די פלעשלייט אומגעדרייט, ער האט זיך נעבעך געמוטשעט, ער האט נישט, ער האט מיך נישט געבעטן, די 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 פאליציי דארט איז, רוב מענטשן האבן מעשה, יעדער כמעט יעדער האט א מעשה, די פאליס האט מיך אפגעשטעלט און דיר געזאגט נו ווי פאסט דאס, טו עס מער נישט און דיר געשיקט ווייטער, אז באקומסט א טיקעט ווייסטו אז ס'איז זיך דיר געקומען. איז איז די די פאליס אפיסער ער איז געווען אזוי איך איך האב געמיינט ער גייט מאכן עפעס א קעיס אדער דאס, פונקט פארקערט ער איז געווען רוף מיך נאכאמאל אויב האסט עני פראבלעם, מיין יונגל איז ערגעץ האט ערגעץ געוואקט אויף א גאס און געוויינט, איינער גערופן פאליס, די פאליס איז געקומען, עס איז געווען ממש סייעתא דשמיא אז ער האט געהאט עפעס א, ער האט געזען עפעס אפאר וואכן פריער אז דא א איד דארט אויף יענע גאס, האט ער באשלאסן מיט רייסן א איד און פונקט איז עס געווען איך, און אזוי האט ער אים אפגעברענגט צו מיר. נאך א מזל דו האסט אהין געמופט, ווען נישט וואלט ער זיך נישט געטראפן דארט. איז די פאליציי איז דארט, ס'איז ממש פינף מינוט אוועק און מען לעבט זייער גוט מיט זיי, מען האט זייער א גוטע רילעישאנשיפ און ווען מען דארף זענען זיי דא רייט עוועי. ווען רב שיע האט האט געגרינדעט קאסא גראנדע איז געקומען א גרויסע עולם צו א חנוכת הבית, און די פאליציי האט געזען אז דא א, מען האט זיי נישט געדארפט רופן, האבן זיי תיכף זענען געקומען, זיי האבן זיך אפגעשטעלט און זיי האבן אנגעפאנגען צו קאנטראלן טרעפיק דארט. זענען נישט געקומען און אנגעפאנגען צו דארט צו פארמאכן און שרייען. ס'הייסט אז מ'וועט נישט קענען אויפשטעלן דארט נישט קיין חברים, נישט קיין הצלה, און נישט קיין און נישט קיין ידידים, וואס וועט מען יא, בוני עולם וועט יא זיין דארטן? נו, און וואס טוט זיך מיט טעקסיס? טעקסיס? יא, קאר סערוויס, דארף ערגעץ פארן? ס'דא ס'דא אסאך נישט ס'דא אפאר מענטשן וואס די עולם נוצט וואס זענען דא א עלטערע גוי למשל וואס ער נוצט יעדער ווייסט ער בעט זייער ביליג און ס'דא עטליכע נישט אידישע טעקסיס ס'איז דא מ'קען אויך נוצן א סערוויס הייסט טרעמפ וואס מענטשן רופן אריין פאר לאנג דיסטענס האבן מיר אונז אפאר אידישע טעקסי דרייווערס וואס טוען דאס פיקן אויף ס'איז צוגעשטעלט זייער זייער גוט. יעצט קומט זיך פסח, דארף פסח מאכן דאס הויז, איז דא דארטן קלינינג לעידיס? האט רבי יענקל געזאגט אז ווען מען זאגט אז אלעס איז גוט איז וואס זענען די חסרונות? איז דאך איצט האבן מיר נישט קיין אומלעגאלע אימיגראנטן, סאו קלינינג לעידיס מ'וויל דאך. קען מען דאך אריבערפארן קיין מעקסיקא און ברענגען א. מען סעיווט זיך, מען סעיווט זיך אזויפיל געלט אז מען פילט, מען פילט אפילו נישט אז אז די גוי, די קאסטן אביסל מער, די קאסטן איבער צוואנציג דאלער א שעה, אבער ברוך השם מאכן א גוטע דזשאב און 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 מען האט. דער עולם האט נישט קיין פראבלעם. שטאטישע טראנספארטאציע איז דא און מען מעג קען פארן מען דארף נישט מורא האבן. ווי איך האב געזאגט, די מענטשן דארט זענען עפעס מורא'דיג פריינטליך, איך בין געווען לאנג איינקויפן אין גראסערי אין א וואלמארט, קומט צו צו מיר א גוי און ער פרעגט מיר, ער זאגט מיר כ'האף אז קיינער טשעפעט דיך נישט, זאג איך אים וואס עפעס, יעדער איז דא זייער, זאגט ער ווייל איך קום פון מינעסאטע און דארט טוט זיך מען טשעפעט די סאמאליער, זאג איך אים אונז זעמער אקעי דא. איז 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 עס דא דארט זיי שטעלן צו שטאטישע טראנספארטעישן מען קאלט אן און זיי שיקן דיר אריבער און זיי פיקן דיך אויף און זיי טוען עס פאר בחינם. פאר בחינם? טשעפער צו די טראנספארטעישן אין די שטאט. יא, נאכנישט, ס'גייט קאסטן געלט אבער יעצט איז עס בחינם. דאס הייסט מ'דארף מ'דארף שנעל מופן פאר ס'הייבט אן צו קאסטן געלט. מ'דארף זיך צויאגן. מ'דארף איינקויפן פון די טיקעט. אה. וואס טוט זיך דו זאגסט אז ס'איז נישט דא דארט קיין איליגעל אימיגרענטס, וואס טוט זיך מען דארף אן ארבעטער, מען דארף זוכן א גוי און מאכן עפעס א דזשאב, איז דארט טייערער ווי דא? קאסא גראנדע איז א פלאץ וואס האט זייער אסאך ביזנעס אפערטוניטיס, די עקאנעמי וואקסט דארט און בליעט דארט אויף זייער א שטארקע פארנעם, איז רוב גוים דארט האבן געהעריגע דזשאבס, איז ס'איז נישט גרינג צו טרעפן גוים, אבער איך מוז זאגן רב שיע, איך האב ברוך השם געהאט זייער ער וואוינט שוין דארט אפאר יאר, ווייסט ער וועם מ'קען רופן און יענער קומט און מאכט מאכט זייער א גוטע דזשאב. אבער פון די אנדערע זייט גיבט עס א פארקערטע אפערטוניטי פארן היימישן עולם. ס'איז דא זייער זייער אסאך זאכן וואס איז נישט דא וויבאלד די גוים טוען עס נישט. איז איינער וואס איז א הענדימען, איינער א לאקסמיט, עלעקטרישן, ס'קומט אהין קען ער האבן דזשאבס ווייל דאס ווערט זייער שטארק געזוכט דארט, מענטשן דארפן עס. די גוים זענען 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 פון א אנדערע קאליבער וואס זיי טוען זאכן וואס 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 זיי טוען נישט די די ביליגע דזשאבס, איז עס קען זיין ס'איז א געוואלדיגע זאך, ס'איז דא זייער אסאך ביזנעסער אין די געגנט, גרויסע קאר קאמפאניס דארט, פארשידענע זאכן וואס זיי קענען זיי קענען נוצן היימישע ארבעטערס, און וויבאלד ס'איז דא אזא שטארקע ניד פאר ארבעטערס, איז קוקן זיי נישט אויף א קאלעדזש דעגרי, ס'איז זייער זייער גרינג פאר היימישע אינגערמאן, גראדע האב איך געהערט רב שיע אז דא איינער פון די לאקאלע גאווערמענט וויל אראפקומען צו אונז און רעדן צו אונז ווי אזוי ס'איז דא פארשידענע ביזנעס אפערטוניטיס, ס'איז דא דזשאבס אוועילעבל פארן היימישן עולם ווער וויל קומען. די גוים טאקע, וואס א מענטאליטי זענען די גוים דארט? ווי איך האב געזאגט פריער, די זענען, די גוים זענען, כ'מיין, ס'איז הלכה בידוע איז הלכה עשו שונא ליעקב, אבער זיי באהאלטן עס זייער גוט, ס'איז א זאך וואס מ'ליינט די מעשה ווי זיי האבן געגרינדעט קרית יואל ווי זיי האבן אלעמאל געטרייט דא ביי אונז פארקוקן זיי כסדר, מ'ווייסט מיר אז ס'איז דא די שול איז אין א HOA, די HOA איז אזוי א קליין, יעדע געגנט איז דא א HOA א קליינע שטעטל פאר זיך און זיי מאכן זייער אייגענע זאונינג זייער אייגענע געזעצן און און יעדער ווייסט אז ס'איז דא א שול דארט, קיין פיפס, נאך מער זיי שטעלן זיך צו גרעסער מאכן וואס מ'וויל, ס'איז עפעס א. אנטיסעמיטיזם? נישט דא קיין נישט דא קיין אנטיסעמיטיזם, איך ווייס נישט קיין איין מענטש, איין שי' דו וואוינסט שוין מער ווי מיר, נישט געהאט איין מענטש געהאט אנטיסעמיטיזם דארט? איך האב עס געהאט איין מאל און איך מיין אז יענער וואוינט נישט דארט, מסתמא קומט ער פון ערגעץ אנדערש. דער גוי דער היימלאזער, זיי זיי האבן נישט קיין אנטיסעמיטיזם האבן זיי געמוזט מאכן פון דעם היימלאזן גוי האבן זיי געמאכט געמוזט מאכן אנטיסעמיט. און אז מען גייט אין א דאקטערס אפיס אדער מען גייט ערגעץ אין א שטאטישע דאס אין די געשעפטן. קלאפט מען זיך אן און עס איז איז זיי די שכנים בדרך כלל אסאך מאל גריסן זיי דיך און און זיי ווייזן ארויס אינטערעסע און זיי האבן א רעספעקט. כ'האב געהאט מיין יונגל האט געוואקט און געגאנגען אין גאס און ער קומט אהיים און ער זאגט מיר אז אה טאטי איינער האט מיך אפגעשטעלט און געפרעגט היינט אויב איך בין היימיש. זאג איך אים היימיש? ער האט אים געפרעגט אויב ער איז היימיש. איך האב אים געענטפערט יא, איך בין היימיש. סאו איז יא איז די. וואס אז ער איז געווען א וויזשניצער אנשטאטס היימיש האט ער געזאגט היימיש? איז זיי פרייען זיך אז אידן קומען, איך האב געזען אן אינטערוויו פון רב שיע, איך ווייס נישט רב שיע וועט עס געדענקען, אז רב שיע האט אריינגעוואקט איז געווען דער צווייטער תושב, זיין ערשטער איז געווען זיין טאטע, איז געקומען א גלח און געברענגט פאר רב שיע דאס, ער האט זיך געפרייט אז אידן קומען אהער וואוינען, אבער ס'איז זייער וויכטיג צו וויסן די מענטאליטי. אגב, זאגט די זאגט א צווייטער האט געהאט א שאלה אויף פסח, ער האט געמאכט ערב פסח און די שכן קומט ברענגען פסח איז דאס חמץ. ער געדענקט נישט וואס איז געווען די הלכה אונז האמיר פארשידענע אינטערעסאנטע שאלות וועגן ס'איז דא די געוויסע צייטן וואס די גוים זיי גייען ארום בעטן קענדיס, די דיינים פסק'נען אז פאר יעדן, למעשה איז אבער זייער וויכטיג צו וויסן, אונז וואוינמער דא אין ניו יארק כאפט מען זיך נישט, מען דארף וואוינען אין קאסא גראנדע פאר א חודש צוויי צו כאפן ווי שלעכט ניו יארק איז, צו כאפן אז אז ראטן איז א פראבלעם, אז גארביטש איז א פראבלעם, אז פייפן איז א פראבלעם. אין קאסא גראנדע, אין קאסא גראנדע אין רוב אמעריקע. האסט דאך געזאגט אז ס'איז דא דארטן חבד אויך. רוב אמעריקע. אין רוב אמעריקע פייפט מען נישט, אבער אין קאסא גראנדע, איך האב מיך פאר'חלומ'ט פאר ביי א סטאפ סיין, כ'בין ארויסגעפארן, און א קאר איז געקומען צו פארן, און איך שטאפ שוין צו די אויערן, ווייל איך עקספעקט ער גייט אראפלייגן, ער גייט אראפלייגן די הענט אויפן פייפער נישט צו אראפנעמען, און ער קוקט מיך אן און גארנישט, מען פייפט נישט, מען פארקט נישט אין פראנט פון יענעמ'ס הויז, עס ווערט אפגעקוקט ביי די אין פראנט פון יענעמ'ס הויז, דאס דארף מען אויך וויסן, מענטשן קומען אהין, מען דארף פארקן אין פראנט פון א וואנט, ס'דא פיל מיט, ס'דא פלעצער ווי ס'דא אזא וואנט ארום, ארום די הויז, נישט ממש אין פראנט פונעם הויז. ס'איז זייער זייער וויכטיג ווייל ס'דא זאכן וואס עס באדערט זיי, זיי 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 ברוך השם מ'האט א גוטע באציאונג זייער גוטע באציאונגען. נארמאלע מענטשן. און מ'וויל עס אנהאלטן. דאס מ'מוז זיין נארמאל דארט הייסט עס. און מ'וויל עס אנהאלטן ווייטער. איז זייער וויכטיג טאקע אנצוהאלטן טאקע און אז ס'זאל זאלן ווייטער ס'זאל ווייטער זיין די גוטע. שמעון האסט מיך פארלוירן. און וואס איז די הוצאות דארטן ווייניגער ווי דא? אלעס, איך האב געזאגט, מ'האט געזאגט פריער שכר לימוד, מארגעדזש, אסאך מענטשן וואס האבן דא גרויסע הייזער קענען עס פארקויפן און זיך קויפן א הויז און ס'זאל נאך בלייבן גענוג צו קענען אוועק לייגן. ס'איז זייער אינטערעסאנט, איך האב פריער גערעדט צו א איד וואס וואוינט אין קאסא גראנדע, ער האט געמופט פון ער האט געמופט פון ניו יארק קיין קאסא גראנדע, ער האט געהאט א דזשאב אין ניו יארק וואס ער האט געמאכט אונטער הונדערט טויזנט דאלער א יאר, כ'מיין ער האט געזאגט א גאר א קליינע סכום פאר ניו יארק, אכציג טויזנט, כ'דענק נישט וויפיל, זאגט ער ער האט א שטוב פון פינף צו זעקס קינדער, און און די גאנצע לעבן קאווערט זיך אים, ער זאגט אז די קארס, ס'איז דא פארשידענע זאכן, פארשידענע באנוסעס, וואס קיינער מופט נישט קיין קאסא גראנדע וועגן דעם, אבער ס'קומט צו אין קאסא גראנדע, פאקט די וועטער דארט, עס מיינט אז די הייזער דארפן אסאך ווייניגער מעינטענענס, א דאך דארט, דא דארף מען עס ריפלעיסן איינמאל אין צען יאר צו צוואנציג יאר, דארט די דאך האט מען א ווארענטי וואס האלט זיך פאר הונדערט יאר מיין איך, יא א הונדערט יאר, ס'איז א שטיינערנע דאך, ס'האלט זיך, די הייזער האלטן זיך, די קארס, די וועליו פון א גענוצטע קאר איז דארט סאך העכער ווי דא, ווייל ס'האט נישט די זאלץ וואס עסט אויף די קאר, איז פארשידענע זאכן וואס די קאסט זענען ווייניגער, ס'איז איינע פון די סיבות וואס די סטעיט וואס טעקסעס זענען נידעריג, זיי דארפן נישט צאלן קיין געלט צו פיקסן די ראודס, די ראודס צוברעכן זיך נישט פון די זאלץ, פארשידענע זאכן. איז אט דער איד לעבט דארט מיט אכציג טויזנט א יאר, מיט א גרויסע משפחה, און ער לייגט אוועק פופצן טויזנט צו קענען חתונה מאכן די קינדער. ס'איז ממש, ס'איז דא זאכן, געוויסע זאכן וואס זענען אביסל טייערער, איך האב גערעדט פון א קלינינג לעידי, צו דאס, אבער דער עולם לעבט דארט און זיך מסתפק במועט ווייל מ'דארף זיך נישט אויפרייסן, איז ס'איז דא נאר צוויי סיזענס, דארף מען נישט קויפן פאר פיר סיזענס, ס'איז דא נאר צוויי סיזענס, ווינטער און זומער, נישטא קיין, נישטא קיין ספרינג. און. נישט קיין ווינטער און זומער, עס איז דא זומער און ס'איז דא ספרינג. ס'איז דא יא זומער און ספרינג, ווינטער איז ספרינג. קאלאטשן דארף מען נישט, בוטס, הענטשוך, אויערן שיצערס, ווארעמע וועש. איז דא נאך פארשידענע זאכן. מ'קען שלאפן אין די סוכה, מ'ווערט נישט פארפרוירן דארט. ס'ווענדט זיך אויב ס'איז דארטן ווי מ'זאגט אז ס'ווערט צו קאלט אנגעשטעלט עירקאנדישן קען זיין קאלט. אהא. איז ס'איז דא ס'איז דא קאר אינשורענס, הויז אינשורענס, אלעס איז אסאך ביליגער, און איינע פון די סיבות איז ווייל קאר אינשורענס. יוטיליטיס איז אויך, יוטיליטיס איז מ'זאגט פון די ביליגסטע סטעיטס. יוטיליטיס, ווינטער שפארט מען זיך בכלל יוטיליטיס ווייל ס'איז א גוטע וועטער, מ'דארף נישט נישט קיין, ביינאכט דארף מען אביסל ס'איז נישטא קיין טאל אויף די ראודס. ס'איז נישטא קיין טאל אויף די ראודס. פארשידענע מעלות וואס קומט צו וואס מען כאפט אפילו נישט, ערשטע שבת, די ערשטע ערב שבת איך בין אנגעקומען, האב איך מיר געכאפט אז די ערב שבת דארט איז מיט א שעה לענגער דעם טאג, איז נאך א קלייניקייט וואס מען כאפט אפילו נישט, אזויפיל איין מינוט, מעלות. אז ס'איז נישטא קיין משולחים איז אויך א שטיקל ניין? דער עולם פרייט זיך אויף דעם, עס קומט אריין א משולח איינמאל א שטיק צייט, מען די באגיסט קינדער אים. לויפן, מען כאפט ווי מען קען, יא, איז איז די קאר אינשורענס דא, איז דא אזויפיל עקסידענטס דארט, נישטא קיין עקסידענטס, ס'איז דא גרויסע ראודס, ברייטע באקוועמע ראודס. ווי מ'זאגט א ווי מ'זאגט אז זיי פארן שנעלער דארט און מ'פארט אויף דארט ווי מ'זאגט א 75 איז הייסט עס און דא מ'פארט א 85 און אבער ס'איז גראד ברייט. זייער ברייטע ראודס און ס'איז נישט דא די אינקאם טעקס איז מורא'דיג ביליג סעילס טעקס איז מורא'דיג ביליג ס'איז דא איין זאך און ס'איז כדאי צו זיין אנעסט דא אין ניו יארק איז נישט דא קיין טעקסעס אויף עסן אבער דארט זענען די טעקסעס אויף די אנדערע זאכן אסאך ביליגער דאכט זיך מיר נישט מער ווי צוויי פראצענט אכט פראצענט אין ניו יארק און אלע אנדערע טעקסעס זענען מורא'דיג מורא'דיג ביליג איז עס א מורא'דיגע מעלה ווייל אריזאנע איז צווישן פלארידע און ניו יארק ס'איז נישט אזוי פאנאטיש ווי פלארידע נישט אזוי עקסטרעם ווי ניו יארק ס'איז אינמיטן ס'איז אזעלכע ס'איז א פורפל סטעיט הייסט עס די גאווערנער איז א דעמאקראט און די אסעמבלי די לעדזשיסלעיטערס זענען רעפאבליקענס אזוי איז עס א פלאץ ווי. ס'הייבט זיך אן, ס'הייבט זיך אן, נו. ס'איז א פלאץ ווי ווי. שמעון קען נישט אן קיין פאליטיק. ס'איז א פלאץ ווי ווי מ'האט א מורא'דיגע מ'האט זייער גוטע באציאונגען מיט די אונזער אונזער פענאל קאונטי ווי אונז וואוינמער. איז איז א רעפאבליקאנע קאונטי, ס'איז סתם א אינטערעסאנטע זאך די מענטאליטי פון דארט, כ'האב פריער געזאגט אז נישט רייסן, די קאונטי האט אריינגעלייגט קעמערעס, ספידינג קעמערעס, איז געקומען די שעריף פון פענאל קאונטי און האט געזאגט וואס איז דאס א חוצפה, ווילסט מאכן געלט, מאך מאך געלט, דאס זוכט זיך נישט צו אראפצוברענגען די ספיד, זוכט זיך צו מאכן געלט, אראפ מיט אלע קעמערעס, אראפגעבן די קעמערעס אין פענאל קאונטי, אזא סארט מענטאליטי איז דא דארט, שפארט מען זיך געלט אויף רעכטס און לינקס אז מען כאפט זיך אפילו נישט, אז ס'בלייבט דאך שוין איבער גענוג, און און איך זאג. נישטא כמעט קיין זאך ווי מען שפארט זיך נישט, ממש יעדע זאך, און מען כאפט נישט אז ס'איז אז עס טוט זיך ווי זיך צאמשטעלן צו אסאך, ווי זאכן וואס איז זייער אסאך, למשל די מעין זאך האוזינג און פאר שכר לימוד. נאכדעם איז דא קליידער וואס מען ווייסט אויך נישט, קליידונג איז נאך סיזענס ווען מען מאכט די בודזשעט קריעט מען דאס אסאך געלט, ס'קומט אויס אז מען קען זיך שפארן כמעט האלב פון די קאסט ווען מען קוקט אויף די גראס פיקטשער, כמעט האלב פון די בודזשעט. איך וויל צולייגן נאך א זאך, האט מיר געזאגט א איד פון א אנדערע געגנט האט מורא'דיג הנאה פון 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 קאסא גראנדע ווייל ער זאגט אז איינמאל דער עולם וועט מופן וועט מען מופן איבעראל, אבער קאסא גראנדע האט אריזאנע האט נאך א מעלה אז נישט דא דארט קיין די אינשורענס איז ביליגער פאר נאך א סיבה, עס איז נישט דא קיין נישט קיין עקסידענטס, נישט דא קיין האריקעינס, נישט דא קיין שווערע וועטערס, איז דא געוויסע פלעצער אין אמעריקע ווי די אינשורענס איז זייער זייער טייער, און דאס איז שוין אויב דו טרעפסט אינשורענס, ווייל די אינשורענס קאמפאני זאגט נע איך קען נישט מער, עס איז צופיל, יעדע יעדן טאג אן עקסידענט, און יעדן טאג איז עפעס א שווערע וועטער, אריזאנע איז בכלל אויסגעשטעלט אז די אינשורענס, ס'לוינט זיך וואס זיי צו צושטעלן אינשורענס איז אלעס איז ביליג דארט. רבי אהרן יוסף, קום שפיר דיך היימיש, דרייסט זיך דארט ארום אזוי מאחורי הפרגוד, טריי מיך יונגערמאן, זעץ דיך אויבן אן אזוי, לאמיר הערן וואס דו האסט צו זאגן, וואס איז די פלאן וועגן די קבוצה פון סאטמאר אינגעלייט וואס זאלן פארן וואוינען אין אריזאנע? איז אזוי, ס'איז דא אסאך אידן דא, איך מיין אינגעלייט כסדר וואס, כ'מיין הונדערטער אידן וואס קומען אן סיי קיין אריזאנע, און כ'קען עס אפילו אנהייבן אז ס'איז געווען די סיבה פארוואס אונזער עולם פארט מער אויף אריזאנע און אויף יענע פלעצער איז טאקע ווייל דער רבי זיין געזונט פארט יעדע ווינטער קיין פאלם ספרינגס, איך פאר שוין דארט מסתמא פופצן יאר, און איך פלעג אלץ אזוי אריבער גייען, איך פריער דערמאנט אז ס'איז דא פול מיט אזעלכע שטחים, אזעלכע מדבריות שטחים אנגעגרייט צו בויען, אין פאלם ספרינגס איז עס אויך, וועל, נישט קיין סאך, ס'איז דא אביסל, אין אריזאנע האסטו טויזענטער אזעלכע שטחים. איך פלעג אלץ פרעגן די שאלה, פון ווי ווי זעמער אונז? מהיכא ירק זה חי. כ'מיין, דער אמת איז ווער ס'איז שוין געווען אמאל אין פאלם ספרינגס פארשטייט פון וואס איך רעד, און ווער ס'איז שוין געווען אין אריזאנע פארשטייט דעם קלימאט, די רואיגקייט, די אנדערע מענטאליטי, די. בקיצור, ווער ס'האט שוין געזען, ווער ס'האט עס שוין געזען אמאל, כ'רעד שוין נישט די שלוות הנפש וואס מ'זעט אויפן רבי'ן זעט מען דאך אינדערהיים אויך, אבער וואס מ'זעט דארט זעט מען אז ס'איז עפעס א גן עדן התחתון. איז איז מיר אויסגעקומען טאקע אויכעט צו זיין שוין אין אריזאנע עטליכע מאל, פ' א' בין איך דארט געווען ווען רב שיע האט אנגעהויבן צו גרינדן די זאך, און כ'האב געזען טאקע ווי מ'זאגט ווי ער האט אינזין יעדן, פון די שטרוי ביז די מילך פאר די קאווע ביז די דאס און די פון א מארגעדזש ביז א דאס פאר יעדן אינגערמאן, אבער על כל פנים פאריאר איז ער אנגעקומען טאקע ביים רבי'ן זיין געזונט דארט אין באזוכן, און ס'איז געווען דארט נאך פון אונזער ראש קהילה, ס'איז געווען רבי דוד עקשטיין מקרית יואל, און מ'האט גערעדט אז מ'דארף ווען זיך אריינלייגן אין דעם אז ס'איז דא אינגעלייט אפילו אין קרית יואל, אוודאי אידן ווילן זיין ביים רעבן, אבער מ'דארף היינט זיך פאר'חובות'ן פאר הונדערט אדער הונדערט פופציג טויזנט דאלער צו האבן א דאך איבערן קאפ, אז מ'קען האבן א מלוכה. פארשטייט זיך בעיקר האט מען דא גערעדט תושבי וויליאמסבורג און בארא פארק און אפילו מאנסי וואס איז שוין אויך היינט נאר דא איבער א מיליאן דאלער א דירה איז דא א מציאות פאר פופצן אלפים קען מען היינט אינגערמאן הייבט זיך היינט אויף ער האט א דירה א מלוכה העכער זיין קאפ און אינפראסטראקטשער ווי מ'האט גערעדט דא בעצם איז שוין דא ס'איז דא אלע צוגעהער וואס מ'האט דא פריער געהערט פון רב שיע פון אלע דאס פארשטייט זיך אז ס'דארף זיין אויף צוויי בחינות סיי ס'דארף זיין אויף יעצט א מציאות אוועק געשטעלט אז ווען איינער פארט אוועק זאל זיין וואס רבי יענקל ווייס האט גענומען אויף זיך פון די רבנים קהלה מאנסי ס'וועט זיין אחריות אויף דעם און ס'וועט זיין צוזאמען מיט אים נאך רבנים וואס דער רבי וועט שטעלן אלס א ועד הרוחני דאס איז שוין אויף יעצט צו זיכער מאכן סיי אז די קהילה און סיי די מוסד ווערט געפירט ווי ס'דארף זיך צו פירן א סאטמארע מוסד און מיטן אייבערשטנ'ס הילף אז ס'וועט זיין די צייט מיר קענען האבן א אייגענע, מ'וועט זען לויט וויפיל די ריספאנס פונעם עולם, פאר דעם איז דא דאך דא היינט א אסיפה און ס'וועט זיין אויך אין בארא פארק און אין מאנסי, מ'וויל זען מי ומי ההולכים, און מ'וועט זען אז ס'איז דא מיט וועם צו גיין צום טיש, קען מען גיין ווייטער מיט ווי מ'זאגט קען מען אוועקשטעלן א בית מדרש און א מוסד, א מוסד דארף מען האבן מער, בקיצור ווענדט זיך ווען די רבי וועט עס. דער רבי איז צופרידן אז מ'זאל מופן קיין אריזאנע? יא דער רבי איז זייער צופרידן, דער עולם ווייסט ווער ס'האט געהערט דער רבי זיין געזונט כסדר רעדט צוויי בחינות, סיי וואס ער רעדט וועגן דא אין שטאט ווי ער רעדט כסדר וויאזוי ער הערט וואס פרייזן קאסטן, אבער אפילו אין קרית יואל ווער ס'געדענקט דער רבי האט א שטיק צייט געזאגט קיינער זאל נישט קויפן קיין דירות, און פרייזן זענען נאך אלץ ארויף געגאנגען ס'האט אויסגעקוקט ווי ער רעדט צום וואנט, און דער רבי האט אראפגעשטעלט א פיס אז מ'קען נישט אזוי גיין ווייטער, דער רבי האט געזאגט צוויי יאר צוריק ביי די קבלה קדישא איז געווען א מעמד פאר קרית יואל'ע קהילה אז ער שלאפט נישט קיין נעכט און און ער גייט זיך נישט לאזן דא דארף מען עפעס אראפשטעלן א פיס און דער רבי ברוך השם די כוחות וואס איך ווייס נישט צו א פרעזידענט האט געקענט דאס באווייזן וואס דער רבי האט באוויזן האט צושניטן אין האלב די פרייזן אין קרית יואל און מען זעט דער רבי גייט אין לעבן אריין אז אידן זאלן האבן הרחבת הדעת און אידן אז אז ס'דארף זיין רוחניות דארף זיין אויך גשמיות און ווי מ'האט פריער דערמאנט דא די מענטל העלט פראבלעמען וואס איז דא און דאס אידן מוטשענען זיך איבער וויפיל ווער רעדט נאך אזוי ווי דעם רעבן וואס טוט זיך וויאזוי אידן קומען זיך אויסרעדן אז אידן מוטשענען זיך מיט פרנסה און מיט און מיט רוב אירע היינטיגע צייטן קומען נישט דורך די חודש ער זאגט אז מען קען צושניידן אין האלב די הוצאות דא איך מיין אז דעמאלטס האט מען קענען איך געדענק מיין שווער זיין האט מיר געזאגט אז ווען ער האט חתונה געהאט האט מען געזאגט אז די רענט דארף קאסטן א פערטל וויפיל מען מאכט. איך ווייס נישט איז דא איינער וואס קען אזוי זאגן היינטיגע צייטן אפילו אין קרית יואל. היינט מאכט מען א פערטל וויפיל ס'קאסט די רענט. יא. איז על כל פנים איז דער רבי זאגט עס איז זייער זייער ווארעם בכלל פאר די געדאנקן פון זיך ווי מען זאגט ופרצת ימה וקדמה פארשטייט זיך ס'מוז זיין דער רבי האט פארלאנגט ס'דארף זיין א ועד רוחני ס'דארף ווי מען זאגט נעמען אחריות וואס אויף דעם האט רבי יענקל ווייס גענומען אויף זיך מיטן אייבערשטנ'ס הילף מיטצונעמען נאך רבנים. עס זאל זיין פון אלע געגנטן וואס וועלן זיין א מפקח, און פארשטייט זיך עס וועט זיין די צייט און וועט קענען, ווי מען זאגט, ס'וועט זיין גענוג א אייגענע ציבור, אויב ס'וועט זיין גענוג, און ווען ס'וועט זיין גענוג, וועט זיין א אייגענע קהילה און א אייגענע בית מדרש און א אייגענע מוסד. און דעמאלטס וועט אויך זיין א לאקאלע רב דארטן? מיטן אייבערשטנ'ס הילף וועט דער רבי אויך שיקן א רב, און ס'וועט זיין אם ירצה השם א ערליך פלאץ ווי מען זאגט, די געשמאק פון אריזאנע מיט די הייליגקייט פון קרית יואל. ביי וויפיל משפחות וועט מען מאכן א אייגענע מוסד? דאס איז נאכנישט, פארשטייט זיך אז דאס איז דארף מען ווי מען זאגט סיי פראקטיש אויסשמועסן און סיי אם ירצה השם מ'וועט אויסשמועסן מיטן רבי'ן זיין געזונט, ווען דער רבי וועט געבן הוראה פאר די ועד הרוחני דעמאלטס וועט מען עפענען א מוסד. רב שיע, די מוסד וואס עס שטייט יעצט וועט זיין איינשטימיג מיט די ועד הרוחני פון סאטמאר? זיכער אזוי הונדערט פראצענט, איך בין אויך א ווי מ'זאגט א היימישער א סאטמארע חסיד, און מ'האט שוין געהאט פריער האט ער האט ער עס האט ער עס האט ער עס דערמאנט רבי יעקב ווייס אז איך מיין אז ער איז שוין געווען און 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 האט שוין באזוכט די מוסדות און געגעבן הדרכה טאקע פאר די מלמדים און די רעבעצן פאר די פאר די פאר די טיטשערס. און מען וועט אין די קומענדיגע וואכן דורך גיין טאקע מיט די ועד די פרטים פון די סאטמארע פרינציפן אזוי אז אלעס זאל טאקע זיין אויף די העכסטע סטאנדארט וואס ווי מ'זאגט א סאטמארע אינגערמאן זאל זיך פילן אין פלאץ און וואס מען דארף האבן. ר' שמואל זאנוויל שלום עליכם. יעצט וועל מיר רעדן מיט דיר אביסל. קודם קודם טרינק די גלעזל סאדע, קודם טרינק, נישט קיין פראבלעם. קודם לאמיר הערן וואס האט דיך געמאכט וואס האט דיך געמאכט מופן קיין אריזאנע? אחלה שלום, כ'בין געווען ביים פאר צוויי טעג אויף וואקעישן ביי משפחה און איי דאנט נאו, כ'ווייס נישט וואס, כ'בין זייער געצויגן די פלאץ, און כ'בין צוריק געקומען, כ'האב זיך געמאכט דעסיזשן, כ'בין אריין צום רעבין, דער רבי האט אויך געווינטשן אויף הצלחה, און אהין געגאנגען. און וואס טוסטו פאר פרנסה? איך העלף ארויס פאר מענטשן וואס ווילן מופן מיט אז א ריעל עסטעיט עידזשענט פאר ווער פארקויפן איך העלף ארויס די פראסעס נישט נאר די הייזער ס'איז די גאנצע די גאנצע מוף מענטשן זענען דערשראקן ווייל ס'איז נישט סתם א נישט סתם א מוף פון פון איין הויז צום צווייטן ס'איז מער א אנדערע סטעיט ער איז די ריעל עסטעיט בראוקער מטעם די קהילה. וואו דאס איז א חידוש אז מטעם הקהילה זאל זיין א ריעל עסטעיט בראוקער דאס איז דאכט זיך מיר א חידוש וואס איז נישטא אין ערגעץ. א פארט פון די זאך אז כדי ס'זאל זיין אז ס'זאל זיין פון די קהילה אז מ'זאל קענען זיכער מאכן אז פרייזן פארן נישט ארויף אז די הייזער זענען ס'פארט אויף איין סיסטעם נישט יעדער געט אריין א אפער פאר איין הויז אדער די צווייטע אז ס'גייט דורך איין סיסטעם ווייסט מען אז. קען מען האלטן מער ס'זאל נישט, זיכער זיכער מאכן מענטשן געבן נישט אריין העכערע אפערס, וועגן ס'קומט כסדר פאון קאלס פון מענטשן, איך זעה די הויז פאר א הויז פאר פינף הונדערט טויזנט דאלער, זיכער די הויז איז נישט ווערט מער ווערט מער ווי פיר פופציג אדער פיר אדער אפילו ווייניגער, ער איז צוגעוואוינט ער זעט א 4000 סקווער פיס הויז קאסט איבער א מיליאן דאלער, סאו דאס איז איינע פון די זאכן, מען מאכט זיכער אז מען גייט דורך א ועד אז ס'איז אז ס'האלט זיכער, מען מאכט זיכער די פרייז אז ס'גייט נישט ארויף. וויאזוי זעט טאקע אויס די לאקאלע מארקעט? ס'איז גרייט? ס'איז דא גענוג הייזער אז למשל אפאר הונדערט אידן זאלן ארויסמופן? ס'זענען אפאר הונדערט אידן, עס מען דארפן גיין צו נאך נאך געגנטער, HOAs ווי מען זאגט, די HOAs ווי אין די עירוב אויך איז דא ארום פופציג זעכציג הייזער יעצט אויף די מארקעט, און ס'קומען כסדר ס'גייען כסדר, יעדע יעדע וואך צוויי גייען אראפ אפאר קומען ארויף אפאר פרישע. לויט די יעצטיגע וואוקס וואס מען רעכנט פון יעצט, אז בדרך הטבע איז דא איבער גענוג הייזער. און נאכדעם האט שוין געהאט גערעדט צו אפאר אפאר דעוועלאפערס די לעצטע יאר יאר א האלב וואס זענען בויען גאנץ גאנץ קאסא גראנדע ווי מען פארט ארום בויט מען גאנצע דעוועלאפמענטס זיי זענען רעדי זיי זאגן אז אז מען רעדי אדרבה מען קען זיך צוזאם נעמען און ברענגען הונדערט משפחות און זיי זיי מאכן זיי קענען מאכן סערטען עדזשאסטמענטס צו זיין מער צוויי סינקס סערטען זאכן וואס האבן מיר געבעטן פון זיי אויב אויב ס'איז דא א דימענד פאר דעם וועט מען גיין אביסל טייערער נייע הייזער באט נישט קיין סאך טייערער ס'איז אנשטאט דריי נאך אלץ ביליגער ווי דא. סאך ביליגער אנשטאט 350 איז עס 400. ווי לויפן טאקע די פרייזן ביילויפיג? די עווערידזש הויז גייט יעצט וואס איז א קליינע הויז, קליין מיינט דארטן קליין, דאס איז ארום זעכצן זיבעצן סקווער סקווער פיס, גייט בערך. ר' הערשל, 600 סקווער פיס הייסט א קליינע הויז אין וויליאמסבורג? ניין, בעלבאטישע הויז. בעלבאטישע הויז, וואס מיינט דארט קליין? קליין. דאס איז מיט א פרייוועט דאהי וואלט עס געהייסן אבער אויף 1600 סקווער פיס הייסט דאהי בערך 2000. אה, דארט רעכנט מען אביסל אנדערש. די שענק, די גראדזשעס, זיי ווערן נישט אריינגערעכנט אין די, יעדע הויז האט א איז א. דא רעכנט מען אביסל פון די שכנים אביסל, רעכנט אריין פארשידענע זאכן. די לאט לויפט אלע הייזער. דא א מענטש וואוינט דא, וואוינט ער זיין הויז והגלילות, מען רעכנט אלעס אריין. דא אלע הייזער דארטן ווי אונז וואוינען מיר, ווי די אידן וואוינען איז פרייוועט הייזער, ס'איז נישטא קיין אפארטמענט הייזער, אלעס איז נאר פרייוועט הייזער. אלעס האט א פרייוועט לאט, די לאטס לויפן, עווערידזש לאט איז צווישן זעקס און אכט טויזנט פיס, דא קארנערס זענען גרעסערע, סאו ס'דרייט זיך איין איז עס צוועלף דרייצן טויזנט, די עווערידזש גייט צווישן זעקס און אכט. ווי אלט זענען די הייזער? אמת'דיג, דאס קאסט נאך די פרייזן פון די הייזער דארטן, קאסטן אזא הויז קאסט נאך אונטער, כ'מיין דעם צווישן טו הונדערט סיקסטי טאוזענט. יא, דאס הייבט אויף, ענדיגט, בערך די קליינע הייזער גייען טו סיקסטי טו סעווענטי, וואס איז בערך פופצן צוואנציג יאר אלט, גוטע קאנדישן אויף רוב, ספעשעלי וויבאלד ס'איז א א די מארקעט מאכן מאכן עס רוב סעלערס איבער די הויז פאר פארקויפן סערטן זאכן ס'זאל זיין שיין, נייע לייטס, נייע טירן, נייע קיטשענס, וואטעווער, יעדע הויז איז אנדערש. אפילו יא אויף דארט ווי מ'זאגט אויף די ריזיגע הייזער וואס מ'האט גערעדט ריזיגע מיט א פול איז עס אויך אלעס כמעט אונטער 400. ס'איז דא אפאר הייזער וואס איז אויף די מארקעט מיט פולס וואס איז טערטי טו הונדרעט סקווער פיס הויכע וואס קומט אריין די צוויי שטאקעדיגע ליווינג רומס מיט מיט א פול גרויסע לאט פאר טרי ניינטי ניין די ליסטינג פרייז און יוזשעלי רוב הייזער קען מען קען באקומט מען בעלאו ליסטינג וויבאלד די וויפיל דארף מען וויפיל דארף מען מען נעמט איבער א גוי'אישע הויז וויפיל דארף מען אריינלייגן אז ס'זאל ס'זאל אנבאקומען א אידישן פנים? מ'דארף לייגן אסאך לייטס וועגן די גוים סאם האו האבן נישט קיין ווייסט וואס האבן נישט קיין לייטס ווייניג לייטס און נאכדעם אויב מ'וויל רוב רוב מענטשן טוהן עס איז איז לייגט מען נאך א סינק פשוט. און וויפיל געלט רעדט איר דאס דארף מען אריינלייגן? א סינק דארף נישט קאסטן ווי איך האב געמאכט מיין גאנצע נייע קיטשען האב איך עס געקאסט 10,000 דאלער באט א סינק דארף נישט קאסטן אויך איז אסאך ביליגער גרעניט קאונטער האב איך געלייגט אלעס. און וויאזוי וויפיל איז א דאון פעימענט? כ'האב פריער געזאגט, ס'איז זייער וויכטיג ארויסצוברענגען טאקע אז די הייזער זענען אזוי פערפעקטלי געבויט פאר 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 היימישע אידן, גרויסע דיינינג האלס גרויסע קיטשענס, אז ס'איז נישט דא קיין סאך געלט אריינצולייגן, לייט מיט נאך א סינק, און חוץ פון דעם איז עס רעדי אריינצומופן, ס'איז ניי, אלעס איז פריש געבויט. איין עקספענס איז דא מער דארט אין אריזאנע, מ'דארף האבן מער מזוזות, עוורידזש הויז, עוורידזש גרויסע הויז דארף מען בערך פופצן מזוזות מיט די גאראזשעס מיט דאס מיט דאס. דא איז דא איין זאך וואס איז נישט אויפגעשטעלט אידישליך די הייזער, אז ס'איז דא איבעריגע ספעיס, א זאך וואס מ'האלט נישט. ס'איז נישט אויסגעהאלטן, ס'ווערט נישט געברענגט אין די ראשונים. און וויפיל דארף מען האבן פאר א דאון פעימענט? ס'דא פראגרעמס ס'דא פרייוועט, כ'מיין ס'איז איבעראל באט נאר ביז פינף הונדערט טויזנט דאלער קעש, סאו ס'איז כמעט נישט שייך אין היימישע געגנטער אז קען מען האבן פאר דריי פראצענט אז מ'לייגט אראפ ניינטי סעווען פראצענט מארגעדזש. סאו ווען לאמיר זאגן א הויז פון 3000 דאלער לייגט מען אראפ איז 3 פראצענט איז בערך 9000 דאלער, און נאכדעם 19000 דאלער, נאכדעם קלאוזינג קאסט וואס איז פירסט מאנט פעימענט, טייטל אינשורענס, די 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 פאר די פאר זאכן ארום די קלייניקייטן איז בערך נאך בערך נאך לאמיר זאגן נאך 10,000 דאלער ברייט גערעדט. רוב מאל איז עס ווייניגער באט ניין אסאך ווייניגער און און ס'איז אויך דא היט צאלט מען נאך דארט מיט די קלאוזינג קאסט אלע טרענספער טעקס אלע זאכן צאלט מען צווישן פערציג און זיבעציג און דארטן רעכנט מען שוין אריין מיט די אלע רעזערוו פאר די יאר און מיט די פירסט מאנט מארגעדזש און אלעס ווערט על פי רוב איז עס ביי זיבן אכט טויזנט נאר אמאל אמאל מאכט זיך עס די גרויסע הייזער. ס'קומט אויס אז מ'דארף האבן בערך פופצן טויזנט דאלער פאר א קליינע פאר פאר א 2000 סקווער פיס הויז. פופצן טויזנט דאלער קען מען האבן מיט די דאון פעימענט מיט די קלאוזינג קאסט מיט אלעס. פריער האט מען דא געשמועסט פון HOA, דאס קאסט געלט? וויפיל געלט קאסט עס? איז HOA איז עוורידזש גייט צווישן, ס'איז דא ווער יעדע HOA האט זיך זיינע פרייזן, בערך גייט עס צווישן דרייסיג פערציג און זיבעציג דאלער א חודש. כ'מיין זיי מאכן די לענדסקעיפינג פון די נישט. טעקס קאסט אויך. און אויסער דעם וואס מען דארף צאלן דארט, אינשורענס די זאכן. אינשורענס איז בערך דרייצן צוועלף דרייצן דאלער פאר א גרויסע הויז פאר א יאר וואס דאס איז דאס איז אינקלודעד, אקעי סאו עס איז דא אפאר זאכן וואס איז די עסקראו אקאונט אויך וואס מען צאלט יעדע חודש אז מען קויפט א הויז מען לייגט אפ ניינטי סעווען מען נעמט א ניינטי סעווען פערסענט מארגעדזש צאלט מען אביסל אינשורענס פאר א צאל מארגעדזש אינשורענס אויב מען לייגט שוין טווענטי פערסענט דאס איז ארום הונדרעט עווערידזש הונדרעט דאלער א חודש און נאכדעם איז דא סאו איינער איינער נעמט א ניינטי סעווען פערסענט מארגעדזש פאר א 350 טויזנט דאלערדיגע הויז איז זיין מאנטלי פעימענט ארום טווענטי פאר טווענטי פייוו נאך אינשורענס טעקס. מ'קען אבער האבן פאר פאר א הויז וואס הייסט דא א פאלאץ קען מען האבן פאר 1900 דאלער א חודש מיט אלעס אריינגערעכנט מארגעדזש טעקס אינשורענס און די פיס. עס איז א ריזיגע פאלאץ. יא דעמאלטס איז עס די די טייערסטע איז עס אויך דארטן 2900 דאלער שוין. יא קען מען האבן א דריי א פיר טויזנט סקווער פיס הויז. די גרעסטע איך זעה זיך אז דארטן איז אלעס אנדערש ווי דא, ס'איז גאנץ גאנץ אן אנדערע סיסטעם. איז די קלאוזינג פראצעדור איז אויך דארט אנדערש צו איז עס די זעלבע ווי דא? ס'איז זייער ס'איז זייער רולס ס'איז דא דארטן ס'איז זייער אוועקגעשטעלטע רולס די די MLS דארטן ס'איז נעמט דרייסיג טעג יוזשעלי א עווערידזש קאנטרעקט קאנטרעקט איז דרייסיג טעג סאו א אינגערמאן וויל קויפן זאל ער שוין בעסער האבן אלע זאכן פארדעם וועגן וואנס ער גייט אריין אין קאנטרעקט האט ער נאר דרייסיג טעג צו קלאוזן. די גוים דארטן קומען געווענליך מיט א מסודר'דיגע דזשאב, נישט ווי ביי אונז אידן וואס מען האט נישט מסודר'דיגע דזשאב מיט דאס מיט יענץ, סאו ער פארשטייט נישט פארוואס מען דארף מער ווי דרייסיג טעג, ווען ער זעט אז איינער דארף מער פון דרייסיג טעג הייבט ער אן חושד זיין אז יענער שפילט עפעס א געים און ער וויל ארויסגיין פון קאנטעקט, סאו מען דארף זיין אויף דעם גרייט פון פארדעם איז. יעצט א איד הערט די אלע זאכן דא און ער ווערט באאיינפלוסט אז ס'איז א זאך וואס ס'לוינט זיך, אדרבה קען מיך. וואס דארף ער טון און ער הייבט אן צו קלערן אפשר טאקע, וואס דארף ער זיך, צו וועם דארף ער זיך ווענדן? קען מיך קאנטעקטן און און וואס זיכער מאכן מ'וועט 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 אים העלפן די גאנצע פראסעס פון די דירה ביז וויאזוי מ'מופט וויאזוי מ'קען. וואס דארף מען וויסן צו ווערן אפראווד? ס'דא מארגעדזש ס'דא אסאך מארגעדזש בראוקערס, כ'מיין כ'האב אסאך וואס האבן לייסענסעס פון אריזאנע, היימישע אידן וואס וואוינען אין ניו יארק, זיי וואוינען דא, און כ'קאל זיי, און באקום א פרי אפראוועל פון זיי פאר א מארגעדזש, מיינט אז דיין דזשאב, וואס איז דארפסט אויך דארפן א צעטל פון דיין דזשאב אז דו גייסט קענען ארבעטן רעמאוטלי אדער א דזשאב וואס גייט דיך וואטעווער, אדער זיי אז זיי גייען אויב די דזשאב איז אין ניו יארק זאל דארפן וויסן אז דו קענסט ארבעטן דארט אויך, און נאטינג ספעשל, ס'איז די זעלבע פראסעס מער ווייניגער פון איבעראל. שמעון. ס'איז דא איין זאך אז דאהי כדי צו ווערן אפראווד פאר א מארגעדזש דארף מען ווייזן אינקאם פון א הויכע אינקאם, דארטן קען מען האבן פאר זעכציג טויזענט קען מען שוין ווערן אפראווד פאר א געהעריגע הויז, און פאר א גרויסע הויז דארף מען דארף מען האבן פינף און אכציג טויזענט דאלער אינקאם. ר' שמעון, מ'זעט איבעראל ס'שטייט וועגן ועד העיר, ועד העיר, וואס איז דאס דער ועד העיר? דאס איז די פאליציי? קודם כל האט מען געהערט ר' שמעון זאנוויל האט אראפגעלייגט אז ס'איז ממש יעדער איינער קען קויפן א הויז אויסער פאר חובות און די הלכה איז אז אז א איד קען נישט באצאלן קיין הלוואה דארף ער אפילו אויך פארקויפן זיין הויז יא איז דא איז ממש א נאו ברעינער און געזיצן ביי מיך אינדערהיים איין טאג געזען ווי יעדן טאג קומען צו פרישע עקספענסעס און דא האב איך געהאט אן אפערטוניטי צו גיין קיין קאסא גראנדע די ווייב מיט די קינדער האבן מסכים געווען איז איך האב געטראכט ס'איז ממש א נאו ברעינער איז וואס האסטו געפרעגט רבי הערשל? וואס איז דער ועד העיר? אט די ועד העיר איז זייער זייער א וויכטיגע זאך, זייער אסאך אידן האבן געזאגט אז זיי זענען כמעט אריין געפאלן, זיי זענען געקומען קיין קאסא גראנדע געוואלט כאפן א הויז, און. און רב שיע האט צו געזאגט, איך זאג דיר אז דאס איז נישט קיין גוטע פרייז, דו גייסט איבערצאלן. אקעי איך וועל ווארטן, ער האט געווארט און אפאר וואכן דערויף האט ער געהאט א א בעסערע פרייז. די פראבלעם איז איבעראל וואו ס'איז דא וואו ס'איז דא בויט זיך א נייע געגנט, תיכף ומיד קומען אן אינוועסטערס פאנגען אן אויסצוקויפן, זיך פאנגען אן צו קויפן אלע הייזער און די געגנט צעפאלט. איך האב געזאגט א אינגערמאן וואס וואוינט אין ניו סיטי אז די געגנט קען קען נישט וואקסן, ס'איז א נייע געגנט און די אינוועסטערס האבן אלעס אויסגעקויפט און זיי האבן אריינגעלייגט דארט אימיגראנטן און אראפגעברענגט די די קוואליטי פון דאס מיט חשבון אז איין טאג גייט עס זיין טייערער. די ועד העיר האט רב שיע געגרינדעט צו פארמיידן די פראבלעם, רב שיע מיט מ'האט געגרינדעט דריי מענטשן וואס מ'איז געווען מיט די רבנים, דריי אידן, איז רב שיע רובין, ר' משה אברהם ברוין און ר' יצחק גרין, וואס זיי האבן איין מטרה, צו העלפן אידן טרעפן דירות פאר ביליג און שפארן געלט. זיי צו טון זיי אויך צו העלפן מופן און זיי צו העלפן מופן מיט די גאנצע פראסעס וואס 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 זיי דארפן וויסן און און זאגט אויף די מואווינג סטאף מענטשן ווייסן נישט ווי די מופן רב שיע העלפט אויף טריט און שריט ס'איז דא אפאר הייזער וואס רב שיע האט וואס ווילאנג מען סעטלט זיך דארף מען דאך ערגעץ וואוינען רב שיע שטעלט צו א הויז אלעס אלע העלפ פאר איינער וואס קומט און איז סיריעס אבאוט מואווינג. אבער די עיקר פראבלעם איז אז איינמאל ס'קומען אסאך מענטשן נעמען זיך קויפן הייזער ווערט א בידינג וואר און דער סעלער פרייט זיך אה אקעי לאמיך הערן וואס אפערסטו וואס אפערסטו און כדי צו פארמיידן אז איינער זאל נישט בידן קעגן דעם צווייטן ווייל ס'פעלט נישט אויס ס'איז דא גענוג הייזער און פארוואס זאלן פינף אידן טרייען צו קויפן די זעלבע הויז דערפאר איז דא די ועד העיר און במשך פון די שטיק צייט וואס מיר זענען דא האבן זיי אויפגעטון געוואלדיגע זאכן נישט יעדער ווייסט אז די פרייזן אין קאסא גראנדע זענען שוין געווען 500,000 און יעצט אדאנק די ועד העיר די די כוחות וואס מען האט אריינגעלייגט אפצושטעלן דאס און מאכן אז מענטשן זאלן נאר גיין דורך די ועד העיר, האט מען צוריק אראפגעברענגט די פרייזן און היינט האלט עס נישט צופיל מער זאך געזאגט ווי ס'איז געווען ווען רב שיע האט געקויפט, רב שיע האט געקויפט דאכט זיך מיר פאר ארום 300, יא? א גרויסע הויז, און היינט וויפיל איז עס צוגעקומען נאך פופציגער נישט נישט קיין סאך מער, איז נארמאל ס'איז געוואקסן נארמאל וויפיל ס'דארף וואקסן מיט א נארמאלע מארקעט, נישט נישט מיט קיין איבערגעטריבענע פרייזן וואס מ'זעט ביי אונז. וויאזוי האט מען זיך טאקע אן עצה געגעבן מיט די מיט די פראבלעם פון די אינוועסטערס? ס'איז זייער וויכטיג דאס צו נעמען אין באטראכט. רבי יענקל האט דא פריער נאכגעזאגט, נאך פון פון דעם הייליגן ר' מיילעך א זון, וואס זאגט אז היינט צוטאגס איז די עבודה זרה פון די יצר הרע פון עבודה זרה איז געלט. איך האב געהערט פון א עלטערע ליובאוויטשער חסיד האט נאכגעזאגט, איך האב עס נישט געזען ערגעץ געדרוקט אבער עס איז מקובל צווישן ליובאוויטשער חסידים, דער בעל התניא האט געזאגט אז די גמרא זאגט אז מען האט גע'שחט'ן דעם יצר הרע פון עבודה זרה, א מלאך קען מען נישט, האט ער געזאגט נאר וואס דען? די יצר הרע פון עבודה זרה איז די געווארן די יצר הרע פון געלט, איז און דער בעל תניא האט זיך אויסגעדרוקט איך ווייס נישט אויב ס'האט זיך געלוינט. אין אנדערע ווערטער, מען קוקט היינט צוריק און מען קען נישט פארשטיין וויאזוי מענטשן זענען געווען קעיפעבל צו גיין דינען עבודה זרה, פארקויפן דיין גאנצע דיין גאנצע דאס האסטו פארקויפט פאר פאר זיך צו ביקן פאר פאר א געטשקע, איז היינט צוטאגס זענען מענטשן טוהן מענטשן די זעלבע זאך צוליב די רייץ צו מאכן נאך אפאר דאלער, מען פארגעסט וואס מען טוט, איז איז דאס א גרויס פראבלעם וואס ווילן אלע געגנטער, וואס רב שיע האט ממש געשוויצט דערויף דאס צו פארמיידן, און ער איז נישט דא פאר זיך, פארקערט ער וויל ס'זאל קומען נאך מוסדות, ער וויל ס'זאל זיין א עיר ואם בישראל, ס'זאלן קומען קהילות, ער וויל אז סאטמאר זאל קומען דארט און אויפבויען דארט א גרויסע קהילה, דאס אלעס איז נאר צו אפצוהאלטן די אינוועסטערס פון פון טוהן מיט קאסא גראנדע וואס זיי האבן געטוהן אין אנדערע פלעצער, איז איז די ועד שטייט זייער שטארק אויף דעם, איז איז און אויב קומען אפאר מענטשן און ווילן קויפן הייזער מאכן זיי זיכער אז נאר איינער זאל אריינגעבן א ביד, זאגן אים וויפיל ער זאל בידן, און און מען זעט זייער אסאך מענטשן אינקלודינג מיך וואס זענען געגאנגען מיט די ועד העיר האבן באצאלט ווייניגער און האבן זיך געשפארט אסאך געלט, און ווער ס'איז נישט געגאנגען מיט די ועד העיר האט סוף כל סוף חרטה געהאט, ס'דא אידן וואס האבן מיר געזאגט זיי האבן געקויפט הייזער און זיי האבן ביטער חרטה, זיי האבן באצאלט אסאך געלט, און ברוך השם א מענטש קויפט א הויז מיטן חשבון אז וויבאלד ס'איז א אידישע געגנט גייט עס ארויפגיין, כ'מיין פארוואס עפעס? אונז דארף מען פארוואס? ווייל אונז האבן אפגעמאכט אז אזוי דארף זיין, ווייל א אידישע געגנט מוז ארויפגיין. קאסא גראנדע האט געפרואווט אז ניין, א אידישע געגנט קען זיך בויען און ס'מוז נישט די די פרייזן מוזן נישט ארויפגיין, און דאס איז אדאנק די די כוחות וואס רב שיע האט אריינגעלייגט מיט די ועד העיר צו האלטן די פרייזן נידריג. דאס איז נאר איינע ווי איך מיין איך מיין אז דאס איז איינע פון די זאכן וואס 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 איז דא ווי מ'זאגט וואס זיי וואס זיי טוען, די עיקר וואס זיי טוען איז העלפן יעדע מענטש די פראסעס, מ'דארף האבן א ווי מ'זאגט א ארבעטער, מ'דארף האבן א מואווינג סעל, מ'דארף האבן וויסן אינפארמעישן פון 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 די אינשורענס, מ'דארף וויסן עני העלפ, יעדער איינער ווענדט זיך צו די ועד העיר, דאס איז א מ'זאגט אז ס'איז א ועד וואס העלפט ארויס. און וויאזוי קען זיין א מענטש טאקע זיכער ווען ער קויפט א הויז אז ער צאלט נישט איבער? די איינציגסטע וועג צו זיין רואיג איז טאקע אז מען גייט דורך די ועד און זייער ריעל עסטעיט אגענט אדער די בראוקער אדער ר' שלום זאנוויל, די בעסטע זאך איז עס אריינצורופן אדער שיקן אן אימעיל, און פון דא ווייטער קען מען זיין רואיג און מען וועט ווערן באגלייט, איך זאג דיר די סערוויס איך האב באקומען פון פונעם גאנצן וועלט יעדע זאך שטעלט מען זיך צו הונדערט פראצענט זיכער צו מאכן זאל זיין צופרידן, און פארשטייט זיך ווען א מענטש קומט מיט נישט רעאליסטישע ווי הייסט עס, השגות וועט מען נישט קענען צושטעלן, אבער א מענטש וואס קומט וואס קומט אהין און וויל זיך קענען דארט אריבערציען און הנאה האבן, איז איז מען גייט מיט מען גייט מיט מיט די קהילה מיט די ועד איז האט האט מען נאר זעט מען נאר נחת. און אז איינער האט געקויפט א הויז און ער וויל עס איבערבויען, זיין אייגענע הויז, דארף ער באקומען רשות פונעם ועד העיר, צו ער קען, וויאזוי גייט עס מיט די שטאטישע פערמיטן, וויאזוי ארבעט עס דארט? ווי מ'זאגט אז דארט מיט די שטאט מישט זיך נישט אריין אין די לאקאלע זאכן וואס מענטשן טוהן דארט איבערבויען א הויז, חוץ אויב ער טוישט א זאונינג, למשל אז די געגענט איז געמאכט פאר הייזער און ער גייט דארט מאכן א געשעפט, פארשטייט זיך גייען זיי אים אפהאלטן, אבער אויב א מענטש בויט איבער די אינעווייניג פון די הויז, קיינער קוקט נישט אויף דעם, אויב מען בויט איבער די אוטסייד, די דרויסן חלק פון די הויז, דעמאלטס דארף מען נאר קוקן פארדעם אין די רולס פון די HOA וואס איז אזוי ווי די קאנדא, דאהי איז עס איז עס מער אנגערופן אזא קאנדא רולס, און מען קוקט איבער און מען זעט ווי וועלכע וועלכע ווי מען זאגט אויף די קאלערס וועלכע סייז ווינדאוס זיי לאזן מאכן ווייל ס'קומט ווייל ווייל דאס איז פשוט אויסגעשטעלט אז די געגנט זאל בלייבן אויסגע איך מיין אז אז ס'זאל אויסקוקן ווייטער שיין ווייל די גאסן דארט זענען געבויט די הייזער געבויט אלעס מיט א געוויסע סטייל מיט א געוויסע קלאס און זיי ווילן אז ס'זאל בלייבן מיט דעם און געווענטליך ווען מען שיקט זיי אריין אז איך וויל עפעס טוישן לויט דאס אדער אביסל טוישן אנדערש באקומט מען עס אפראוועל ביז א וואך צוויי און דאס איז עס. און דאס האט נישט צו טון מיט די ועד, פארקערט מען קען אמאל רופן די ועד אויב זוכט מען א ארבעטער און מען איז ניי אדער סתם אזוי קען מען ארויסהעלפן. יעצט וואס טוט זיך אז איינער האט א ווארעמקייט פארן נייעם ישוב און פאר די סאטמארע קבוצה און ער וויל העלפן מיט עסקנות, צו וועם זאל ער זיך מעלדן? מען קען זיך מעלדן ביי די יעצטיגע סאטמארע תושבים, מען קען זיך מעלדן ביי ר' שיע, מיך, שמזאבל, אדער קען מען קול סאטמאר, יא, קול סאטמאר קנעפל 91 וועט מען זיך קענען מערטשעם מעלדן און עס וועט אויך זיין איבערגעגעבן מער פרטים מיט אפדעיטס, מיטן אייבערשטנ'ס הילף מען האפט מיר מצליח זיין מיט מיט די רבי איז געווען זייער ווארעם פאר די פאר די קהילה ממש מער ווי מען האט געהאט מען האט נישט געהאט געראכטן ברוך השם. ס'איז א געוואלדיגע געוואלדיגע, כ'האב נישט די ווערטער אין מויל, אבער דאס איז א געוואלדיגע געוואלדיגע ישוב, און די קינדער לעבן, די פרויען, יעדער צופרידן, ס'איז נישטא קיינער וואס גייט אהין און און קאמפלעינט אויף עפעס, און אלעס אדאנק דעם וואס מען שטעלט זיך צו און מען העלפט ארויס, און מ'האט דעם ועד העיר וואס געבט זיך אזוי געטריי איבער פאר יעדן איינעם. פיין, א גרויסן שכוח. ווער ס'האט קשיות קען פרעגן. אדער אדער קען מען קומען פרייוואט פרעגן. יא, מ'קען פריוואט אויכעט פרעגן. פיין, זאל דער באשעפער העלפן ס'זאל זיין מיט הצלחה און סייעתא דשמיא, יעדער איינער זאל האבן. איך בין איך בין געגאנגען אויף וואקעישן. איך האב עס געוואלט אויסטשעקן, און איך בין אנגעקומען אהין, און איך האב געטראפן א פלאץ וואס איך האב נאך קיינמאל נישט געזען אין מיין לעבן. ס'איז, ס'איז, ס'פילט זיך ווי א דריעם, ווי א חלום. קומט אן אהין, און מיטאמאל די רואיגקייט, די שיינקייט, זייער א שיין, אלעס איז זייער שיין, אלעס איז קעיר גענומען, ס'איז זייער א הערליכע שטאט, און זיי געבן זיך מורא'דיג אפ, מען קלינט און מען האלט עס שיין, די גאסן זענען שיין, די הייזער זענען ריין. און איך בין דארט געקומען איין מאל, נאכדעם בין איך געקומען אויף, איך בין דארט געווען אויף פסח בין איך געקומען, בין געקומען אינמיטן זומער, איך האב עס אויסגעטרייט יעדע סיזען פון יאר, און יעדעס מאל וואס איך בין געקומען האב איך געזען, wow מען קען דא זיין זומער אויך, ס'נישט קיין פראבלעם, געסט קומען זומער, און. מיט די צייט האב איך אנגעפאנגען, eventually האב איך אנגעפאנגען צו זעהן די חילוקים צווישן קאסא גראנדע און ניו יארק, די די דא די expenses מאכן נישט קיין sense אפילו, מ'איז אזוי צוגעוואוינט, כ'האב פריער געזאגט, ווען מ'געוויינט זיך צו צו א זאך, צו א way of life, פאנגט מען אן צו טראכטן אז ס'איז נארמאל, און דא מ'האט זיך צוגעוואוינט אזויפיל זאכן וואס איז נישט נארמאל, און מ'האט אנגעפאנגען צו לעבן דערמיט, okay ס'איז נארמאל צו אז האלב פון דיין געלט גייט אוועק פאר taxes, מענטשן צאלן נישט קיין federal taxes, מ'צאלט אבער local property taxes און מ'צאלט sales taxes, יעדער ווי מ'רירט זיך ווי מ'געט זיך א דריי, קאסט אלעס taxes, איז so eventually ווען כ'האב compared כ'האב געזען וויפיל איך גיי מיך שפארן קעגן וויפיל ס'קאסט מיך אין ניו יארק, איז געווען פאר מיר א no brainer. וואס האב איך געטון איז, איך בין געקומען אהיים, איך האב אנגעפאנגען צו רעדן צו מיין צו מיין ווייב און קינדער, איך האב נישט געוואלט טון א זאך אן זיי, האב זיי געזאגט. עס איז געווען נאך א זאך, איך האב אויך געוואלט, פארן גיין קיין קאסא גראנדע האב איך געוואלט זען צו ס'גייט זיין אן upgrade אין יעדן הינזיכט, סיי אין רוחניות און סיי אין גשמיות. so גשמיות האב איך געזען מיט א קורצע צייט אז אז ס'גייט ס'גייט זיין אסאך בעסער. די מוסד איז נאך א זאך וואס מ'רעדט אפילו נישט דערפון, רבי יענקל האט פריער געזאגט אז אז די קינדער דארט זענען מורא'דיג געזונטע קינדער, די די mental health פון די קינדער איז מורא'דיג, אלע קינדער האבן עפעס א מורא'דיגע self confidence וואס זיי האבן נישט געהאט, ס'איז געווען א מסיבה, א חנוכה מסיבה, און מיינע קינדער אין ניו יארק זענען זיי געווען שעמעדיג, קיינמאל נישט צוגעגאנגען צו א mic, איך האב נישט געוואוסט אפילו אז די קינדער האבן זיך האבן אנגעגרייט א פראגראם, מען גייט זינגען עפעס א געוויסע ניגון, יעדע קינד דארף זינגען עפעס א געוויסע שטיקל, און איינער נאכן צווייטן נעמט די mic, ס'איז אזא מין, זיי האבן זיך אזוי אויפגעבויט, די קינדער זענען אזוי אויפגעבויט, ס'איז נישטא קיין, נישטא די אלע זאכן וואס מ'זעט אין ערגעץ אנדערש, ס'איז נישטא קיין bullying, ס'איז נישטא קיין, סיי אין רוחניות און סיי אין גשמיות, מיין מיין טאכטער האט זייער נישט ליב געהאט די school ווי זי איז געווען אין ניו יארק, דא זי לעבט, זי איז צופרידן, די קינדער קומען אהיים נאך סאך מער פרייליך, און איך פרעג, מענטשן פרעגן מיך, דיינע קינדער האבן עס ליב? און איך פרעג מיינע קינדער אסאך מאל, ווילסטו גיין קיין ניו יארק? ניין, וואס עפעס, איך וויל דא בלייבן. פארוואס? יא, איך טו די זעלבע וואס איך האב געטון פארדעם טו איך דארט. ס'איז איינמאל מ'גייט שוין אין airport איז נישט קיין נפקא מינה, ס'איז נאך 2 שעה פליען פון. יא, מ'דארף עס נישט האבן. די airport איז נישט מער ווי 50 מינוט אוועק און ס'איז נישטא קיין טרעפיק. דא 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 האט ער נאך פארלוירן אפאר שעה אויך ווייל די זייגער איז געריקט. יא, ווען ביסטו געווען לעצטע מאל? איך בין שוין געווען דא אפאר מאל דאס יאר, זייט כ'האב געמופט בין איך שוין געווען אפאר מאל. רוב איז עס אזוי, רוב פון די אידן וואס זענען דארטן, איינמאל מען settle ט זיך, יא די ערשטע פאר חדשים איז עס אביסל מער, איינמאל מען settle ט זיך, רוב אידן צוויי דריי מאל א יאר איז שוין אסאך, מען וויל נישט ווארטן. זיי שיקן ארויס. 5 שעה אהין און 4 שעה צוריק. GNGGB, די גלאובס, אלע שיקן ארויס, מענטש ווייסט. וויפיל בעט, ס'איז דא א travel agent, וויפיל קומט אויס א ticket ביי אים? דאך ס'ווענדט זיך זייער אסאך, די פרייזן לויפן וואס נענטער צו די flight, ס'ווענדט זיך אויף די season, ס'קען לויפן פון 75 דאלער א ticket ביז 350 דאלער, 400 טאמער איז א טייערע season, למשל יעצט מארגן איז עס נישטא קיין flight, אויב איז גייט מען שפעטער אין די פליגער מארגן, ס'איז נישטא נאך א פליגער, ס'איז אנגעפילט, ס'איז א ווי מ'זאגט א weekend פון א holiday, און so אלעס ווענדט זיך, אבער. וואס? 58 דאלער האט ער באצאלט פאר א ticket, און שוין. און חוץ פון דעם, אביסל אזא סארט controversial topic, איך האב גערעדט צו רב אייכענשטיין וואס ער פירט אן לבישי כבוד, ער האט געווען דארט, זאגט ער מיר אז ליידער די גוישע געשעפטן איז דא מען קען טרעפן מער איידעלע קליידער ווי אויב מען קוקט ווי ס'איז דא אין אסאך אידישע געשעפטן, און דא מען טרעפט און מען גייט אדער ס'איז ס'איז דא אויב מען זאגט חוץ פון דעם זיי פון דא הי זאגט אז זיי שיקן ארויס און ס'קומט אן און מען ווייסט די sizes און טאמער איז עס נישט גוט שיקט מען צוריק און מען טוישט עס אויף. יא. די ערשטע מאל איז געווען א complain אזוי ר' פיקל פאריגע וואך נאך אפאר יאר ווייל ס'איז נאר געווען איין סארט כ'האב געהערט מענטשן וואס זיך אפגערעדט אז ס'איז אז ס'איז נישט אנגעקומען די shipment. וואס? די גרעסטע חסרון וואס איך קוק אן איז, ס'איז דא אז ס'איז נאך קליין און מענטשן ווילן אז ס'זאל זיין מער stable מער מסודר, די צווייטע זאך איז וואס איך פיל איז אז מ'דארף ארבעטן אויף סבלנות, אסאך אסאך ווי מ'זאגט יעדער קומט מיט זיין מנהג מיט זיין זאך און מ'לעבט נענטער מ'לעבט צוזאמען זעהט מען מער און מ'דארף קענען מער שלינגען. מ'האט נאך נישט דארטן קיין גרויסע מוסדות, האט נאך נישט קיין stores, but אלע זאכן וואס דו ווילסט האבן קענסטו האבן דארט. דאס הייסט certain זאכן אין יארק קענסט קען נישט האבן די רואיגקייט וואס איז דא דארט, ס'איז נישט געבויט פאר דעם. סארט זאכן איז נאך נישט דא. I think. מ'האט גערעדט פון jerky, jerky. ס'איז נישט דא קיין שום זאך וואס מ'דארף האבן א necessity, נישט דא גארנישט וואס מ'קען נישט האבן. ס'איז נישט דא קיין פיצא store אבער אז ס'איז דא א איד וואס מאכט פיצא, ער איז געווען א שעף א קעכער, ער מאכט פיצא פאר ווער ס'דארף. יא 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 סאמע קאסא גראנדע אויך. קאשע זיך נישט אריין אויף אלעס האמער דארט אין קאסא גראנדע. מען האט דא גערעדט פריער זומער אונטער צו כאפן א שפאציר ביז א האלבע שעה מענטשן גייען און זענען זיך מחיה, נאכדעם איז עס שווער, אבער רוב מענטשן דרייען זיך נישט אויף די גאס מער ווי א האלבע שעה, חוץ אין די פארקס קינדער שפילן עס איז דא די איך נאר געווען זומער, וואסער ספרינקלערס. דער עולם דער עולם גייט אין שיעור מען walk ט צוואנציגע מינוט, יא. אז ס'איז דא אז ס'איז דא אסאך מאל גייט מען נאך א אומוועג צו משולחן מאכט א דאס קיינער מאכט זיך נישט. ס'איז לייכטער צו walk ן דארטן א האלבע שעה אויפן גאס ווי דא אין די ווינטער, און בכלל דארטן האסטו ניין צען חדשים א יאר וואס איז געשמאקע וועטער, דו האסט דאס נישט דא, דא איך מיין די וועטער איז על פי רוב פון די יאר איז עס דא ווען ס'איז דא ווען ס'איז דא ווען ס'איז 85 90 קען מען שוין נישט גיין איז דארט דארט 100 איז איז קענסט איז מער געשמאק צו גיין אויפן גאס ווי דא ווען ס'איז 85 90 יא? איך וועל זאגן אזוי, פארן אהין מופן, פארן עס אויסוועלן דעם פלאץ, האב איך טאקע געפארן מיט די גאנצע משפחה פאר א גאנצע חודש אויס try ען די וועטער אין תמוז אב, און איך האב א שטוב פון 10 קינדער, דעמאלטס האב איך געהאט אכט קינדער, און און זענען געווען דארטן, איך האב זיך געדרייט, און איך האב געפרעגט מיין רעבעצן, די קינדער, צו ס'איז געווען א חודש, און ס'איז נישט געגאנגען פאר א וואך, אזוי צו אין א חודש, ס'איז א זאך וואס מ'קען נישט מסביר זיין פאר איינער וואס האט זיך נישט אויסגעדרייט, ס'איז זייער שווער מסביר צו זיין, ס'איז נישט קיין היץ וואס קומט דיך, וואס ס'געט דיך א באוואש, ס'איז א, ס'איז אזא טרוקענע היץ, ס'איז נישט אומבאקוועם, ס'איז נישט שוויציג, ס'איז נישט אז ס'שטערט אסאך די אנגייען פון די לעבן. די איינציגסטע צייט ווען מען שוויצט עכט איז ווען מען קומט אריין פון די הייסע גאס אין די הויז ווי עס איז דא air condition, דארט איז שוין humid, דארט איז נאר די ערשטע 15 מינוט דעמאלטס שוויצט מען, אבער. אז וואס? ווי מען וויל ס'זאל האלטן, און ס'האבן צוויי מיני קוק אויף עס, די צוויי וועגן ווי אזוי ווי אזוי ווי אזוי מען קוקט אויף עס, איינס איז וואס מען וואלט געוואלט און איינס איז וואס מען וויל, די עולם וואס איז דארט ס'איז ממש אינטערעסאנט, יעדער איינער זאגט אזוי געשמאק, הלוואי וואלט מען נישט געדארפט און מען וואלט געקענט בלייבן אזוי, ס'איז א מחיה. פון די אנדערע זייט, יעדער פארשטייט כדי זאכן זאלן גיין מער, די קלאסן זאלן זיך אנפילן, מען קען האבן מער קלאסן, כדי ס'זאל זיין sustainable, אלעס דארף עס וואקסן, so מען ארבעט אויף עס, האפענטליך אז ס'וועט זיין קהילות גייען קומען מיט אלעס, עס האלט מיר אז אין נאך אז ס'וועט קומען יעדעס יאר זאל זיך עס דאפלען עטליכע מאל, so ס'וועט זיך multiply ען, so לכאורה ביי 2030 האפט מען צו האבן 200 משפחות, 300. וואס? יעצט איז דא איבער 30. יעצט יעצט ס'קען זיין ס'גייט יא און נאכאמאל ס'קען זיין אז ס'גייט ווי מ'זאגט explode ן אזוי ווי מ'זאגט נאך געגענטער קומען דער האט ליב דאס דער האט ליב יענץ און. ס'קען זיין ס'וועט זיין אסאך מער פון דעם, אבער דאס איז וואס מ'קוקט ארויס. דארטן איז דא, דארטן איז דא אזוי, ס'איז דא ווי מ'זאגט אויף די רעגן איז דא בערך 14 טעג א יאר, זוניגע טעג אן קיין וואלקן איז דא איבער 300 טעג, און יא ס'איז. און דו האסט עס אים געפרעגט וועגן צו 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 יא צו יא צו דארט בערגיג צו גראד, דאס אליינס אז דו געהערט א מענטש וואקן 20 מינוט פארשטייסטו אליינס אז ס'איז פלאך, און ס'איז א און ס'איז זייער אינטערעסאנט אין גאנץ אריזאנע האסטו צו צו איז א ריזיגע state ווי דו גייסט וואקסטו פלאך אבער ווי דו קוקסט זעסטו שיינע הערליכע sceneries פון בערג. יא. ס'איז גראד און מחר. מען כאפט נישט אסאך מאל אז מען ציט אן אויף 90 95 מען כאפט אפילו נישט אזוי גראד. מענטשן, מענטשן למשל ווען איך הער איינע פון די זאכן וואס זיי זאגן אז ס'איז נישטא קיין גראז אין אריזאנע, יא מענטשן דארפן האבן גרינע גראז, ווער ס'איז געווען אין, ווער ס'איז געווען אין אריזאנע זאגט אז ס'איז דא מער גראז ווי ס'איז דא אין וויליאמסבורג, און אפילו פון מאנסי היינט איז דאס און אפילו פון מאנרא, און ס'איז זיכער ווען מ'זאגט אז ס'איז דא parks מער גראז, און מ'קען האבן גראז, יעדער אין front פון די lot ביי זיך קען האבן גראז, ס'איז נאר א process וואס ער דארף טוישן די seeds זומער און ווינטער, און מענטשן, יא, און פשוט מענטשן גלייכן מער צו לאזן די די מין desert look פון די שטיינער, ס'איז זייער שיין, ווער ס'איז געווען דארט זעט עס אז ס'האט א געוויסע class וואס איז זייער שיין. יא. די קאליר פון די הייזער זענען געבויט צו אנהאלטן די, זעהן מיר עס אזא מין קאליר, די desert look, זיי טרייען צו שטארק שטארק ס'זאל בלייבן, נישט טוישן די nature, און מענטשן האבן זייער, מענטשן גלייכן עס דארט, אבער גראז איבעראל, אלע parks האבן גראז, ס'איז דא איבער גענוג, איינער דארף. ווען אגב אז טאמער אן Excel file וואס יעדער קען זיך אליינס אויספילן די numbers, וואס קאסט אים דא וואס קאסט אים דארט, ס'איז אויסגעשטעלט אויף די פארמולע אז א מענטש קען עס אליינס שפילן, ווער ס'וויל קען עס בעטן. אויף די וואס? דארטן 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 טראכט מען פון די אידן דא וואס מוטשען זיך פאר די געלט, מען האט צייט פאר דעם, דא האט מען נישט קיין צייט פאר עס. דא קומט צו נאך אפאר שעה אינעם טאג, יא יא ר' פשיעה? פורים האט מען אסאך מער צייט, מען דארף נישט זיצן אין טרעפיק קיינמאל. למשל אז איך האב דא א זון און לערנט דא אין ישיבה, מען קען אים גיין פרעגן, אויף פורים זאגט ער מיר אז ער קומט אהיים, און די בחורים פרעגן אים וואס וויל ער זאגט פורים קיין אריזאנע וואס איז דארט שטיל, צו איז עס אזוי ווי די משל פון די tape וואס האט נישט געארבעט, יא עס איז געווען שטיל אין מאנסי פורים האט דעמאלטס חוזק געמאכט, קיינער קען עס נישט פארשטיין ווען ס'איז נישט דא פורים מען קען האבן צייט ס'איז א שמחת פורים ס'איז מחייב האט אלע שמחות וואס קען זיין און מען האט נאך צייט צו קענען אפילו זאגן תהילים מען האט נאך צייט צו לערנען און ס'איז נישט אנגעצויגן מען יאגט זיך נישט און ס'איז דא אלע סעודות אלע ריקודים מען גייט יעדעם איינער נישט לכבוד ערב יום כיפור האט די גאנצע קהילה געשלאגן כפרות, מענער און מיט פרויען, מען האט גע'שחט'ן, מען האט עס כשר געמאכט, מען האט געהאט צייט נאך צו טון אלעס וואס מען דארף טון, צו מאכן די סעודות מיט א רואיגקייט, צו רופן טאטע מאמע מיט חברים מיט געשוויסטער, אנווינטשן א גוט יאר, איבערבעטן. ס'האט זיך ארויסגעשטעלט די ערב יום כיפור איז געווען איז געווען אפאר שעה לענגער ווי ס'איז אין ניו יארק. אבער שמעון פארוואס איז עס טאקע אזוי? לאמיר הערן וויאזוי ביסטו עס מסביר? ס'איז עפעס מער שעות? די טאג איז לענגער דארט, מען קען אויפטון סאך מער. ניין, איך רעד נישט, מען רעדט נישט פון דעם, וויאזוי איז עס טאקע? מען קומט דארט ווען דא ערב שבת, די מענטשן זענען דארט, ס'איז רואיגער, האט מען ענדיגט פריער, מען קומט אן צו עפעס אזא, ס'איז די אטמאספער צו עפעס א. דארט ווערט מען געוואר וויפיל שעה מען פארלירט פון זיצן אין טרעפיק. וויפיל שעה ס'גייט אוועק פונעם טאג דארט. ווי אמאל אויב ס'איז דא א יארצייט וואס איינער האט פון זיין זיידע. לויט אייז פאר ווער ס'פארט ארויף אויף די בערג. נאכאמאל, אויב ס'איז דא מענטשן וואס גייען עס וועלן. ס'איז דא ווי מ'זאגט אויף ד' ווי מ'זאגט אויף די אלע תורה'דיגע זאכן שיקן מענטשן קומט דאך אן אויף די אימעיל אזוי מ'פרינט עס ארויס און מ'האט עס, וועגן די אלע magazines אדער ווי מ'זאגט אז ס'קומט אויף יום טוב קומט עס אן, סתם אזוי אינמיטן די יאר, איך מיין איז דא מענטשן וואס האבן זיך אויפגעשריבען אויף דעם און ס'קומט אן אין די פאסט, יא. אלעס קומט אן אויף די פאסט און מערצעשעם ווען עס וועט זיין. יא, אונז באקומען אלעס אויף די פאסט, אלעס צוגעשטעלט פאר די קינדער, קינדער, וואונדערקינד, אלעס. די וואס? די עירוב יא די גוי. איז ווען מ'האט געבויט דעם עירוב האבן זיי נישט געוואלט די גוים זאל עס אראפרייסן, איז געקומען א אינגערמאן און אביסל creative מאכט אן idea. נאכאמאל, אז נישט מ'האט נישט געוואלט אז זאל עס אראפרייסן וועגן זיי ווייסן ס'איז א אידישע זאך, זיי ווייסן נישט וואס דאס איז, דא שטריקן פלוצלינג און דארט פארן זיי פארן זיי ארום אויף די פארקס מיט די גרויסע טרעקלעך און ס'שטעקט זיך ארויס זאכן האט מען געוואלט אז זיי זאלן וואטשן אויף דעם. האט געגאנגען געקומען א אינגערמאן רבי יצחק גרין ער האט ארויפגעלייגט signs מיט א picture פון א פייגל, ס'איז דא ס'איז דא זייער אסאך nature דארט זייער שיין, ס'איז דא זייער אסאך פארשידענע מינע פייגל מיט אז די שטריק זענען געמאכט פאר די פייגל זאל זיך קענען אפרוען ווען ס'פליעט זאל עס נישט אראפרייסן. יא אפשר יא. די ועד הכשרות איז דא די local דיין און די רב און זיי האבן רבנים וואס איך שמועס זיך אדורך און מ'האט עס אויפגעבויט א סיסטעם. א וואס? די ווי מ'זאגט אויף דארט מיט די take out די items יעדער איינער צו צו דא מאכט זיך אלץ א מענטש דארף ער יעצט וויל ער האבן די אייטעם וואס ער האט נישט געבעטן אריינצוברענגען ער וויל וויסן אויב מ'קען זיך פארלאזן פון די קאמפאני פון יענע so צו ס'איז דא זיי האבן ווי מ'זאגט א קשר אין אסאך מיט רבנים וואס וואס מ'שמועסט אדורך אלע זאכן און ס'איז דא למשל אז ס'איז דא איין מין איין מין סארט ווי מ'זאגט אויף די פיש אזא מין סארט געסמאוקטע פיש וואס ס'איז דא אין די געשעפטן וואס איך האב גערעדט צו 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 די שרייבער פון די התאחדות און נאך און זיי האבן מיר געזאגט אז דאס איז כשר לכתחילה, ס'האט די הויט און זיי וואטשן האבן די הויט און ס'איז געמאכט א קאמפאני וואס ס'איז נישט דא קיין שאלה פון קיין בישול פון פון דארט מ'קען בישול עכו"ם און די אנדערע spices און זאכן, so די ועד געבט זיך אפ צו העלפן א מענטש וואס ער וויל וויסן, ער גייט נישט רופן אדער אדער טאמער גייט ער אנהייבן אליינס קען ער אנהייבן אומוויסנדיג וועט ער אנהייבן מיקל זיין, so די ועד האלט זיך אויף א הויכע סטאנדארט אויף די זאכן און זיי זאגן יא ניין און שוין. אמאל איז עס אויף א געוויסע מעדעצין, איך מיין אויף עפעס א ווייטעמין, אויף א זאך וואס די מענטש דארף האבן. וועגן די עירוב, פון די ערשטע, איך האב געהערט פון שוין אפאר צוריק ווען מ'דארף מאכן די עירוב, מ'איז געגאנגען צו די שטאט מ'וויל מאכן א עירוב, פרעגט וואס הייסט זאגט מען א בענדל ארום whatever ס'טוט מיט זאכן, פרעגט ער וואס קען מען צושין צוזאמען מיט די עלעקטעריק wires אונטער די ערד, סתם אז מען האט קיין אהנונג פון אידישקייט און גארנישט געוואוסט וואס ווען ווי. איז געווען א שווערע ארבעט ביז מען האט מסביר געווען אלע זאכן. און אויב איינער דא יעצט אויב מ'קען אויב די שטאט האט זיך א ס'איז דא א accident ס'האקט זיך אריין א עלעקטעריק pole קאלן זיי אן די עלעקטעריק קאמפאני whatever וועם די pole באלאנגט ס'איז א עירוב איז שוין אין די סיסטעם דארט און יעדע pole קאלט מען די און די אינגערמאן וואס נעמט care כ'ווייס נאך נישט געווען קיינמאל but כ'האב עס אריינגעלייגט אין די סיסטעם אז די pole באלאנגט פאר דעם און דעם און דעם עני accident גייט מען קאלן זאגן ס'איז געווארן יעצט געדעמעדזשט. האב איך שוין געהאט א call איינמאל אז ס'איז געווארן צוריסן ערגעץ ווען אז ס'איז געווען א בוים און עפעס א צווייג האט עס אפגעריסן, ווי מיט די וואלט מען עס געזען אליינס, אבער די די ארבעטער פון די שטאט איז דורכגעפארן האט מיך גערופן זאגן אז ס'איז צוריסן. יעצט ווען ווען ווי איך מיין אויב אויב אז ס'איז דא א מענטש קומט אהין האט ער האט ער א חיוב על פי הלכה צו רופן פרעגן צו די עירוב איז כשר, ס'איז די חיוב אויף דעם מענטש וואס וואס ער קומט צו מברר זיין, ס'איז נישט אז אטאמאטיש איז עס כשר, איך מיין אז ס'איז כשר אטאמאטיש אבער ס'איז נישט אז ס'איז עס אטאמאטיש קען קען מען זיך פארלאזן אויף א עירוב, דאס איז א זאך וואס איז אמת אריין נוגע איבעראל, ווען א מענטש פארט קיין קאליפארניע, פארט קיין פלארידע, פארט איבעראל און מיינסט ס'איז דא א עירוב, ס'ליגט עכט א חיוב אויף א מענטש צו רופן און מברר זיין. so ווענדט אויכעט, ס'הענגט איך מיין אויב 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 אז ס'גייט זיך מאכן עפעס איז דא א number ווי מ'קען הערן און ס'גייט הענגען א צעטל אין שול, ס'האט זיך נאכנישט געמאכט, ווען שוין זאל מען נישט מאכן. ביי אונז איז נישטא קיין natural disaster וואס זאל זיך מאכן אפט, אבער ס'ליגט א חיוב אויף א מענטש צו טאקע צו טאקע מאכן זיכער פאר שבת אז אז ס'איז טאקע גוט. יא, טאמער צוויי שילן. יא. ס'איז פשוט אויסגעשפרייט די געגנטער. נאכאמאל, ס'איז נישט דא. און ס'איז דא ווי מ'זאגט שבת מאכט זיך אין די ווען ס'איז דא אסאך געסט מאכט זיך שבת אין די אנדערע געגנט אויך נאך א מנין. ניין. ס'איז דא נאך א שול ווי מ'זיצט אין די געגנט איז דארט די וויילדוואוד געגנט. ער וואוינט נישט דארט נאך. שוין, סארר. זיי זאל קומען פרעגן אבער זיך. גוטע נאכט. שקויעך שקויעך פארן קומען. און ווער ס'וויל האבן א application קען זיך אויך צו אז ס'איז דא applications אדער ווי געזאגט פריער ווי מ'קען רופן מ'קען זיך ווענדן און שוין. גרויסע שכח פאר יעדן איינעם, און פארשטייט זיך אז ס'איז נאר א התחלה, מ'וועט מערטשעם ארויפלייגן די שמועסן אויף קול סאטמאר אויכעט, און אויף ס'וועט נאך זיין נאך אסיפות, און מ'וועט.